ekki alveg. Þið komið live eða? Jú, við erum live núna. Og í tilkvæmum því þá... Það var beintið til þetta sko. Til. Þórur 8. spila Fortnite. Vika í 24 klukkustundum. Hæ Alli, hæ Elrós, hæ Gabbi, hæ Bergur, hæ Banana King, hæ Gabriel. Það er ekki að hafa Instagram eða? Wow, við erum live á Instagram. What's up? Nei, við erum ekki live á Instagram. Ég er bara að segja fólki að það sé. Já, hæ, við erum live. Hæ, Bogi, Hauksson. Erum við live á Instagram? Það er, sorry. Ekki líkt þér að vera live á Instagram. Það enda myndi ég aldrei nenni að fara live á Instagram. Við getum alveg fyrir Dusty, sko. Fyrir mig Dusty. Já, fyrir bara í Dusty. Hvað segir fólkið? Viltu vera mod? Herru, þú verður að fara á Discordu okkar og fylla út 20 blaðsina spurningalista sem fyrir meðal sér að vita hvað ár Ingi Báður er fæddur og í hvaða grunnskólan var og þá máttu vera mod. Þú vart að vita svona... En þig, ekkert þig, ja? Þú vart líka að vita allt mig, sko, ég var í 15 mismunandi grunnskólum, þú vart að vita... Alla? Já, þú vart að vita alla grunnskólana. Ég er fucked, sko. Okkur? Stefán, blessaði Sæmi. Er það gæði hjá þér, eða? Nei, það er ekki neitt hjá mér, sko. Við ætlum bara að fara straight in the action, sko. Ég var að hita mig upp með einhverjum rappa. Hvað er það? Oh, shit. Þú ert þarna. Mættar þetta Dusty? Dusty Diner. Já, Þóri gerir 8 ætlar að koma að vera með okkur. Þannig að... Ég er svo fucking döður, sko. Gaur, ekki deyja, ekki fucking deyja. Á ég fucking portarifta til þín. Blessaður, Svaneit, Smáni. Ok, það portar... Nei, kom on. Hvar ert þú? Ég er hér. Jesú. Ég er að fara að bjarga þér. Þegar maður segir Dusty, þá væntanlega meinir maður fucking... Eru þið sammála? Já, auðvitað. Hitt er ekki Dusty, sko. Hitt er Dusty Diner. Já. Hvað er það vinstra megin? Já, þetta er hérna 110 Reykjavík, Selás. Sjátt á þetta endurskoðandu minn. Mér langar bara að segja það. Ég er að vitna í eitt lag, sko. Vitið hvað lag ég er að vitna í? Þeir sem veit það, þeir fá kannski að vera mod. Oh shit. Tekin niðinn. Hann kom með mér. Blessaður Karl. Blessaður King Aron Nökkvi Ólafsson. Getur þú fyllt út þennan spurningalista? Ég spurði Átna hvenær fáum við frá Sony, hann sagði þú færð ekki neitt, þetta er bara frábær auglýsing fyrir þig. Funny guy. Hérna Aron, getur þú... velkomin í stream, hérna Stefán ætlar ég alveg að fara að fucking kampa á okkur tríi núna. Hérna, getur þú... farið í action en við getum haldið áfram, eða? Já, ég skal fara í action. Ef að Aron segir mér hvernig hann gekk að fylla út þennan spurningalista. Blessaður. Til hamingju með afmælið á laugardaginn. Tjekka þetta. Ég myndi nota að drita hann, sko. Drita hann. Hvar er hann? Hann hvarf. Hann er í núbaskinni. Þú líka? Núbu á móti núba, tilbúinn. Ok, 1v1. What, hann hvarf. Þú heldur alltaf allir hverfi bara. Hvert fór hann? Ég finn hann. Hann fór út, sko. Við horfum báður á að gerast, sko. Ég er að fara að taka hann, sko. Sorry. Hvar fuck er mér í stjórn? Ég er að klára challenge fyrir þið. Ég er alveg að fara að drepa hann. Ég er ekki að djóka. Ég er alveg að fara að drepa hann. Ég er alveg að drepa hann. Hvað er Discordurinn? Hún er á Discord. En við spilum kannski með ykkur bara eftir náttúrulega klukktíma eða eitthvað. Við ætlum bara að taka smá dúos. Ok, what? Hann er að dansa, ég heyri honum. Hann er hann. Oh shit! Ég er ekki döður. Það eru tveir gæðir með byssuna mína, sko.
Oh my god, fuck. Slótur. Afsakið orðbragð. Þú sagði oh my god. Ég sagði fuck. Ég held að það sagt oh my god. Oh what? Dast út? Nei. What? Getur líða partí og innvæta þar eftir? Já, innvæta þar. Þú ert innvæta sjálfur. Já. Já, við erum með tilkynningu. Við ætlum að vera með 24 klukkstunda livestream á Takk Eithor. 24 klukkstunda livestream næsta fyrsta. Hver er að stjórna þessari röð? Sérst nú varum sér tala fyrir það bara. Má sjá. Discord, livestream röð, SL, VAF-RHX og Patti Pulsa eru komnir í röðina. Blessaði King Kjartan. King Kjartan. Hann sagði fuck. Já. Elinós, Viktor, Vaff. Ég heyrði það. Þú heyrði þetta? Alltaf gaman að heyra þetta. Guðlaug Anna, takk hérlega fyrir að gerast áskrifandi. Ef að þú vilt Ítt á bjölluna. Já, bjallan. Ítt á bjölluna. Mikilvæg. Hún er þarna hliðan á takkanum fyrir íttir að vera áskrifandi. Hei, tjekka þetta. Ingi. Já. Segðu þetta. Núna sjáum við sko hvað er að gerist í leiknum á sama tíma. Hann er svona lítill. Hann er svona lítill. Jón Smári Guðjónsson, takk hérlega fyrir að gerast áskrifandi. Ef þú vilt heyra þetta hljóð aftur og aftur, gerðust það áskrifandi hjá mömmuðinni, pappaðinum, bara þú veist, öllum accountum sem þú finnur. Mömmuðinni. Þú ert með bjölluna. Hver er bjölluna? Guðlaug Anna. Guðlaug Anna. Hún var að subscriba. Ef þú ert að horfa á stillin og ert ekki með bjölluna, þá bara fá þig bjölluna núna. Já, ég myndi fá mig bjölluna núna. Svo nú er allt í lagi þótt að þótt að við gleymum að íta á livescreen því sjáum samt hvað er að gerast. Já, nú var þetta ítið tilbaka. Já. Livescreen. Slökka þetta. Ég til í hérna, hér. Auglýsingun á livescreenu. Ég er búinn að slökka þannig. Við erum alltaf séð þetta sko. Förum í hérna Tomato. Við getum farið í Tomato. Ok. Þú veist, áttar að bussin fór í þessa átt sko, þannig að væntanlega fullt af fólki búin að koma hingað. Já. Takk, Viktor. You're an idiot sandwich. Heyrðu, Aron Besti, þú vannst best klipptu myndina á stuttmyndakeppninni sem ég var að dæma í gær. Til hamingju með það. Var þetta hellu mynd eða? Já, heyrðu, hann var með Matthew. Matthew bara vann 2 verðlaun fyrir besta hljóð og bestu klipptuna. Nice. Stefan Pro Gaming. Aron Besti 123 var að subscriba. Takk hérlega fyrir að subscriba, King Aron Besti. Hvað var allir að subscriba? Já, það er eitthvað subscribe svona áskorun núna. Svo þú að lenda það? Ég var að núna. Haldið áfram, þú veist, ef þið komið ykkur spurningar þá getur þið reynt að svara þeim eins og að bestu getur, þannig að ekki... Við verðum öruglega að svara þeim, sko. Já, ekki vera feiminn. Já, rosalega tilgerðlegir. Hvað segir þið? Þú talar svolítið mikið svona. Já. Já, það ger ég. Já, ætli það ekki. Þetta er nú beinu útsendingu þráttir allt. Rocket Launcher og Dynamite. Það er ekki að tala eins og sért. Ég er að fara að sprengja ykkur. Logi Bergmann eða eitthvað? Ég er Logi Bergmann. Þetta er ekki Logi Bergmann, sko. Eru þið búin að sjá nýja vloggið? Nýja vloggið sem kom fyrir Svo hata ég vloggið. Hvað sér þið? Oh shit. Ég elska vlogginu ykkar, en það ég hata Stefán segir alltaf, ég sé ykkur næstu ykkur svo vloggið eftir mánuð. Hvað er Þorgir? Þorgir. Við ætlum bara að taka smá dúos og hérna... Það er Þórir. Hvenær kemur podcastið, sagði King Kjartan. Laugardaginn? Herðu, já. Akkur sagði já eins og myndi ekki koma laugardaginn. Ok, wow. Guðni Þór Valsson var að subscriba. Takk hérlega fyrir að subscriba. Akkur sagði já eins og það er ekkert að fara að koma laugardaginn. Ég bara er að bíða eftir að fá verification inn í þessu fucking podcast appi.
En það getur komið á YouTube á laugardaginn og Spotify. Fyrir nú. Þú veist, YouTube og Spotify er alltaf leið. Vogaskóli er skóli sem er í ég veit ekkert hvað Vogaskóli er, sko. Er hann í Vogunum eða Grái? Ég held að það er Vogunum, sko. Annarkvort. Ice cold. Já, þetta er skemmtilegt. Ef vilja heyra þetta hljóð. Já, þetta er skemmtilegt. Mér finnst þetta skemmtilegt. Ég elskar hvað tókst hann að frasa á það. Frá mér. Mér finnst skemmtilegt. Gott lag eftir Future Lion. Ég byrja alltaf Háleitiskóli. Háleitiskóli er skóli sem að bróður minn er í og hann heitir Hýjusteinn. Ég veit hvað skóli það er. Er það hátt uppi það? Er þetta podcast? Snorra Bíus. Nei. Kristoffer Eli Þorleiksson var að subscriba. Jesus, það er bara rignir inn áskrifendum. Hvað er ykkur áskrifendadagur í dag eða? Nei, ætti nú stefa. Ég ætla ekki að segja þetta skemmtilegt. Ég ætla að fara að segja þetta sé bara leiðilegt. Leiðilegt. Ég hef aldrei stólið einu frasa frá þér til þess. Sko, það er vísindilega svona að fólk sem hangir mikið saman, það talar á mjög svipaðan hátt. Þannig að Ingi er alltaf brjálaður í sig að stela fröstunum hans. Þú ert alltaf að stela þér. Það tekur mig kannski nokkra mánuði að búa til einhvern frasa. Ice cold að subbota. Er það Patti Pulsa? King meistari Patti Pulsa? Já. Herru, Ingi var á Skrekk 2018. Hann var, lag sem hann bjóð til sem heitir Upp til hópa. Allir að fara á YouTube og Spotify að hlusta það. Það er ekki á YouTube. Það er ekki á YouTube. Ég veit ekki alveg hverju. Samtalið. Ég ætlaði að segja Spotify, ég bara ruglaðist. Háteksskóli. Það er Vesturbænum. Nei, ég veit ekki hvað er. Ingi, mér langar að spyrja þig, hver er uppáhalds Fortnite-streamerinn þinn? Herðu, ég myndi segja örugglega bara Ninja, sko. Eins leim og það hljómar, sko. Minn er Nick. Hey Gaur, viltu testa þetta Dynamite eða? Ég er með það, sko. Ég er að sprengja, viltu karja Dynamite fyrir mig? Ó, þú ert svolítið langt í burtu frá mér. Þú sagði damage. Dynamite. Vá maður, takk Viktor. Já, Dynamite gerir rosa mikið damage. Ég er á leiðinni. Ok, endilega pikka upp Dynamiteið. Hvar er það? Það bara liggur hérna inn í göngunum. Upp til hópa er besta lagið mitt, Garðar. Meistari Garðar. Takk fyrir mér. Ingi kann virkilega mikið að meta þessi fallegu skil. Já, ég var að segja líka. Herra, það gaurina. Ok, eftir með Minis. Ha, tilbúin, tjóka. Ertu uppi? Ok, ég ætlaði að drekka skjöld og kemur svo til þín. Fokk, ég döður, sko. 57 watching boy, það er svo leis. Endur að halda áfram að koma með eitthvað skemmtilega skilabóð og við heldum áfram að spjalla ykkur. Ekki deyja, Jésús. Nokkaðar hann, vel gert, ég er að koma. Ég er með grenade. Nei! Hvert? Við meðum, leiður mig ekki skilja. Þið fóru ekki á byssun hans, hvað er ég að pæla? Djús, hálfveit er ég. Ok. Ég veit skvita að ég nenni ekki að hafa ekki horfa á þetta. Djús, anskotans. Þetta er líka annar leikur minn í dag, sko. Og það var hinn. Á, hann er ekki hérna. Þeir eru uppi. Á, hann er hérna. Já. Nei, nokka hann! Hann tókst að fucking revive vinn sinn. Jú, 1 HP eftir. Jésús. Ég ætla að fara hann inn og láta hann koma í trappið mitt. Blessaður, ertu með huga? Skilaðu hverju huga, mistara? Þú veist beigilega að láta hann revive vinnin. Ég á 1 HP eftir, sko. Ég er betri á mótið með 100 HP heldur en 1 HP. Nei, þú ert verri að þeir eru 2 á mótið því með 100 HP. Það er auðvitað saman. Wow, ég fucking laggaði, sá þetta? Glitsaði, feitt. Ég ætla að láta á að koma í trappið mitt.
Ég ná mér ekki sko. Oh fuck. Oh fuck. Láta ákoma í trappið mitt. Farið það niður. Oh, what? Sástu þetta fucking lag? Nei, þú lokaðir inni. Nei, úti. Nei. Leikurinn að lagga sko. Nei. Þú varst ekki komin alla leið inn. Leikurinn að lagga sko. Það fact. Bless. Klarað á alla maður. Já, slurpið mitt. Blessaður. Ingi, hvað finnst þér best á vloggið með Ice Cold? Númer, hvað er það, 9? Númer 9. Númer 9 hvað? Heldur 9? Spurningalistin. Ingi, hvað getur þú sagt okkur um spurningalistan til þess að vera mod? Hvað, segðu ykkur eitthvað um það? Já, fólk er alltaf að spyrja mér um spurningalista til að vera mod. Það er enginn að spyrja það. Við erum lengur byrjaðir. Nei, þú getur séð að hvað er langt sem við byrjum í description. Ég með eitthvað helsk drasli í augunum. Ég er ekki grátt í alvörunni. Takk, Viktor. Það væri klikkað að það væri bílar hérna. Túrett. Ég var að prumpa. Smooth. Ingi Pulsa. Facebook er að púsa Oculus. What the fuck, svo ég er samanlegar. What the fucked up. Ég er döður. So sorry. Máttu reyna. Það er bara eitthvað bíl eða eitthvað. Til þess að deyja ekki. Nei, ég er næsu jarðsprengisvæðina. Hvað er þetta besta atriði skrekk, Ingi? Ingi Pulsa. Var eitthvað svona sem stóð upp úr hér? Þú leysir þetta? Nei, ég áttur að tjekka þess. Það er svo fucking... Það er bara gjörsamlega þar. Já, það er ekki gott sko. Eru þið búin að sjá Venom? Nei maður, við erum ekki búin að sjá Venom. Hæ Arnamár, Smári. Do you now hálfleiksskóli? Þú mennur örugglega no. Við veitum alveg hvað það er sko. Of course. Ég held að hýsi hálfleiksskóla. Stefán, gerðu að mér. Komið sæl og í dag ætlum við að spila Fortnite. Asmir er ekki að hvísla bara. Jú, og svo svona gerir hann hljóð. Já, aðalega hljóðin sko. Fólk veist þetta er eiginlega ógíslega næs að hlusta á þetta. Þetta er gott challenge sko. Mér finnst það fyndið challenge, þetta var gott challenge. Ég er meira svona fyndin og skemmtileg komment sko. Ég fíla það. Það var svona típist eitthvað komment sem að okkar maður... Ég er Fossóksskóli, já, hann er geggjaður. Já. Lalli held ég var í Fossóksskóla. Já. Kommenti á gæðinum var svona típist komment eins og okkar maður frá Flúðum myndi koma með sko. Flúðum? Við eigum bara einn góðan mann frá Flúðum sko. En vantar þetta ég búin að glemma það. Fórum á Flúður og heimsættum hann. Já, þú veist. Já, það tala um hann, já. Hvað í fokkanum ertu að tala um? Hvað í fokkanum ertu að tala um? Hvað í fokkanum Stefán ætli að tala um? Er þetta 24 klukkstundir? Ég held ekki.
Það keppnir sem fær flest kill fara að slappa hinn fast. Já, það er til. Næsti leikur. Næsti leikur? Seberskóla, ég var í Seberskóla. Herru, hann er búinn að vinna mod drasli. Gils Gíslason en Seberskóla. Er hann að tala um... Ok. Hvað sem er tingles, Stefán, hættu nú. Við hefum ekki heim í Reykjavík, við hefum heima í Hafnarfirði. Hello apple juice, how are you today? You taste good? I like apple juice. Sjá hvað það segir eitthvað good shit í þessu. Good shit í þessu? Mér vantar fucking smá út í uppbútt. Hún er sem þessu 3 sko. Komum að Selfoss, herri við hefum alveg oft farið á Selfoss. Næst fyrir á Selfoss og kýlum hennan hérna Gleysebox. Já. Joke. Oh shit. Þið vantar 1 viðbót? 10 viðbót. Já, þú veist 1 hit. Já, ég næði þessu. Bara það Mountain Dew samt. Mountain Dew er Herri, já, ég var að segja fólkinu að við verum með Mountain Dew hjólabretti í velun. Gauði, það var svo mikið af vinningum. Og eitthvað hirtnutól, sko. Það er fokkin mikið vinningum. Við erum að fara að vera 24 klukkutíma live eftir viku. Föstudaginn eftir viku. Setja þetta í dagbókinu ykkar. Fuck off. Guð. Stefán er að fara. Þú ítti bara alla takkana. Þetta er svo feika rage. Þannig að þú íttir samt bara á alla takkana. Ég ætla að trappa hann. Þú íttir sko alla takkana á líklapunum. Herri, loksins getur Ingi Báður ekki að spila það. Hver er Glazerbox? Hann er geggjaður streamer. Fellow streamer. Hver er Glazerbox? Fellow streamer. Býr á Selfossi. Hann er með 2500 subscriber eða eitthvað sliðis. Er að gera geggjaða hluti. Hvað er gamlir? Ég er 25 ára fyrir ekki. Og ég er að verða 14. Firehot, Viktor, Kjartan, Einar HG. Firehot, er einhver sem heitir Firehot? Það er anstæðan með Ice Cold sko. Stefán? Já. Það er anstæðan með Ice Cold. Já. Ok. Það er það. Herri, skiptum seti. Já. Hljómaður. Ég er alltaf sjálf að hinda mig sko. Ég er ekki að skipta lyklabúru því svona. Jú, please. Nei, það er svo mikið ves. Alltaf mikið ves. Það er ekkert ves. Ok, þá. Þú ert með tónlist. Ég er með tónlist. Vá. Það var svo þægilega rólegt hjá mér, sko. Kaup eitthvað. Það byrja alltaf að syngja með. Ég get ekki verið í Fortnite og spila tónlist saman tíma, sko. Ég held að það sé bara að fokka mér upp, sko. Ég er til að droppa hér. Hvar? Já, þú sér ekki merkinguna því hún er eins og líka. Hérna, já. Bagdad? Nei, já. Já, til. Palestína. Já, saman hvað þetta er. Maður streamsnæfa okkur, já maður. Ef hún er því. Ef hún er því, þá máttu það. Við ætlum að gera vlog um jólin. Sko, við erum tilbúin með næsta vlog. Ekki tilbúin, við eftir að klippa. Það er menni Hildi í áttunni sem við gerum Tinder takeover. Tjekkaðu spurningar hos Atla. Hvernig fer maður í spurningalistan á Discord til að vera mod? Ég veit það ekki, Stefán. Já, það er bara það er svona Discord sem þú þarfst að fara á og svo þarfst að svara 40 blaðsina spurningalista. Og þú getur svara... Þú ert bara að bulla með listi, þessi listi til? Hann er ekki til, sko. Ég hef alltaf haldið hans í til. Það er bara bull, sko. Það er fucking margir með okkur hérna, sko. Ok, þá beiluðu og förum hingað. Nei, come on, let's go. Eru við gæðir sem við myndum beila? Gaur, Ingi, Asmír. Eru við gæðir sem við myndum beila? Hvað er með Asmír, Ingi? Herri, já, bless þér. Hún skilja okkur vildi beila. Nei, ok, ég dör. Hún döður. Já, bara, ég lagga datt út. Ég hitt samt ekki á neitt, sko. Já, það er að komast í 100, maður. Arnar Valur. Herri, hvað heitum við? Ég heiti Ingi Bauer og þetta er hann Stefán Atli Rúnarsson. Hæ, ég heiti Stefán. Ég hætti orð. Það sé að item shop, það var einhver að tala um item shop. Ingi gefur okkur tingles,
Oh my god, fuck. Það er sendralega hellaður. Steppi það bara 1 kill til að slappa enga. Góða punktur. Myndirðu kaupa eitthvað hérna í item shop eða? Ég? Já. Ég myndi kaupa Light Show. Myndirðu kaupa Light Show? Já. Hann er fucking nettur. Hann er óslega nettur. Þú átti akkurat 800-900 V-bucks. Ok, ef það koma 50 like á Glazerbox er mjög góða streamer. 1 mínútu, þú skal gera þá? Þá kaupir Ingi Light Show. Ok, ef það 15 komment núna 15 frá komment. mismund aðeilum sem að segja að kaupa þetta, þá kaupi ég þetta, annars ger ég ekki sko. Ok, ég fíla svona challenge. Þið hafa 30 sekundur. Og meðan við býðum, vá, þið sjáum 30 sekúndur. itemshopið og stóra, geðveitt. Ok, 1 komment, 2 komment, 2, 3, 3 komment, 4, við þurfum 15, 5, 5, 6, 7. Nei, það getur ekki satt 2 svar. 8, 9, 10. Hann skoður af það. Fuck man, ok, ég kaupi þetta bara. Þið gerir þetta. Það er ykkur að kenna. Eða takka, ég veit ekki, fyrir því hvernig horfa það sko. Það er ready? Já, hendum okkur ready. Þú ert Light Show. Hann er endralega nettir sko. Í tilfellinu því að þú sett Light Show, þá ætlum ég að vera þessir í stíl. Já, kannski. Ingi, hvað segirðu Kjartan? Skrifaði í næsta leik 3-2-1 í chatinu og látum við smargast. Já, það er sniðut. Ok, gera næsta leik. Að gera hana? Já. Ég get ekki. Það eru 57 að horfa, 25 búin undir leik. Það er að 20 mann segja eftir að fara þetta niður og íta þumalinn upp. En ég ætla að minna ykkur á það að nóvember er alveg enda og þið fáið 15% afslátt út nóvember af þessum frábæri heyrnartólum, auðlýsing. Já. Bara láta ykkur vita. Frábær gjöf. Já, góð jólagjöf. Við hittum bara ekki neitt. Herru, hvað er þetta? Það er til það? Tillit. Ég er til í teltat. Stefán kaupti líka eitthvað. Já, látum Stefán kaupa eitthvað eftir. Spennandi. Það er marga víbæðir. Já, fucking marga víbæðir. Ég ammæli 25. november. Hella. Það er hvenær? Það er bara eftir 2 dagar held ég. 3 dagar. 3 dagar? Já, 22. eða 3. Hvað stóð það? Það er 22. í dag. Hella. Herru, Þórigeir kemur til 20 mínútur. Já. Tjók. Ég var að gera asmýr. Herru, við ætlum að lenda í L-húsinu eða ekki? Nei, það er fólk í L-húsinu. Það er gæi í L-húsinu. Turnars Gunnars. Hvað er Turnars Gunnars? Já, ég er hann. Ég er neðstjón með bláa pumpu. Ég er með jump pad. Ekkert vesna eins og er. Tók einn. Ég veit hvað ég fokka maður að gera hana sko. Fuck. Herri já. Þegar við komum í 50 like þá ætlum Ingi að gera Fortnite dans. Það er fárlega góða punktur hjá chatinu. Hvað? Það er að beða að gera Fortnite dans. Ert þú að banka þarna uppi? Já maður. Oh shit. Þetta var þú. Tekin í etin. Það var þú. Ég þarf alvarlega að fá hérna. Hvað var það? Gauður langaðir í svona langaðir í streamerbissu. Þetta er mesta streamerbissan, tjekka það. Þetta er algjör. What, það hata allir þessa bissu? Allir streamerar með þessa bissu. Varst þú hérna það? Já. Já, fara í L-húsin, hvað er L-húsin? Það var görn á hann sko. Já, ég sá hann. Ég heyri í hann. Ég líka. Það er að brjóta eitthvað. Ég var neðist eða. Hendur niður. Það er annar, ég held að vera þú. What the fuck? Kláraði mig.
fuck. Veitu, hvernig lettur í fight? Blessaður Jarl Squad donated $20. Það var alls að Jarl að donata $20. Ó, hvað það fyndið. Og kom Ice Cold Lay undir. Já. Ok, Og hvað skrifa hann ekkert með það? Alexander. Ok, við þurfum að spila bara Alexander Jarl í þessu stream. Við þurfum að borga um þetta tilbaka með að spila bara löttur hann. Já, ég held að það sé, byrju, kannski við þurfum að fara að spila. Hvað er hérna? Fer í, ætlar að replaya þetta, spila þetta eftir. Ætla bara að sjá hvort hann að skrifa eitthvað. Hvernig verður þetta? Ekkert það? Þetta lótast þetta smá. Ja. Hann skrifaði ekki neitt, hann donataði bara $20. Hann er með hæstu donatið sér? Neysinu þá? Já. Það ekki ég? Það er refreshast eftir smá. Top donation, ekki offside, heldur Alexander Jarl. Við þurfum að gera það sjálfur, sko. Já, við þurfum að gera það. Ég ætla að fá mér svona system sem gerir þetta fyrir okkur. Við erum að breyta þessi. Jarl Squad. Má sjá. Þetta er by far Jarl Squad! Stærsta donation sem ektum að fengi. Stórt Þú sjátt ert fokkin meistari. Alexander Jarl. Countdown. Jésús, hvað er... Herru, já. Fólk vil ég kaupa eitthvað. Getur hent chattinu svo upp aftur. Þannig við sjáum. Við ætlum að laga þetta. Já. Djöfis fokkin meistari. Alexander, við ætlum að spila plötuna hérna núna. Alla. Kaupa views. Ég er með bjölluna. Kaupa plays. Kaupa views, kominu. Countdown item shop. Ég er með bjölluna. Herru, við byrjum bara fyrsta lagi, svo bara fyrir alla leið niður. Allir að spamma meistarar. Áhörundur okkar eru svo miklu meistarar að ég bara á erfitt með mig, sko. Keypti Sörp Pixel. Sko, já, gaur. Er það, hvað er það? Ég ætla að kaupa þessa hérna. En Hvar er hún? hún er í item shopinu. Ég er hérna. Ég Ó, hvað kostar mikið maður? ætla ekki að kaupa hana. Kostar alltaf mikið, sko. Ég ætla ekki að kaupa hana nema ég veit samt ekki hvort ég fíla. The alias you set this command to be of 24 does not exist. Það hengur upprættummerki 24. Er alls þetta Jarl, þarna, búið að spila eins og vá með, hvað er hann? Með, já, Tala krassa. þín. Já. Hún er alltaf að krassa eitthvað. Hvað lag er það? Ezekiel. Já, þessi gæði. Hvað sagði hann? Hvað lag sagði hann? Búið að spila eins og vá. Eins og wow. Hérna. Ertu til í að lífa leikinu og leiða mér að koma aftur inn? Slappa hinga núna, kom inn og slappa mig. Ég fekk ekki kill. Það fekk ekki kill. Fólk vil sjá. Herri, já. Já. Já, ég glemdi konta þetta, ég var svo pirrar á. Má ég ekki spila með það? Já! Ingi, tætt eitt solo. Ó, ertu, Tala krassa. Já, vá, ég var ekki svona að hugsa. Tættu solo. Það er eitt soloði til þetta. Já. Ég ætla að gera tilbúið fyrir Þóri á meðan. Lesa komment. Fyrir? Þóri er að fara að koma. Hvað er hann til hann? Þóri, ertu að horfa? Ef þú ert að horfa, kommentaði. Sláð hinga, róan aðeins, hvað er Árni? Wow, hvað Árni? Er þetta Árni Páll? Nei. Heldur hann sé að kommenta á Boga Haukssonar accounti? Ég veit það ekki. Þetta út. Máttu reyna? Er þetta solo? Þetta er duo, ég veit ekki. Tjikabá! Einni duo. Það var eitthvað sem þetta var, nei þetta er solo duo. Já, solo duo, já. Ef enginn er 11 kill, þá gefið $20. Þú verður að gefa 21 þá til að vera fyrir ofan. Hvað fór enginn í það? Það verður svona. Það er ekki hlust að helviti Stefán. Holy shit! Koma svo. Bróðir Ice Cold. Nei!
Aðra strímsnæpa fokkanum náður? Bróðir Ice Cold Hver í fokkanum náður? Ok, við verðum að, þetta er klikkað þær, ég þarf að taka mynda þær þess. Hann er að strímsnæpa okkur, þetta er fyrsti gæði sem hefur tekist að það er ekki Nei, ég er að tjúk Wow Já, fucking gerðu eitthvað þá, við ætlum að horfa á þig Já Já Nei, ég sé ekki það trippið Þegið Þetta er besta sem ég sé, þetta heit líka bróðir Ice Cold, ég ætla að gegga Mér ætla að gegga þetta Það er ekki $20 á mig Ok, koma svo, kóttum eitthvað döp, gerð eitthvað sakalegt Það er allt strímið á Hver er þetta Kjartan eða? Bróðir Ice Cold Þetta er fucking fyndið Ég var alveg ekki með byssu sko Gerðu eitthvað þá, fucking heldis Ég er með svolítið magnaða Þetta er PlayStation guður Já, helviti, það er eitthvað PlayStation noob sem hann aða mér Joke. Hvernig gaf hann streamsnabba í PlayStation? Nei, það er ekki hægt Það er ekki sens að geta Þetta er Árni Páll Ég sagði þér þetta var Árni Hvað heldur hann sé bara inn á okkur account sem heitir Bogi Hauksson Já, Bogi Bogi Hauksson er, þú veist, frændans eða eitthvað Og hvað er það bara, herðu, gamli frændi Sikkum bráðum Frændi, maður fá lánaðan hérna accountið Við nokkulega kommenta Ice Cold Frændurnir eru saman að horfa á strímið og Árni bara, nú ætlum ég að fokka hans hinga En hins vegar, til þess að við trúum því að þetta sé Árni Veistu hvað við þurfum þá að gera? Til þess að við trúum að þetta sé Árni þá þarf þessi gaur að Hann þarf að segja nafnið á gæðin sem hann fundi við á hann Hérna getur við séð reaction hjá Ice Cold við streamsnabber Hei Góða kvöldi Góða kvöldi Tóri Geir er mættur Tóri Geir Hvað er myndaðin? Hún er hér Góða kvöldi Hæ, allir segja hæ Það er mikrofón sem vart að tala svo heilt þér Góða kvöldi kæri vinnir og takk fyrir að fá mig Svo gæði að tekinu í jetin Þú lyktar ógeðslega vel Þú lyktar ógeðslega vel Ertu tilbúin í leik? Ég er tilbúin sko Þú maður taka eitt leik Viltu bomba beint inn í hot seat? Tökum eitt leik og svo hann Já Controller Vel gert eins og Drake Fæ ég invite, þú voru að kikka mér og invite mér aftur Þóri er leit Nei, kallin er komin Þóri er leit Guðlaug sagði kallin er komin Það ekki, já Þú getur loka appinu og opna aftur Jú maður, þú voru að kikka mér og invite mér aftur Námanlega Já Svona Ég hef aldrei spilað svona Þú veist Fyrir fram á áhörundur Já, þú veist það Ertu feiminn? Með controller í PC Það virkar mjög vel sko Já Ég var að Það þurftur ekki að setja mér neginn styrkleikar Ég man í einhver styrkleikar Það kemur svolítið sjálfkrafa sko Þú maður taka eitt leik svo hendur þér í hot seatið In the hot seat Ná ég þarf að mjúta Ok, það er eitthvað vesinn með hérna Race, ready Hérna, viltu ekki bara svona kynna þig og svona? Já, countdown Hvað countdown er það? Já Ok, tilbúin Nei, klukkan hvað er klukkan? Nei, þú Ok, skrifa allir sem bara eru í chatið Ég skrifa í chatið Þannig að þá virkar það Ok, Ok, tilbúin Countdown, hvað? Við getum sagt líka bara leið og klukkan slæðir 19:24 Bara 3 Þeir sem eru að horfa hérna Ég ætla ekki að sína ykkur alltaf hérna Æ, fuck it Klukkan 19:24 Bara á símanum ykkar 19:24 þá ítu að ready Við fáum $20 og náðum 11 kills 19:24 24 eða 23 kannski Já, 23 23 Er það tilbúin? Leið og klukkan slæðir 23 Leið og klukkan slæðir 23 En þið eru með stilt á þú Já, við ætlum að gera hérna ef fólk vil stream svona með okkur Já, nei 23, það er alveg að koma Hvað sagði þið?
Þið verður að horfa síman ykkar, ekki horfa á strími klukkan hvað? Kjartan og félaga. Klukkan slæð 23 hjá ykkur. Þarna, already. Já. Nei, 45. Fucking. Það gæti verið eitthvað vesen þessu, sko. Nei, ég held að það sé bara vesen að ég þurfa að slökka og kveikja á hérna. Þetta er bannað, þetta er ekkert bannað, hvað meinarðu? Þetta er bannað samkvæmt Epic Games, sko. Já, ok. Já, bannað að gera þetta, þið með að bjóða upp á það. Við erum bara að segja, sko, hvernig við ætlum að gera þetta. Við erum ekki að segja fólki að gera það. Nei, Þú ertu myndalegur á þessum thumbnail. herðu, þarna... Ég elskar þessa mynd. Á, ég segir okkur þessa mynd. Ok, ef þú fer á Google og skrifa Þóri Geir, þá kemur þessi En mynd. okkur fannst ekki bara eitthvað mynd á Instagram þar? Já, ég var að pæla líka. Er þetta gömlu myndaðir eða? Sérðu það ekki? Þú veist, þú ert enda á... Já, ég er búinn að vera með aflita hár og fyrir ekki lengi. Já. Ertu með dökkt hár? Nei, Venjulega. ég er Ef að fara á Google og googla Þóri Geir, Herru, þetta er ekkert að ganga það, ég ætla að exita Fortnite og opna aftur. Förum á Google og hérna... Þurfum að kveika á display capture og slökka á Fortnite. Ekki strax. Ok. Svona. Getið þið séð þegar einhver dónið er enn? Já, maður. Við getum séð, sko, sjáðu, þarna, næst þessi, ógeðslega flott mynd. Þægilegu bakgrunn til að klippa út. Akkur valdur ekki þessa mynd? Ok. Þetta er Miklu fleiri views? fekir kliks. Herra, þarna ertu flottur, þú keftir í Voice. Ég verði til að fá bara svona, gleyma því. ég verði til að fá svona 15 sekundur af svona ævisöðunni henni. 15 sekundur? Já. Hún er í gangi hérna bara. Hversu stressað ást þarna? Ég var stressaður. Tala í mikrofóninu. Já, 15 sekundur æfisögu minni. Ég heiti Þórir, ég var fæddur á Stokkseyri. Nei, ég fæddist í Keflavík, bjó á Þórshöfn, flytti á Stokkseyri. Fór í FSU, byrjaði að syngja og fór svo og fór svo að syngja meira. Fór í söngkeppnir, fór í Voice, fór í undankeppni Eurovision, fór í söngskóla, fór í 8. Það voru allir snöggir að snúa sig við. Ekki það, þetta er ekki gera. Þetta er Svala Björgvins, Unnsteinn og hvað hann heitir? Þið með hletta það? Já maður, hann er að hletta iPadinn. Aron Ökkur segir hæ Þórir. Ó, Aron Ökkur, hann er á flúðum. Flúðum. Þú ert frá Selfoss eða ekki? Stokkseyri? Jú, Já, flúðum. Selfossi. Hvern valdurðu? Ég valdi Sölku. Sölku? Já, segja fyrir að frá þetta. Voice var fucking skemmtilegt, sko. Mælum með að fara í Voice. Hvernig leiðir þarna þegar allir voru búin að snúa sig við? Ágætlega vel, sko. Þetta var fucking geðveikt moment. Nóg það. Fólk vil horfa að spila Fortnite. Þannig að enginn horfa í Voice hérna. Forknife. Já, Forknife! ég segi að hendum hann bara í solo squat eða eitthvað. Solo squat? Ok, ertu þarna, núna að gefa mæk, Stefán. Hæ? Þannig að gefa mæki, þannig að hann getur talað. Já. Ertu búin að vera lengi í Fortnite? Ég er búinn að vera í Fortnite frá upphafi. En ég hef aldrei verið, ég hef aldrei verið maður í að spila solo. Ég er alltaf í squad ef strákarnir eru innan, þannig að með aldur, gameplay aldur, þá er ég ekkert búið góður, sko. Þórir, ef þú þurftir að sofa hjá einum úr áttinni, hver væri það? Er þetta spurningar sem er að koma að skjá? Já, þetta er þarna, ég lofa. Hver er að spyrja þessu? Þetta er Róbert Örn. Þú var að Sko. mjúta með það, sko. Í rauninni þá eru bara 2 valmöguleikar, þannig það eru 2 stelpur í áttinni, skilurðu? Ok, það með bara vera allir sem að er í áttinni, skilur bara allir. Sorry, mitt svar er Nökkufjallar. Já, það veit það allir. Já, ok, ég ætla bara að koma með áleika skemmtilegt svar. Ég myndi taka Egil Plóter. Einars Plóter, eins og vill láta kalla sig. Sorry, ég þarf að grípa mikrofónin. Ég fekk að koma skilabóð á Discord okkar í gær. Hann er reddi. Þegar við fréttum þegar fólk var að frétta að þú eri leyningestur. Og skilabóðin frá Einar sendi skilabóðin á Discord okkar og hann sagði: Stefán, getur þú beðið Þóri um að gera skrítin hljóð? Hann sagði eins og í 8-vídeóinu, Þóri gerir skrítin hljóð. Þannig að Einar er úr að horfa. Er það þá Einars Plóter eða?
Nei, þetta er eitthvað Ég sé Einar þessi, Einar HG. Bara einhver hljóð sem ég veit ekki. Sem ég kann. Nei, þú verður ekki að sé þetta vídeo. Þóri gerir skrítin hljóð. Sko, ég get gert hérna eitt af því að ég er með... Það er Jón Magnús Sumarlega sem just subscribed. Hellar? Ég get gert hérna svínið. Já, hvað er það? Shit. En hérna... Þetta er eitthvað reitt svín, sko. Já, þetta er brútal svín. En málið er að... Svo er ég með í tóbaki vörinu þannig að ég get ekki gert hinn hljóðan sem ég... Hashtag ad. Blessu börnin, hann sagði þetta ekki. The fuck? The fuck? Sko, hann sagði ekki the fuck, hann sagði það. Ert þú ekki þessi Einar sem varst að beða þetta? Hvernig vil ég drepa í áttinu? Alla helst bara. Já. Ingi, ég er fála til í hérna... Það er ekki að svara þessu. Ég er fála... Ég er fála til... Ok, ríða giftast drepa. Ég er fála til uppáhaldstaðinans Alexander Jarl. Ríða giftast drepa. Ertu búinn að það? Já. Nökkufélagar, Egill Plóter, eða... Hver annar getur verið? Eða Orri Einars. Sko, Nökkufélagar er allt of mikið gæi sem vaknar kl. 6. Hann er að ég get ekki gifst honum. Ég þyrfti að taka... Sko... Ég myndi klálega að ríða Orra. Orri er sennilega... Hann er viltur, sko. Já, mega senn, sko. Ég held ég myndi þurfa að giftast Agli. Ég er að fara í guðla engi. Myndir samt nenn að vera með Agli bara endalust. Sko, hann er alveg chillari. Það er máli. Það getur samt verið svo pirrandi, sko. Já, reyndar. Ég myndi annarkvort... Sko, giftast... Agli. Já, ég myndi giftast Agli, ríða Orra og drepa Nökkva. Já, fylgja. Ég myndi gera mjög svipað, ég myndi... Stefán myndi ríða Nökkufélagi, giftast Nökkufélagi og drepa hérna tvo. Nei. Nei. En hversu mörg vinn ertu með, Þórir? Overall? Já. How many dubs? Ég er ekki viss, ætli sé ekki bilinu 450. Sæll. Ég trúi þér ekki. Já, ég ætla að ná... Hverju fórum við í squats? Ég veit það ekki. Ég ætla að ná döbbi, Til að ná döbbi? Já, ætlum að ná döbbi. Ég er með klingir og allt, sorry. Sorry. Hún var í partíinu sem við fórum í hérna afmælispartíinu. Hvað gríma? Afmælispartíinu Önnu. Var þessi gríma þar? Já, ég tók hana með. Ég ætla að það var svona gullita þema. Þetta er ekki gullita? Á, gullita og svart þema. Já. Það var þetta gott partí, verður það ekki náða? Já, mjög skemmtilegt, sko. Ég fekk svona pínu skammir fyrir vodka. Nei! Fattaði að verið þú, eða? Fattaðist að verið þú, eða? Já. Þú segir, það fattar þetta enginn. Ég veit það. Hvernig fattaði það? Það sást eitthvað til okkar. Ha? Já. Djöfull. Ég er með rocket launcher, baby. Það sást eitthvað til okkar. Ég veit ekki hvort þú fara út í þetta með svo mikið áhörundum sem eru bara svona, já. Það er alltaf. Já, ok, það er sátt til. Eins og alltaf að segja, ég er ekki fyrirmynd, sko. Ok. Þið eru hér... Tjattið með þess að segja það sjálfur, sko. Ingi er ekki fyrirmynd. Hérna, en hvað segirðu? Var hérna... Þessi gæjar að fulla hlusta okkar spænska tónlist, heyrðu það? Já, þú fekkst einhverja skammir fyrir þetta frá einhverjum ákveðnum aðlum. Nei, enga skammir, bara svona. Ekki gera þetta aftur. Þetta er að kaupa aðra? Já, gera þetta aftur. Það er basically skammir. Þetta er allt í góðu, þú er bara að geta fokkin aftur. Er engin mod í chatinu til að taka burt óviðandi komment, eða? Hvað, hafið þið rungað ykkur? Ég hef gert það. Ég elskar hvað hann er komment bara til að geta sagt að hann hafi gert það. Við hækkum 10 watching þegar Þóri kom, það voru 50 áðan, þegar þessu 60 núna, ég er ekki svona að fylgjast með hvað er margir. Það skiptir engum máli, maður. Ég hættur hann að hafa kommentin að það. Viewsin? Nei, viewsin minna. Kommentin.
Þetta skjóðast klósti. Já, sjást. Ingi, hringur fucking Takk fyrir komuna. Ég var hérna á hans. Akkur er þetta ekki að followa mömmu mín á Instagram? Já, en hún er ekkert búin að heyra í mig. Hann ætlaði að setja mömmu sína og mig saman, varstu? Já, það er fucking fyndið. En hann sagði það Stefán. Miðjan er mættur. En hann sagði samt sko, síðast chati, þá átti ég... Ekki spamma, átti ég að fara að date með mömmu Skjartans. Hæ miðjan. Þeir vilja fara... miðjan mætt, djöfis. Með alveg skipta voruð með hitt. Já. Djöfisins. Nei, Smasher dó. No, Smasher, how are you today? Don't smash. Ok, Ingi, ég ætla að segja bíl. Don't smash, komin. Hann heitir Smasher. Já, hann ákveð segja don't smash. Finnst það bara, finnst þið skemmtilegt? Ég ætla að segja bíl og koma að bjarga þér, Ingi. Sammála Glaze. Viltu björgun eða? Vill ekki bara miðjan og Glazebox byrja saman? Byrju, wow, hvaða Glazebox er saman? Miðjan er wannabe 8. Geir Kjartan, hættu að rósta. Hvað segir miðjan þetta? Hoppa. Miðjan er wannabe ice cold. Það er hérna geggjað hóttir. Ert þú í bílnum með það? Já. No scope. Við félagarnir saman á bíl, það er seldur sem það gerist. Blá tómatur. No scope. Ívar, mætti halda, ég kom með hella skot. Gunnar og Glazebox, ég held að Gunnar, Glazebox og við sé svakalegt skot, sko. Við vorum allir saman daginn, við spilum þetta ekki í squad, við fórum bara í 2-2. Ég held ekki geðveikt að spila allir saman í... Ó, það eru... Nei. Nei, ég er bara leikur. Oh, fuck. Alla koma. Ívar, viltu spila með okkur? Ívar og Gunnar, ég held að það sé eitthvað. Gunnar, viltu spila með okkur? Gunnar, Þórigeir, Glazebox. Það verður veisla. Hver er Gunnar? Gunnar, hann er í miðinni. Gunnar Björn. Ok, Ívar er game 1 eða 2 leiki. Nice. Nei, miðjan er til. Ok, það er geggjað. Miðjan er náttúrulega wannabe 8. Þannig að það er gaman að hafa hérna wannabe 8 og 8. Það er ekki smá tíu spant þegar það er. Hérna, ok, let's go. Hvað er hoppa á hana? Minis. Ég vil kerja. Ég er að kera eitt stóran og... Ok, þú ætlaði að kera, ég ætla að taka blöðru. Maður drekka stóra fyrst, byrja að drekka stóra fyrst. Ég kemur til 5 sek. Já, maður stóra. Ok, ég ætla að... Hæ, Óskar. Þú kemur svona. Nei. Ég ætla að lyfta okkur upp með blöðrum, það er hellað. Ekki fara. Ekki gera með blöðrum, ég ætla að gera annað. Ok. Búið til stiga. Nei, hvað? Ég ætla að lyfta okkur upp með blöðrum, það er búið til stiga. Ok, þetta er flott. Hvað er? Þetta er nóg, rólegur. Ok, svo tek ég blöðrunar. Shit, stormurinn, let's go. Stormur, áfram. Tilbúin. Já. Já, ég sá Nickir þetta líka. Nei, það er létt. Kom svo Ingi. Kom Ingi. Hvað ertu að gera þetta hérna? Kom Ingi, áfram. Tilbúin það. Áfram. Koma svo. Þetta er klikka. Koma svo. Það var að skjóta okkur. Já, það býttar engu máli maður. Við ætlum að skjótast inn í sónu bara. Áfram, inn í sónu með okkur. Getur þú að herra það? Can't believe you done this, the Glazebox. Þetta var kallt. Get this? Nei, ég skil ekki neitt, sko. Byrju, skjótu. Ítt á space. Við erum að fara að deyja. Dóum ekki. Hvað er þú? Þú varst með hálfviti hoppaður út áður dötti niður. Við hefðum ekki dáið, hefur sleppt þessu að hoppa, sko. Það er grapplir hérna. Það er eitthvað að skjóta mig, Ingi. Já, ég. Hello, Poma. Hey, Poma. Smasher. Why is no smash?
Spicy donated $5. I just stumbled on here from Portugal. Weird but fun. Okay, what? You king from Portugal. Thanks for the $5. You're the best. King from Portugal, thank you. Hey, you're a king from Portugal. Kannski þessi gæði kongur, maður veit ekki. Pæli að vera kongurinn frá Portugal bara, hann hendi bara $20,000 á okkur bara, ég kom á orðina. Já. Kongur Portugal? Já. Ég veit ekki. Ingi, við þurfum að stick together, sko. Greinlega, fyrst að hann var að kommenta. Ertu pedo? Glísiböks. Pedo? Nei, það var að spyrja einhvern veginn tjattur hvort það sé pedo. Hvort þið heyrið í tjattinu eða það horfa upp? Við erum að horfa á, við erum að zooma inn og... Kjartan. Oh shit, Ingi, hættu. Ég vil að gera svo 10 sinum í þessu streami, sko. Hérna... Oh shit. Það gerir... Róbert, þú ert ekki séns í stelpu. Það er allir séns í stelpu. Herra, ég... Þórir mér þess að getur sagt allt frá því, sko. Hérna, af hverju er... Af hverju það kalla 05 baby boy? Kjartan, slappa af Kjartan, þú veist, það er eitthvað að setja bremsi, hætti að setja kling í trúðin. Glazeböks pedo? Var það að skjóta það? Það er ekki að droppa hana, hvað er? Ég faldi trappið, geggjum stað. Þú veist henni það? Nei. Þeir voru að rifta gæðinir, ég er ekki einu sinni með. Sorry Memmi, samt ekki. Sorry Memmi. Herri, það er eitthvað að koma hérna, sko. Hanna. Ég heyri einhvern fucking bíl, sko. Hanna. Þú fann það. Hann kominn. Henningar hérna. Fuck off. Hann náði mér, takt hann. Hann er easy, hann er mjög low. Ég er búinn að... Hvað er hann? Hann er niður í brekkunni. Hann er fyrir aftæg, snúið við. Hanna, ok, revive please. Erum við í squad? Revive please. Ég ætla að klára hingaðan. Herru. Revive please. Það er að smá veist í gangi hérna, sko. Já. Ingi slapp heilu skoti. Var ekki annar að keyra líka? Nei. Hvað fokkar var þú? Ég held ekki náðu ekki rífa þau. Ég ræði ekki, það er að koma. Beðu bara smá. Eða ekki. Það var svakalegt. Munið að like og subscribe, það er rétt. Stiltur. Áttu eitthvað heal? Þú ert með medpack. Fæði medpack, eða? Já, alltaf ekki. Alltaf ekki? Já, alltaf ekki. Besaði meistarar. Stólsari. King Ale Sols. Þú kannski að stela lútinu sem að gæja hann að niður með? Ég það bara 1 mínu frá þér. Væri good. Fyrir eftir. Herra, gaur hérna. Ég var allir rockets frá þér. Ok, hver er gaur? Æ! Er það koma? Ég hitt hann ekki! Það var hræðilega vel, afslækki. Já. Ég var að hlaða rocketið. Fárlegt. Ég var að hlaða rocketið. Ef að henda Þóri Geir í stóra setið. In the hot seat. Allir að kíkja á lagi sem Glazebox gerði í Fortnite. Hvað gerði hann lag í Fortnite? Á píanónu eða? Já, hann tók píanó og samplaði. Hæ? Hann samplaði píanó. Samplaði hann píanó? Já. Þú veit ekki sampla píanó, hvað mennur? Ég veit ekki. Píanó hann að þú veist í... Fortnite. Já, það. Já, er ekki allir búin að gera það? Herri, einu væta Gunnari og einu væta Glazebox. Það er ok. Blessa! Hvað má ég taka úr hérna? Eitt af þessu hljóðkortið. Ég myndi ekki... Þú myndi ekki taka hljóðkortið. Ég veit ekki hvað hins núna er. Gæti verið annarkvæmt leiklaborð eða mús. Hvað mús? Blessaðu Gunnar. Ok, ertu með snúri fyrir það? Hann er með snúri. Hvað tókst þú sambandið? Músina? Já. Ætlar að setja hann aftur? Sem aftur? Fyrir aftur? Já, við þurfum ekki músina. Hvað tókst þú úr? Við þurfum samt alveg músina. Þetta er hérna... Það er ofan á.
Til að skipta milli og okkar. Vá, ég hitti USB-ið strax. Hérna Glazerbox. Já, ég sá hérna einhver teaser hjá okkur sem að þeirra Hnettismjör var að tala í mækinn. Var að drulla yfir ykkur að því að ekki okkur, þetta slepp. Já. Þú fyrir að unfollowa kærastinn hans. Já. Þú sá hann útlendum allt maður. Já, við vorum, já. Þú sá hann útlendum. Já. Getur rétt með djúsið minn. Herru, þetta virkar bara strax. Já, þetta virkar strax, alveg saman. Má sjá, hvernig hérna stillingar eru á sig. Smá djús. Já, smá djús. Smá djús. Þetta ad-free environment, eða? Þetta ölgerinn sem það er góð. Já, ok. Ölgerinn hérna. Já, við erum að fara að live í 24 klukktíma og við erum að fara að gefa fullt af einhverju drasli. Herru. Hvað gerir þú þegar hlæðislega tækið þetta bilað? Þú ert með símalur svona sunnudag. Hvað ger ég? Builder Pro, er þetta ekki bara það sem ég vil vera með það? 75 wattsing, byrju. Hellaður stóls. Sjáðu þetta stóls. Pröfum þetta bara. Er það ekki, ja? Já. Þetta er svo mikið döp, það er ekki fyndið. Það er ekki fyndið. Allir eitt og ready. Ég er tilbúinn. Blessar Ívar. Sælur. Sælur Ívar. Spicy donates is 5. Portugal lostest king. Herri, ég kem á Skagan á morgun, já. Ég er að DJ-a. Þórir, viltu gera skrítin hljóð? Að gera skrítin hljóð? Já. Þessu gera eitt hérna. Ég held að gangið til veg. Þetta er svagt. Þú ert kóngur skrítna hljóða. Komst inn í áttuna þegar þú getur gert skrítin hljóð. Já, þetta er eina ástæðan. Svona no joke. Eina ástæðan? Já, nú er ég að spila með PC-nördum maður. Það er pressa á mér. Ég er í rauninni að representa PS4 community, eða ekki? Ég veinu sem spila Fortnite. Þú mátt kíkja okkur þegar 24 tímar. Ekki? Nei, ég sökk eftir þetta. Gera trash, no joke. Já. Game Lazy, já. Lazy? Ég er sjá Glazerbox, Ívar og... Greasy bro. Það er sami gaurinn, sko. Já. Glazerbox. Ég er sjá Glazerbox, Inga Bauer... Nei, Glazerbox, Inga Bauer, Gunnar og Þórir. Já. Í hverju serju? 24 tíma livestream? Já. Ætlar þú að kíkja heim svo til okkar þegar það er 24 tíma livestream eða? Ég til í það sko. Það verður bara opið hús og fólk bara kíkir og kíkir og kíkir. Er það bara ég að heyrist mjög lítið í Stefáni? Það heyrist mjög lítið í mér in game sko. Hann er að tala í gegnum Inga alveg. Já. Já. Ok. Það er allt góð sko. Ég hlakka til að sjá þig vera með controller. Streamið eru vel hjá hann. Það er rétt hjá þig Gunnar. Ok. Við erum ekki einir. Við erum ekki einir, ég vil sjá Ívar slátra. Og Gunnar. Ég heyri reyndar ekkert í leiknum sko. Ha? Já. No joke. Það er vesen, en heyri þið í leiknum? Aron, já, þú mátt kíkja í 24 klukkstunda livestream. Það skiptir svona öllum máli í þessum leik sko. Já. Ég er bara með klingar, Eru koma? Æ, come on. Nei, Steffi. Nei, come on. Rest in peace. Rip á Stefán. Er ykkur í Norrlingaskóla að horfa á? Mikael úr fótboltanum. Já, það. Vel gert, Ívar, vel gert, Ívar. Herðu, hvernig lagið það? YouTube bara svona, hei. Plug. Já, fyrir hvert kill máttu koma eitt plug. Deal. Og það maður í bak. Norður. Já. Þetta er headshot. Já. Svo bara klára hann, hafa mig stæla. Gerðu það. Sé eitthvað skrítið að spila og ég heyr ekki neitt sko. Þóri ekki mættur og byrjar að spila. Svo.
Þú getur líka að lækka í okkur Music volume, nei, það er ekki það. Ég veit ekki af hverju þú myndir ekki heyra í leiknum, sko. Nei. Er heyrnum það ennþá í sambandi? Já. Það er allir döður en að... Lækka í sound fix volume. Það er leikurinn, sko. King. Já. Er eitthvað sem er að koma inn í fyrsta skipti? Er að koma í fyrsta skipti? Það er samt ekkert, sko. Já. Er að koma í fyrsta skipti, íti á subscribe og bjölluna. Og elskið Stefán. Elskið Þóri og nafni eitthvað kemur upp úr skjáinu er að koma inn í fyrsta skipti. Gunnar, dansaði fyrir strímið. Gunnar, ég sagði dansaði fyrir strímið. Stefán, hvað er komin marga subs eða? Marga subs, hvernig? Hvað er komin í marga subs? 8.300 og eitthvað. Ég er ekki að tellja, sko. Hættir að tellja. Það var svalegt. Mér sjá. Mínís fyrir 150 gútt. Þór er mættur til okkar í Fortnite livestream og hann er á fullu. Það er hár rétt. Og það var eitthvað að byrja wow. Var eitthvað að donata? Ég ætla að spóla tilbaka streaminu og lesa donationu upp. Þið látt mér bara vita að það eru enemies, ég heyr ekki þeim, sko. Mér finnst mjög skrítið að heyra ekki þeim, þannig að ég held að við ætlum bara að finna út úr því bara í næsta leik. Já. Maður heyrði það þegar við vorum að spila í, það var einn í Playstation og hans talaði um að hann heyrði ekki eitthvað lítið. Já, þeim, sko. Þetta er eitthvað, kannski er þetta heyrnartólið í Playstation festuninguna. Ef að prófa það örsnögg. Er þetta king move? Gæti verið. Ég les donationu upp eftir smá. 8.363 subs. Ef við komist í 8.400 núna. Hanna kom þetta maður. Er það ekki? Já. Hanna kom þetta. Hvar heyri ég núna? Heyrðu ekki í þeim? Nei. Heyrðu ekki þegar það er að tala við þig? Nei, þetta heyrist í tölvinu núna. Er það ekki? Þú tala hérna inn, þá heyrðu. Ba-ba-ra-ba-ram. Halló, blessaður. Æ, ég er sannlega að fara að missa HP að þessu, sko. Nei, maður. Hvert vil ég draugarnir fara eiginlega? Sko, ég verð að velja milli þess að heyri í leiknum eða heyri í chatinu. Erfitt val? Já. Af því að ég heyri ekki strákunum, sko. En heyri þið í honum, strákar? Allir með bjölluna, það er rétt, Viktor. Theodor spila næst. Við erum bara að spila, hann er trap. Get that trap and trap someone. Get that trap. Berglind Sigmarsdóttir just subscribed. Wow, shit maður. Auðvitað ert þú döður? Já, ég er kannski döður. Það eru fleiri? Já, Þóri, þú heyrir ekki þeim, ég skal segja hvað þeir segja. Ok, hvað er það að segja? Það eru fleiri í turnunum beint áfram. Ok. Já, maður sendur í klest á bílið. Æ, jésús. Aftur? Af hverju, Sindri? Ég nenni ekki að borga þetta. Þú ert að fara að borga þetta. Fyllt út sjónaskýrslu. Ingi, gerðu Fortnite dans. Já, Ingi ætlar að gera Fortnite dans. Af hverju ég? Tjatti er að biðja um þetta. Þórir, Óskar segir hæ. Hæ Óskar, hvað Óskar? Óskar Páll, er að vinna inn? Ég kannast ekki við nafnið. Sorry ef að ég er að borga einhvern. Siltur segir hæ, Þórir.
Þórir algjör meistari. Þórir heyrir ekki í ykkur. Þú voru að segja? Já, ég var að segja það sko. Hvað er þessi dragsúr eiginlega? Dragsúr, það er skemmtilegt orð. Er þetta eitthvað sem þið fóru að Selfossi notið? Þú fór að Selfossi eins og Ívar? Hæ? Ívar Ingimundar, aldrei kalkur. Ívar Ingimundar? Já. Út að spila með honum núna. Sko, ég heyri hvort þið er ekkert það vel í leiknum. Grímur, ó guð. Vel. Hann er búið með Mats, hann er með 1 trapp eftir. Hann sér mínigun hérna. Ég er allavega með trapp, skilur þið. Ég er einhverjir. Hvað segirðu? Ég held alltaf inn á mér alltaf stílum, ég held alltaf eitthvað. Já, ég líka. Ég líka. Silt. Sko næst í mig fyrir það. Ég var svona eitthvað, svo var ég að taka einhver tönnuna. Ha? Herri, ég set það bara aftur í tölvuna. No joke. Jæja. Þórir fór allt í henni ekki Nú heyri ég í ykkur sko. Hanna, let's go. En nú heyri ég ekki í leiknum. Það er alltaf lagi. What? Er það gæði að koma í 15 baku stóra stein? Já, eftir að þú settir í samband þarna. Fyrir aftan mig? Já, hann var að Eftir koma að í þú svona. settir PlayStation fyrir ykkur samband, þá hættu við að heyra leiknum. Skilji. Það náður mér allavega í, þú veist, 10 mats. Heyri fólki í leiknum það? Hann er hann ennþá sko, Nei. hann sé að híla bara sko. Já. Veit hvort það er svolítið langt í næst. Já, hann er hérna. Hitt hann. Let's go. Hann gafst pínu að lúta hann. Já, já. Hentu þér í það. Hann Það er er samt- törrandi minn Þú og skipti hann Er hann með eitthvað líf? kort á þessu. enda á svona. Hann er bandage. Herru, farið bara hlaup í hringinn. Lekki í þessu. Já, ég er að fórna snæpernum. Nei, hann er bara með 1. Við erum frekar að taka heavy shotgun heldur en double barrel sko. Já. Hættu að Ég heyra hef ekki tíma. Allan daginn sko. Það er að tala hann eða? Ég ætla að þau sko. Heyrist þessi mæk? Já, ég er samt með P90 þannig að... Kemur ekkert Já. bara. Kemur ekki? Jú, það kemur. Bla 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 bla. Við hittum bara sko þegar ferðum við P90 þá sko. Já, teka hérna leið á PlayStation fyrir samband. Ég myndi alveg tekið fleiri mat sko. Já. Það er spurning sko. Ég held ég þurfa að fara að vinstra mig við fjallir. Já. Myndi gera. Nei, fuck it, það er rock, nei, hérna hop rocks. Nei, fuck it, ég fyrir vinstra mig. Ef við náum þessu maður. Ég hef engar áhyggjur. Við erum gutt sko. Já, já, já. Þú eru ekki ennþá komið kill. Nei. Þórir. Siltu sagði hæ Þórir og hann fekk ekkert svar tilbaka. Hver sér þau? Hann fekk ekkert svar tilbaka og hann sagði rips ég. Farmað. Ó já. Það er gæðir bara hliðina sko. Já, veit. Ég get reyndar ekki soundspot á hann eða. Úf. Búm! Ég draf hann. Új. Þetta er lútið hans, þetta er Já. lútið hans. Er eitthvað, Gott hér. og það er mínís fyrir aftur þig. Ég ætla að taka það bara. Já, já, gera það. Við erum bandage, ég er gutt. Vil taka rocket inn í staðinn? Jú, já, ok. Ég ætla að fórna hérna. Það er medkit hana. Hvar? Ice Cold er í beinni hana. útsendingu á YouTube síðu Ice Cold. Hei, Dríf, hvað er að segja? Það er að lesa frétt. Hei, Day. Þetta eru stóra Blöður. Ice Cold er í beinni útsendingu á Ice Ég nenni ekki að fórna öllu, sko. Tjekkja Fuck it. Ice Cold er í Æ, ég hef ekki þurft að fórna þessu, sko. Þetta er group story hjá Icelandic YouTubers. Ok, ég er búinn að missa alla byssurnar nema það er. Dauðir. Gunnsvi P90, og hún er 30 blöðrunar. Já, ég er með... Gunnsvi og blöðrunar. Ég er aðeins að híla. Vantaði einhver match? Ég er með Robert 6. sagði hvað þeir að borgaði fyrir Já, beatingi. Var ekki milljón? Já, miljón. Milljón. Fyrir hvað? Beat. Nei, með eitt shield. Þóri borgaði miljón fyrir beat um daginn. Já. Stefán, beatboxaði Ég þarf beat að að ringu segja. eftir hlópa.
Búm, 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 og þú rappar. Já, ég beatbox og þú rappar. Ó guð. Já, ok, Þórir syngur, ok. Búm. Ó guð, Sjáðu þú Grím Arnarsson. Ó guð. En Það var að róla lengst þar. Það var að pulla upp á 4, ó guð. Já, hann var að pulla. Einar er frá Selfossi. Já. Ég held sko, það var einu svona einhver hljómsveit sem var bara móti sóli eða eitthvað sem var frá Selfossi fyrir svona 20 árum síðan. Nei, viltu fá snæpur eða? Já. Núna Ég er ekki heitur á honum þetta moment sko. Já, ég er búinn Nú, að taka 3 ó, já. snæpi, ég er búinn að vera Ég fuck it til. Núna er sko Heyrðu Þóri, þú var að segja hæfi Siltus, annars fer hann sko. 200 sann. Ó, hann var að reyna að testa mig maður. Heyrðu, halló, er það ekki hann undir? Það er særra maður. Við drull á skjánum og það er eins og þessi gæi. Nei. Elskar snakkló í chatinu sko. Heyrðu, vildi ekki einhver asmir eða? Það eru 2. Já. Þetta er fyrir þá sem að báðu koma, sko. Stefán, segðu Þóri að ég sé mistari. Herra, það er góð spurning, það er klárlega ekki Ingi Báðar, það er hérna Sindri. Jú, væntanlega Ingi Báðar. Prófaðu að gera leik þess að fans fari leik og Það er ekki bara farin í hringinn eða? Jú. Tíminn í itemsja. Já, okkurlega. Ég er enda með tower 1, ég get Ó já. sett það niður eða eitthvað. Abud Hoshan. We are very good today. We answer you people. Þórir, þetta er Þorsteinn, þú vinnur þetta. Herru, hitt hann eða? Grínast. Þórir er ekkert að spá í chatinu. Ég þarf að komast í þetta lamast. Ég ætla að fara í þetta lamast. Nei, hann hendi í lansara maður. Nei, þegju. Ég treysti þér. Nei, það er gæði. Oh man. Þórir er betri í Fortnite en ég held. Nei. Þórir er betri en Hildur. Herðu, bakmaður. Herðu. Jöfnlinn. Jæja. Þórir betur en Hildur að það. Karl Vigni sagði sæl ungmenni. Því það, já. Er hann þó gamall? Það er Gunnar ennþá líði, ekki return to lobby strax. Sorry, senpai. Það er svo Gunnar slátra þessu. Þóri, þetta er Þorsteinn, þú vinnur þetta. Þetta er sonur bróður míns. Stórt shoutout á sonbróður Þóris í áttinni. Þetta er Karl Vignir í tjattinni. Býtu, hver er það? Supply drop. Karl Vignir eða? Er það Karl Vignir? Ég veit ekki. Í tjattinu eða? Ég tengi ekki, sko. Okay. Er það eitthvað frægur eða? Það er ég næstur. Þú næstur. Það með 14. Karl Vignir, er það hann að barnaberðinu? Já, ég veit ekki segja það sko. Sælungminni. Þetta er, heyrðu, það eru kjúklingar að koma í Fortnite, séð. Ó, kjúklingar? Já. Hvað mennur bara? Return to lobby. Þú ert ekkert eðlilega lélegur Gunnar. Hanna, ein spurning. Hvernig? Þetta var no skin, það var ekkert noob. Sko, kill skipt ekki máli, veist það sko. Ætli ég geti sett hljóð einhvern veginn á Þetta var hljóð það örgengi bara. heyrnartónin eða? Ég held sko það þurfi bara að vera með iPhone heyrnartól. Ég held að séu bara heyrnartólin. Já, meinar, bara setja Þú veitur prófa að setja voice chat. Ég að tjekka í sound settings, það er hérna, ætti að vera svona input og output eitthvað. Breyttu. bara í Farið í voice. Áttu stóra svona, Stefán? Já. Hvað er hérna, já, input og output. Prófa að gera default, úið þetta. Þá er þetta wireless controller, skilur við? Farið í default. Ég er að með hljóð í gegnum controllerina. Default? Nei, í tölvunni, en þegar það situr í tölvunni þá dettur út. Það er pröfa default. Prófa bara. Ég þarf að stríma til miðnættis ef að þið viljið það líka. Ok. Nei, ég hef ekki neitt. Hefur ekki neitt eða?
Og ég prófa bara að þú veist næsta þá. Ég hæpa í lobbyinu mér. Nei. Það var ekki. Einar aðri. Já. Pröfum við þetta. Ertu búinn að tjekka með búninga? Kemur ekki. Þeir eru bara í leiknum þegar þú gerir þetta? Ef ég setja hingað, já. Hvað er steikt maður? Það heyri ekki chatinu, sko. Prófa að nota iPhone-hjartatólega. Í bara þetta? Prófa að gera þetta. Setja það bara undir. Setja það bara undir hinn. Já. Það er þetta. Kings. Veistu ekki hvernig virkar það með í báðum, sko? Sjá. Sko ég heyri vinstra. Nei, hægra segi ég. Ekki vinstra. Og hvernig heyri þeim? Heyri í þeim og leiknum þá? Ég heyri leiknum og þeim. Hver hækkum það bara í því? Þú þarft sko ekki að hafa þetta hérna. Nei, ok. Mikinn í hérna. Það gerist við. Það fær í settings og botna þetta bara. Já. Það fær í settings og botna það bara audioið. Fara bara í, þú veist, sound effects, hækka það bara í botn. Voice chat, hækka það bara. Er miðan hægt? Ertu að nota sikkar heyrnartól? Ég er með iPhone heyrnartól í hægra eyranu og hinn yfir. Grótart. Shit, Karlvignir. Hver er Karlvignir? Ég fann að fikta í barnabörnum. Mínum, haha. Jesus. Hvað er að banna hann, eða? Það er að banna Karlvignir. Henda hann í time-out allir. Time-out. Herru, ég er reddi í þetta maður. Þetta er dub. Við erum sækert að dub. Já, þetta er dub. Dub-leikur sko. Sækert að dub. Blessaður Biljan. Má ég segja þetta? Biljana. Má ég segja þetta? Örslit. Það er... Ef þú vilt eiga möguleika því að vinna svona heyrnartólun sem við erum með og Mountain Dew hjólabrett og fleira, horf þá okkur föstudaginn 30. nóvember. Af því að... Já, af því að... Herru, sjá hvað Símon setti. Var það gaman að sjá það voru skjót eitthvað? Af því að þá verðum við beinn útsendingi 24 klukkustundir. Sjá þetta á Símon. 24 klukkustundir. Follow okkur á Instagram, þá veit ég betur um þetta. Þú ert að follow okkur Instagram, eða? Er ég að follow okkur Instagram? Fuck off, mate. Já. Sjálfsögðu. Eins gott. Já, Ice Cold has taken Instagram. Skurt. Mér finnst þetta ósvæða skemmtilegt bara. Hvað er að tala um? Greasy, eða? Hvað ertu að tala um? Já, ég gef mig Greasy. Já, Greasy. Greasy? Kikkuði aðna Karlvignir, eða? Hvað sér þið? Já, countani. Var það með eitthvað bandir, eða? Gett var skýrður bara Karlvignir og við fá eitthvað heit. Já, hann grýns. Þetta er ömurlegt. Svo er þetta bara eitthvað geðveikt verðinleikur. Íðilega nafnið hans. Svona, mér finnst mjög skemmtilegt að hafa Big Screen bara þá myndi við erum á... Þetta er Monster Squadron. Stráfið, þið er að skipta um sín á streaminu. Sérst bara hérna... Við erum búin að það, sko. Facecam dæmið. Við erum búin að það, sko. Way Way ahead of you. Hann er greinlega að horfa á streaminu. Já, sko, ég var að átta mig á því að... Nei, ekki hennir. Það er bara verið að horfa á mig í þessu livestreami. Já. Ok. Það er ekki bara húsa. Sko, það er gæði lendi í miðhúsinu. Sko, þetta hús sem ég er að fara í núna, það heitir Gamla, bara svo vitið það, sko. Ég fer í burgerið. Þóri tekur slöppin, vinnur sér hæri kantinn. Ok, ég er ekki búin að koma hingað síðan að... Herri, með tower, ég er bara að setja bara niður og byrja að negla á miðjuhúsi. Já, mæl með þig. Og ég kem með þér, ég er að samla mets, ég er bara með shot í Ég er að bomba þetta fokkin miðjuhús. Hann er gæður! Við koma. Hann á 20 AB. Hann er mjög low. Þannig. Hann er líka 20! Heyra í þér hann. Þeir eru 2-20 sko. Miðji húsið, eru að tala um íþróttaða? Íþróttabúðina? Lúthúsið hana. Það er eitthvað að drita hana. Gunns er að drita hana. Þannig. Ég er að gefa þér þessi kill. Eru fleiri eða? Ég dráf alla.
Ég draf á, ekki þú sko. Glazebox alltaf með 3 kill hann. Gáði bara one shot. Gets wrecked, bro. Ég alveg að stela þessu lúti, sko. Og svo veit það ég. Taktu að höndingra fyrir. Einn var sko með full shield. Ég hitt hann alveg 4 sinni, sko. Kjaftaði Gunnar. Alveg gott út hérna, það er svona fínt lút. Já, ég er ekki með neina byssu. Það er búið lút alltaf. Ykkur 4 byssur inni, sko, tjekka á því. Bara gráar og eitthvað. Nei, þú veist það pump, 1 grá held ég. Blá pistol. Tjekkum að þessu. Ég þarf að lesa kommentina, nema þú verður að lesa. Tóri, syngdu labba inn. Með brúsan minn, Magga Mix. Ánægði með minn mann Þóri að rocka PlayStation fjasturunguna, respect, #stay strong, #fuck up, #me too. Af því að hann er líka PlayStation, Aron Nökku. Ok, það er einhver gæi frá... Do you like Saudi Arabia? We have never been to Saudi Arabia. Ég hef aldrei farið, sko. Þóri, ég hef séð að syngja á eftir í mæginn. Aha. Er það plata hérna? Eitthvað. Hvað segir þið? Ég veit það ekki. Hvað segir þið? Hvernig flættu strákilinu að syngja? Theodor Ingi, hæ. Galaxy Bean, hæ. Hvað? Ok, fokk, það var einhver að negla portafortir svona. Passa ykkur. Næsti gestur er Grímur Arnarsson. Ekki ég. Það er lígi. Ég er til að fara í þetta bara. Ég líka. Hver er með þetta fort hérna? Þóri hann að trolla. Hver? Gunnar, hvað varst að gera? Ég ætlaði að fara upp en það virka ekki. Yeet? Ég ekki fara bara í shifti eða? Jú, ég Það er ekki að láta mig dansa fokkin. Já, ég. Þetta sem ekki Ingi. Það er ekki Ingi eitthvað. Ég held það. Já. Já, það er gæðir. Hvar er þið? Já, ég er að koma. Sælir, gamli. Það er leitt að vita okkur. Já, það veit að mér, sko. Þú veist að mér. Nice. Fleiri. Ok. Þeir voru Þetta er einu bakka. gæðina. Já. Er þetta allt einn eða? Ég er allt einn. Við erum 4 alltaf. Márunum með það? Nei. Sjens að fá að lifa sig hver, sko. Hann er low. Búinn að taka alla síldina á honum. Er hann að niður eða? Já. Við munum sjá hann hérna þetta smá. Hvað getur þessi gæi hlaupið maður? Ó, hann er eitt góður. Hvar er hann? Leif mér taka þetta kill. Við, taka það. Er hann í Dauðadalinn með það? Gunnar, steldu sig. Steldu sig. Hvað er hann? Glæsa. Ég ætla að taka hann. Come on, hann verður alltaf svo lífið. Nei. Já, ég náði honum! Oh my god. Ég náði honum! Stupid, man. Oh, shit. Fuck já, maður. Ég snæpa hann sko af hann að Þetta hérna. er fucking leiki. Ég náði þessu. Ég náði þessu. Stefán. Nei, Ingi. Herri. Ingi heiti ég. Heyri ekkert í mér, eða? Herri, bottle flip. Halló? Þeir heyri ekkert í okkur. Heyri þeir ekki í okkur, eða? Ó. Heyrst lítið Inga bara. Já, ég skilji. Halló. Ánægði með kjartan að taka Adam Súpileg bara á teppi, sko. Gær frá okkur. Íst. Flösar. Við erum að fara nærðin fyrst. Hæ? Hvað er einu sinni? Gæði mig heavy, það myndi passa mig. Hann er stæla. Ég er farinn. Við farinn. Er eitthvað með medpack eða eitthvað fyrir mig, eða? Ég er með bandage. Já. Medpack? Jí! Ó, guð. Medpack.
Jesus. Ég að kasta prumpesbrekki með það. Hengri aðeins. Ó, ég búið með materials. Holy moly. Let's go, boys. Gunnar, hendurinn niður ekstra bandið sér fyrir mig. Já, ég sé. Já, ég kasta þeim niður. I can see it. Þannig að taka einn eitthvað aðeins. Þú lagar það maður. Sko, Stefán. Það er stór hættilegt að hafa þetta hérna. Hér, sko. Af því að þetta er alltaf ít á netstundunum hjá mér. Ég lenti í sáður, sko. Pervert þessi gæði, sko. Finnum annars stað fyrir þetta. Ég get að hafa þetta ón á. Nei, ég dó að fall damage. Herri, strömmin er að mæta, maður. Nei, það var svona festing fyrir þetta. Oh boy. Herri, ég er að fela mig hann undir þessu klössu. Veit águr. Nei, það grínast. Við erum ekki hinn. Steppist. Hérna niður. Íki. Hvað er gæðin? Ekki að koma. Æ. Nei! Ég var ekki að horfa! Anskotin, þetta er þér að kenna þér. Jöfusins. Þú veist mér. Skipta. Switch up. Helvítis. Það sækja mér drikk. Gefðu mér annan drikk. Ég getur fundið góðan stað fyrir þetta. Herri. Ég var ekkert að pæla storminn. Ekki aldrei sko. Na. Ég heyri samt ekkert í leiknum, sko. En það er allt í lagi. Það er úrslega pyrrandi, sko. Að prófa að taka það. Hvað? Getum við tekið, ef við tökum músina, ég var til að zooma inn og stækka tjátti hans. Gá hvort það heyrst núna í... Það er væði í... Skemmtileg spurningu Aron eitthvað á alvareiðin. Nei, ég heyri bara öðrum meginn í hérna. Blessaður Alvar. Þetta er virkilega góð spurning Aron. Ég myndi giftast Inga, drepa Þóri og ríða sjálfur mér. Drepa mig? Nei. Þóri. Ég myndi ríða Inga, geta Þóri og drepa Nei, ekki tiltætt, þetta er grísi, Grísi. Já, ok. Já. Simmi, ertu að horfa? Símalegi. Drepa Stefán, ríða Þóra, giftast Inga. Já. Ok. Nei, bara Stefán, ríða Þóri. Ríða mér. Ég heyri ykkur sko. Og ég heyri reyndar ekki þeim lengur. Þeir heyra ekkert í okkur. Við erum búin að fokka of mikið í þessu, sko. Ingi, Það maður laga bara eftir leikinn. Já. Og þú ert líka að dansa ykkur á Fortnite, dansa eftir leikinn. Hver er ég? Og Þóri, ég var líka til að fá Þóri til að syngja og þú veist, það er bara... Stríni heyri ekkert í Dessabáðjó. Næs Þórir. Close call, sko. Nei! Það kom á shot undan mér aðeins. Herru. Sýni mig miskun. Miskun fiskur. Heyrið þú þeim Þórir? Nei. Ég heyri þeim sko. Veitu, hvað ger ég þá? Þú settir þetta í vitlu sem gæði heldur. Já. Já, getur við. Þarna. Blessaður Atli. Núna heyri ég ykkur. Atli, heyrið mér? Þarna. Sælir. En þið heyrið mér líka, það ekki? Sælir. Leila. This. Herru, ég er leiðinni. Það var steppa við sem var steinn, eitthvað. Það er spökkur Gunnar. Þú séu, hvað eru gæðinir? Komið. Það var hann upp í... Heyrið hjá mér, ég er hjá mér. Há, ég sé hann. Yes! Nokkan. Hvernig þetta spekt þetta? Gunnar? Hann er ekki að drepa neitt.
Það sá þetta enginn, anskotin. Ég fekk kill. Ég að koma. Ekki það? Fuck, hjálp. Ammalaður. Yes. Hjálp mér mate. Gauð, hérna, 11 held. Sælir, Nilli, og ég var að banga chicks. Ég var aðeins að vinka á þér. Já, að gera. Býttu róli. Þú ert okkar stream. Segi það, við tökum yfir. Ég held samt sko... Glazebox, shoutout á hérna, shoutout á alla sem eru gekkúl. Það eru bandits hérna. Já, shit. Líka minis hérna. Ívar, ég held að þú er alltaf að banna self-promotion í streamunum þínum. Já, það er bara tjattir. Það er bara tjattið, ok. Ég er bara út af fullu. Hvað má tala það bara eins og vill, eða? Hæ? Freedom of speech. Það er að promóta sér núna. Já. Speech. Jús. Ingi brjálaður sko. Bara henda okkur í tistet, gera þetta bara... Ingi brjálaður. Gera þetta bara crazy. Herru Þórey, núna getum við svara spurningum á fullu. Já. Þú ert farin. Þú ert svona 5 ára. Það er Róbert Það er að taka hotbox. Þórir King, kann að veit það? Já. Hérna, mér er að vera að tengja þessu mús sem er að stækka þannig að við sjáum þetta betur. Já. Tengja músan? Það er bara hérna, næstur ekki. Er ykkur steinur þarna? Plugger in. Já, fullt. Og ég er að taka smá materials, kemur svo. Það er að gera. Ekki þessum heldur sko. Já, þetta ekki að plugga músina? Jú. Ok, þú er. Ég er mættur. Nei, þú fann til þetta. Mættur með læti, sko. Þórir, hvað? Þórir búinn að drefa marga? Sísend engan, sko. Jú, ég segi... Það fara í hann eða býða? Ég er bara rétt að koma, sko. Það eru tveir. Býtu bara eftir mér. Það er svolítið erfitt að horfa á það bara. Ég er ekki búinn að drepa neitt, Simon. Þeir vita að mér. Hvar eru þeir? Það er alltaf ekki náttúrulega. Já. Við spilum Fortnite allan 50 dag og svo spilum við Fortnite okkur til gamans næsta föstudag í 24 tíma. Er það að vera að snæpa mig einhvers staðar? Þórir, er gaman í Fortnite? Það er gaman í Fortnite. En Þórir að segja söguna frá því þegar hann var lamin. Hann er líka með Þór! Nei, fuck this, sko, ég er farin, sko. Því miður, sá. Hvað er að lenda? Sagði ekki sögu. Já, þér bara það. Ertu fyrstur? Hvað ertu með í boði? Ég er með djús. Ég lendi í bak. Já, ég til í það. Ertu með djús fyrir hann? Ég er með djús. Nei, ok, beila. Svona gamer juice. Sé hvað gamer guðir eru stoltir af mig núna, maður. Þetta er alveg guður. Ég kom inn. Hver er að vera að vinna hann að fight? Hildur eða Solborg? Þeir eru að vera upp á þakki, held ég. Ég held að Hildur vinnur að fight. Ég og Stefán erum tím Hildur, sko. Hún leynir á sér, sko. Solborg er samt svona harðari, sko. Já. Þú veist, hún geti dottið í einhvern ham sem hún er grínast. ekki búin að sína núna, sko. Addi er að... rústa Róbert. Ég held að 3 fyrir... Og 2 aðra gæri koma, passa þig. Nei, af því að... Það meikar ekki sens, af því að... Af því að við sjáum ekkert hvernig þau gera. Hann er þetta svona. Það er enda hella. Wow. Good morning, Þóri Geir og Ingi Bauer. Good morning. Good morning, Þóri Geir og Ingi Bauer. Þetta er fucking gömul mynd af Þóri. Grímur Arnarsson. Þú ert ekki með búningi minn. Djöfulli. Hvað er búningur þinn? Ég er hérna lifeguard gæinn. En hérna ég verð bara... Ég var að kaupa hann að fara niður. Ef áhörundu vilja sjá eitthvað sérstangan búning, endilega kommentið þann búning sem þið vilja sjá. Já, ég er þessi. Þessi? Já, kommentið þann búning sem þið vilja sjá. Kæri áhörundur. Kæri áhörundur. Stefán, viltu ekki bara fá þinn einn mic? Kæri Oh my god. En það gerur svo vel. Ég heyri leiknum, en... Ekki þeim, já.
Já, ég ekki bara að taka þetta döp. Já. Jú, klárlega. Heyrðu þú ekki þeim sem þetta? Það er endast þvílíkur mömmubrandari í chatinu, sko. Róm okkur aðeins hérna. Ok, ég þarf að veðja eftir smá segi Glazerblocks, eitthvað svona. Nú ég skipti úr stóru skjáln. En ég segi ef við förum hérna á Tífú-staðinn, þá vinnum við leikinn, sko. Það er bara fact. Já, Kúrikabæn. Ok. Ég til. Það er svo fucking gott loot hana, sko. Þetta er bara guaranteed luck, fullt af looti, easy kills. Æ, hver var að... Svo ætlum við að krátsa alla leiðina upp í top 10, eða ekki? Jú, klárlega. Nei, bara looti. Já. Ég til að. Krátsum svona bara, alla leiðina. Já. Ef að taka leika sem maður má bara krátsa allan tíman. Ég er til í zero kill challenge. Með mappi. Já, reynum að. Nefnum að eitthvað gæni stormurum, það er geggja. Ok, zero kill. Það að reyna það núna? Við þurfum að förum í Wailing Woods þá. Fuck that, sko. Jú, Wailing Woods. Við erum að lenda á svo góða stað. Já, ok. Frekar leikinn eftir hennan. Er ekki til pumpkin kast Mountain Dew í stæða? Skipta skjánum. Ertu með átt í bíl eða hvað? Jú, það er kalt hérna. Já, skjávarinn. Þarftu þá ekki að aftengja fjastringuna mína? Steppið með tækni, sko. Já, fuck. Nei, má ég ekki segja blótsýri í þessu tjættu? Jú, fuck, shit, fuck. Ok. Ég þarf að passa tunguna mína í svona daglegu amstri. Ég er svo setna kominn, það er ekkert margir lendað hérna, sko. Það er einn annar gæði hérna. Ég er bara svo fucking setnin. Nei. Það er eitt annan leið að lenda með okkur. Já. Þeir eru í miðjúsinu alla einn. Ég fann TNT. Let's go. Það er gæðar í E. Íst. Ok. Mér vantar byssu, sko. Horfið, ég held að það sé ekki tilbúin í þetta, sko. Óps. Er þeir alveg íst, eða? Já, mér fannst þeir að vera aðna niðri. Já, ennanda. Í þessum músum hérna. Alakbar. Það er alvarlega rocketlansir á mér, sko. Ég er að fara að grensetta líka. HA?! Æ, ertu ekki með þetta? Ertu ekki með þetta rögl? Leif mér að klingara þig. Hvað er þetta? Ég er nokkar, getur eitthvað hjálpað mér á? Já. Bara með þess að... Nei, ertu ekki að grínast eða? Ég er með svo ógeðslega lélega byssu, sko. Glazer er að koma, tveir að koma. Þeir ná mér ekki. Hérna. Ói. Nice. Já, strákar. Let's go. Getur einhver björg á mér? Já, blessar. Slappaðu. Blessar. Herru, þarna hefur það símanlega það er komið kill á töfluna. Ég dör. Hvað gerist? Ég sprengti mór. Já, sjálfa þig. Hérna, Ingi, góttu. Hvað ertu? Ég sé þig ekki. Liggjandi. Ég sé þig ekki. Hvað fokkan ertu? Hérna fyrir aftur. Nei, ég er að tjóka. Gamli, hætti þessi trolli. Hætti þessi. Ok, byrju, hvar á ég að búið til vegg? Ángríns, hvar er hann? Ég veit ekki hvar hann er. Ég get ekki búið til vegg hérna. Ég drefti þig, ég kemur til Reykjavík. Þið er ekki henni Reykjavík, hvað er þetta eiginlega? Akureyri. Ég er Akureyri. Já. Verður virðingu fyrir því. Sko, ég gæti látið þetta. Ingi, ég drefti. Hvað er mikið HP eftir? Ingi, koma. Vertu til. Ég er að rífa á saman tíma, sko. Ok. Hvað gerst ég stoppa núna? Ég er andjóks. Ég Það er er- ekki í bíl núna og komið. Það er svo fyndið að drepa þig, sko. Hams, yams, tomatoes, potatoes. Djöfullinn. Við með rift to go. Bandara. Já, ok, það er þetta. Ég er með svo fokkin létt lút, sko. Ég Uh, er með allt grátt og Þegar ógslegt, rifta sko. það er ekki málið. já, það væri samt fínt að lána lúta eitthvað aðeins. Nei, Ég var Þú lúta mest aftur hérna. Material, sko. já, reyndar. Ég er ekki með shotgun shells fyrir mig. Já, ég með. Þannig að ég fann smá. Hver er að kalla? Í Glazer. Come on, boy. Come on, boy. Nei, hérna. Come here, boy. Thank you, man.
Já, ég alveg til í rift. Mér sýnist að þessi big bot hana southeast 120. Það er ítan að ykkur. Hvað er þessi big pot? Nei, heyrðu! Fuck, ég hef. Þessi big bot. Yeet. Ég var nátt þarna. Let's go. Let's go. Já. Ó, já. Það getur verið rift hérna niðri líka. Já, hættulegt rift, sko. Það er rift hérna. Það er rift hérna. Samtalegu. Já, ég segi tökum það. Já, byrju, kemur svona. Það er tilbúinir eða? Ég er tilbúinn, sko. Ég get svo drepið einhvern aðeins. Oh my god, sko, ég get að slegja ykkur niður. Vá, hvað tæpið hjá Tetjum mér. Það er líka fleiri rift hérna. Það er líka illa tæmið. Það var óþægilegt. Já, þetta er fokkið, af því að þú varst líka á endanum á mappinu. Þú hefði farið út af mappinu, sko. Er ekki rift hann niðri? Jú, það eru 2 rift Hvað er hérna. það? En það eru 3. Það eru 3 hérna. Hvar? Það gæðir í Paradise, svona ekki með séðum, við erum bara í sólni. Já, ég ætla að taka þessa kistu, ég tek eitthvað rift. Ekki taka öllu riftin. Hvert er að fara? Já, ekki pervert í blokkinni, sko. Eru það bensín hérna? Einnum á bensín. Það langast aðeins í þetta, sko. Þú ert 1, sko. Ég myndi að spila, sko. Ég á næst í down og fall damage. Ég fer inn í litlu húsinu og rétt fyrir utan retail. Ok. Hann hitti mig, þessi fucking skonsa. Algjörð gonzo. Það er big bot inn í fyrsta húsinu, ef ekki vil. Já, ég kem. Herri, ég ætla bara að taka sama rift og þú tókst. Nei, ég drýg ekki í það. Æ. Ég er þátt. Ne. Boys, þeir eru að rifta. Komið til mín. Ég er bara einn. Hvað ertu? Ég er bara fyrir aftan ykkur. Þeir voru að taka rift. Ok. Ég sem er riftu gáði við þurfum að... Þeir eru að koma. Þeir eru bara beint fyrir tilbúnir, ofan okkur í suður. Ætlaðu að riftu góða það? Þeir eru að koma, Nei, ekki strax. Klára það bara. Ég var að taka 9 fucking HP sem gæja, sko. Það er góð, sko. Blá pumpa, það er ekki lit, sko. Gæðina fyrir neðan okkur. Já, neðan að... Hann er að fara rocket lesa mig. Já, inn í húsinu. Yes! Vel gert. Yeet! Vel gert. Já, herri, Stormzy. Já, herri. Varst ekki með rift, eða? Jú, let's go, hérna. Ey. Er ekki með rocket ammo fyrir mig? Ég er með 2, en ég er samt með rocket, lassur. Goddamn. Ok, finnum við eitthvað. Finnum við eitthvað Dusty. Já, ég þarf að fara með eitthvað þess. Það eru gæjar hana, holy shit. Við erum allir honum Dusty, sko. Það eru onni Dusty. Já. Jesus. Þetta er svo Stefán allir, þetta heitir Dusty. Hérna, viltu fá þér eitt? Hvorir? Já. Eitt bandara. Eitt bandara, einu sem ég átt. Hvað er þessi gæjar? Það heilt skot á Dusty. Það veit að því. Ég væri til einhvern alveg eigar, sko. Ég er að fara til hægri og... Gunnar, ertu með rockets eða? Já, það er hérna. Það sé ekki. Yes. Þeir eru með TNT, þannig að passa ykkur, þeir geta sprengt okkur. Það er heavy, sko. Þeir eru bara að fara beint upp í það. Jú. Okay. Það eru upp í það? Í. Það er svo gott. Sjá það.
Dána einn. Hana, 280. Þeir að það hinum minn, já. Já. Hitt eitt 110. Ó, fyrir aftur okkur. Aftan okkur. Æ, ég ætti að grínast. Hóttu með þetta morgun. Annars húðfletti ég. Annars skoðin 8 kill. Báurinn tekur panikantinn, grípur upp skarið. Við erum með svo... Ég er míní fyrir eitthvað hérna. Á einhver... Ég er búinn að drepa gæðan, herru, það er... Merkið hérna niður líka. Hvar? Engi á getið ekki. Merkið hérna. Það er ennþá gæðar. Akkur sé það ekki, Gleisir. Þetta grínast það, come on. Gleisir, hver er medkit? Ég sé fyrir mig í þetta, þeir eru í fight. Já. Aðeins third party. Ég skal carrya Engi ef á, það ekki. Gleisir með AR skot, ég fyrir aftur að Já, hérna. Boom. Ég heldur, voru bara deyja, sko. Hittir einhvern veginn. Sorry. Gleisir. Boom nuts. Þessi fár alveg low. Æ, skauti, sko. Það er ennþá gæði hana. Máttum að til þess. Got him. AK hérna fyrir eitthvað. Hver er fokkanum? Já, Míní, ekki. einn fyrir eitthvað. Það er einn ennþá lífandi, sko. Það er Ha? ekki. Já, ég sé, hann er hérna. Hann er bak tríði. Ég tók 60 á honum. Vel gert. Stjórn til mín. Er eitthvað medkit eitthvað staðar, sjáu það? Ég er með það, hvað er bara, já. Það er fyrir aftur það. Hérna, já. Það er medkit hérna, ringurinn er bara að koma. Holy shit. By the Bara way. pitch í hana fyrir eitthvað. Já. Ég er með dynamites. Hvernig virkar dynamites? Það er þetta grínast Kastar eða springur. Það er gæðina. Springur sjálfkrafa? Já. Gar. Við dáum Það hvernig er sjáum. mikið explosive. Já. Gurt, það er rocket launcher þarna. Ó, nákvæð. Reynda sniðið. Fuck. Ég fekk ekki klakkan, það grínast það. 70. Við drive by þess að duta hérna. Nei, ekki. Tjóðlega er ég tæpum. Ég trappa hann. Það er góður að einn annars. Já, ég er að metta. Ég kemur til smá. Heyrist óþægilega mikið í mér, eða? Alls ekki, sko. Já, ok. Ha? Ég heiti þér. Næ. Þórir, verður tilbúin að hýla mig? Er að koma? Ég er að fucking geta hana. Ekki mér. Er þeir ennþá þarna? Nei, ég tók hann. Ertu með bandara? Ég er með 2. Gleisir, kondu. Ég er ekki með neitt, sko. Ég er ekki með neitt, sko. Kondin í koti mitt. Ég er döður. Einhver koma til mín. Hlaupa. Til mín. Þú missir líf, sko. Þú missir líf. Já, reyndar. Ha? Missum að lífa meðan maður er að rífa það? Great loot, bro. Fuck, ég veist ekki. Er einhver með bandage? Nei, því miður. Nei. Eller? Fáum okkur rocks hérna. Ég er með hérna. Einn lítinn. Rengi með... Skjölda, sko. Glazerbox, hatar þú Ice Cold? Einhver campfire? Glazerbox hætti. Því miður. Hanna. Það er gaurið hérna. Já. 340, norður 345. Í norður. Já. Já, fara allir að hana með það. Úi. Við dagur. Er það ekki bara eitt gaurið það? Ef ekki bara fara í hann? Jú, það ekki. Það er fuck this maður, storminn er strax komin. Fuck. Hvar eru þið? Bara enda fyrir aftan. Nei! Ég hef vel Veitu, hvar endaði Gunsi? Storminn er að koma, sko. Það veit ég sjá. Hann tekur 5 þegar hann lokast. Við náum samt að ádrenna hann, sko. Ég er búinn með bildið mitt. Helviti á mér. Æ.
Og ég hetta 1, 60. Strákur að sunna. Þessi gæði bókstæðlega one shot, sko. Fuck! Hinn líka one shot. Það annar, einn inn í storminu one shot líka. Hann dó. Vel gert. Leifstu þið? Eru báðir döðir eða? Við verðum að vera með eitthvað með núna bandage. Við erum ekki með neitt, sko. Campfires eða. Nei. Hvað það gæti verið heilt skot eftir, sko. Ég finn það. Akkur Þór ekki að sínum account? Ég átti að koma með pleysamtöluna mína. En þá hefði samt þurft að spila cross-platform. Við erum aðeins núna. Það er gæðir í norðíst. Já. Ok. Af því að þú veist, hún lest þegar þú setur fjastrengu í. Er ekki símastrákar þá í lobbyinu? Ég er alveg til í það, sko. Ég held að það sé bara PlayStation 4. En það er gæðir í 60. Það er allan einn. Þú veist pyrrandi, við erum allir fucking low, sko. Ef við lendum einu barda á móti 5-4 gæðum, þá erum við fucked, sko. Ég verði að fá að sopa þessum safa hérna, sko. Ég er bara að byrta með raskat. Ég er með annan safa. Hann er lauskrúaðar á hérna þessu. Þeir eru... Ekki bara fara inn í kjallarann hérna og kampa. Það eru 2 gæðarinn í 105. Já, þessi gæðar. Come on. Fyrir mig í kjallarann. Svona lítur þetta út fyrir oxjón. Nei, ég veit ekki samt með það, sko. Jó, og við erum allir tilbúinir á rocket launcherunum, svo bara alveg akbar leiðan einhver kemur inn. Þeir maður sjálfur explosive, Já, ég hef ekki bild. Sko, ég get verið með hérna... Það eru gæðir inn í 120. Hvað sjá? Komið inn. Gulla, eina, þannig. Komdu í... 4 eftir. Hvar eru þeir? King Einar. Ertu live, eða? Nei, ég er ekki live. Hvað er það að gera? Ha? Hvað er það að gera? Ég er bara að senda snap, sko. Live. Bara 40... Ég er live. Ég er live. Það fá aldrei ekki að fara live líka. Jú, live á Facebook. Ég er bara að segja fólki, þú veist, sem veit ekki að sem live, bara benda þeim á það, skilur. Já. Viltu spila já eða nei? Herri, þetta kemur einn. Hvar? Suðaustur. Hann er að býja eftir headshot af mig, ég skal... Ég sé hana. Við erum svo... að fara live í 24 klukkstundir næstu föstudag, þannig að endilega fylgja með... Come on, þetta er mig. Icecold. Það er live núna, YouTube og Icecold. Icecold og YouTube. Já, strömmen maður. Það verður slinga í bak, slinga í bak. Þú verður bara að sjá viðbröðin eitthvað. Slingur. Herri, ég heyri bara öðrum einn maður. Nice. Greið, rauða þetta maður. Ég er með heil 0 kills. Hvað ætla að gera í? Það er minni mín. Herri, þessi er ennþá á lífi maður. Skjölli, á mig. Ertu ekki að grínast eða? Herri. Jésús maður. Það er bara 2 gæðir eftir, sko. Já. Ég ætla bara að henda mig... Nei, það er til fyrir að hratt maður. Það fór ég ekki í vélina maður, ég fælti ekki því. Ringur, Ingi. Já, þú verður samt að hlaupa, sko. Að þetta? Löftu. Þeir eru... Já. Nei. Koma þú ríl. Þetta eru senstu 2, sko. Þetta er að storm. Stormur. NEI! Fuck. Nei, hann dó ekki bara. Nei, þetta... Hvað var hann mikið? Þetta var svo fucking tækt, maður. Ég var með 1 headshot að þeirna þannig viðbót, sko.
Djöfull langaði mig í þetta. Svona kaffi. Hann góður sko. Ég skal fá mig kaffi. Hvað? Hann góður? Hvað? Það svarar fyrir mig ekki. Þetta ógíslega von. Hvað þetta? Þetta kaffi með engilsbrauði. Úi. Smaka þetta. Blessaðu Kristó. Ekki kaffi? Ja, Nei, þetta ekki kaffi. Þetta kaffi, skiljum. Þetta ógíslegt, hvað þetta? Já, með kaffi. Þetta kaffi, skiljum. Já. Kaffi. Þetta kaffi. Hvað meinar? Hæ, Guðlaug Ósk. Ég elskar samt sko. Þetta Kristó? Já, þetta Kristó. Ég held að þetta sé Egill Stóls. Egill Stóls? Egill Stóls. Það að koma? Nei, eða þú veist, ég veit það ekki. Ég pröfaði að spila á PC daginn. Og það var erfiðara heldur en að byrja á PlayStation 4, sko. Það veist. Mér finnst það akkurat auðvitað, sko. Ég tekka upp þetta ljóskeið mikið. Þú er bara ógæslega dimmur og dökkur hérna. Ógæslega dimmur og dökkur, það var bara sérst í gandið þetta, sko. Já. Svo, þetta gerir... Það sýnur eitthvað ljós getur gert. Þú ert eftir að íta reddi, samt. Er ég með Ligma? Einu sinni enn. Ligma... Símon, sástu kallinn? Ég var að drepa, Ligma... Balls. Ligma balls. Hvað er djúsið minn? Hérna er djúsið minn. Þú er að Ligma balls. Herjá, hvor er betri, Ingi Bauer eða Stefán? Fortnite. Herðu, við getum bara að skoða kill death ratioið. Spyrja okkur eða chatið? Ég er að spyrja ykkur og chatið. Star Wars. Ég held að það sé Ingi, sko. Það ekki. Ég fekk svo fucking stuttan leik á hann, sko. Hann finnur ekki mun á því heldur, sko. Ó, fuck, ég glemdi að gera 3, 2, 1. Svo gaman að brjóta niður stiga hjá einhverjum í lappinu, sko. Geir, ég elskar hann hlátur, getur þú komið meira á hann? Þetta er svona dúsbæklætur, þetta er svona... Vondur maður. Erum við að tala tilstil? Nei. Riski. Ég nenni ekki stuttanleik, sko. Ég fekk alltaf stuttanleik síðast, ekki tiltill. Hann er fættur þá, 2012. Jæja þá. En ef það er stuttuleikur þá ætla ég að gera aftur. Hvort vil ég horfa á okkur eða skjáinn? Já. Fuck, glemdi. Vil ég sjá... Já, Þórir, þeir eru að skipta sín. Þeir eru að bytja hérna... Eða hvað? Mér finnst gaman að fólk horfa á andlit okkar. Það er livestream, sko. Tilbúin, þetta er hér livestream. Ok. Eitthvað sexy hérna upp á? Ég er... Ég ætla að lenda í húsunum á móti þér. Ég ætla að lenda í bílskurnum líka. Rauða Briggs. Ég á það. Gunni. Ertu góður hérna uppi? Má ég tjóna þig? Gunni, ertu í vesinni? Gunnar? Ok. Nokkaði 2. Ok, ég er að koma. Einn er 1 B. Já, ég er að koma. Hann er notjök 1 HP. 1 HP and a dream. Það er 33 þrísvar. Hvað er þetta? Hvað haldið maður? Easy money. Ég er að feeda þig. Heyrðu. Ég seti þetta á disk fyrir þig. What do you mean, man? What do you mean? Ok, koma. Til okkar? Hýður. Hvar er hann? Inni eða? Hann er inni, hann klárar mig, já, geggja. Nei. Það gerist, ég klára killið Já, ég nokka. og ég dey. Það er bara eitthvað thing. Hvar eru vinnur okkar? Er friendly fire og dynamites? Nei. Úps. Þetta ekki. Woo!
Hvernig hefur þú? Gaur, það er svo fucking mikið lút hérna, sko. Gaur, það er main sjúkt lút hérna, sko. Er eitthvað með minis, eða? Ég elska að deyja svona í byrjun. Það er svo gaman. Vertu samt að spjalla við ykkur? Erna í áttunni. Ertu með minis? Nei. Það er frænka mín. Erna. Hvaða skinn eru Glazerbox og Gunnar? Gunnar og Glazerbox, hvaða skinn eru þið? Heyri, það er einn blá pumpa Hvaða skinn eru þið? Ég elska blá text. Já, ekki skinn. Ívar. Heyri, hleyftu mér upp. Ég heyri ykkur. Ég er að bladra mig upp. Já. Ívar, hvaða skinn ertu? Gunnar, veistu glætir hann er komin aftur í Fortnite? Prófa að hoppa. Nei. Damn. Með bleður. Ívar. Þetta voru ekki við sem voru að kasta þessu. Allavega ekki ég. Nýja vloggi þetta detti 1000 views, laðum ekki með það. Var hann að tala um mig, eða? Já. Takk fyrir Stefán. Herru Þórir og Ívar, mér langar að koma með fun fact. Vissir að gæðin sem þú ert að spila við, hann Ívar, hann sókti henni sem að fyrir áttuna. Það? Það er stór skjöli á mér. Fun fact. Ja, fun fact. Það var á sama tíma þú sáttur Greinilega, ég meika þetta ekki. Hlýtur að vera. Það er þetta skjóta. Herru, hvert til ég fara, boys? Herru, ég er til í hérna Dusty Dinerinn. Já, fóttið niður af hérna suður hól. Finnst það líklega? Nei, Ívar er ekkert í svolítið strugli. Já, Ívar, ég ætla að gera þig mod, þá getur við gert mod fyrir mod. Gæðu Gunnari, ok, ég er að koma. Ég kem til þín. Það gera svolítið skemmtilegt. Ok, fudge, mér vantar explosives. Hvað er að gera? Mér vantar explosives. Ó, hann er explosive. Ég sprengdi mig bara náttúrulega sjálfur. Það er bara 2 veggir eftir. Já, heyrðu, bak. Skjót. Oh, man. Hvar? Já, í húsi, oh shit, mér líka. Ég eðlaði svo mikið fyrir sjálfum mig bara. Ég veit ekki alveg hvað það eru, sko. Í hvaða húsi eru þeir? Þetta hús er að fara niður, sko. Eru þeir í portafortressinu? Niður með húsið. Kemur hann? Ég var að sprengja portafortressið. Nei. Vel gert, þú varst að nokka einhvern, hérna, Þóri Geir í áttunni. Já, takk. Eru þeir dauðir, eða? Það er alltaf einn dauður. Þeir voru alltaf upp á hólnum í suðaustur. Þóri, þú varst góður söngur í keppninni. Það er þínu myndi. Já, takk fyrir það. Það er svo fallið kom, oh my god. Í hvaða keppni? Það er svo marga keppnir. Söngkeppni, eða er hann að tala um The Voice, þú veist, marga keppnir sem kom til greina. Eða er hann að tala um sönginn í framhaldsskólana. Já, fucking marga keppnir, sko. Keppni hérna kláraður gæðan sem var inn í húsinu það. Já, sem var þetta upp á? Já. Já. Eða, veist, ég nokkaði húsið niður og drap strákinn. Strákinn? Já, greið barnið? Eða stelpuna. Gæti alveg verið, sko. Ég ætla að segja þessar blöður. Upp kyninnar hans. Herðu, Gunsi, ég er með mökkið til þig. Ok. Þetta var ég. Þetta var ég. Ok, ég ætla að fljúa upp. Og ég flýgu upp. Herra var að fljúa upp. Og ertu með eitthvað fyrir mig? Ég get carryað, ég er með laust spot. Woohoo! Já, strákar, kom inn í hróni og förum inn saman í Dusty Dinerinn. Ó, guð. Herra var að... Þú ert að spila svo hættur hann leikþóri, sko. Já, ég... Með að hafa þetta draslu opið hana. Ég er með 6 dýnamít. Hvor myndi vinna í slag? Gunnar Bjarmi eða Ívar Litlubróðars? Ég veit ekki hvor er... Gunnar, veitu, hver er Gemli? Er það Birkir, eða?
ert að fljúa upp með vangi, jetlag því maxi, ok, ég skil ekki, hvað lag ertu að tala Gunnar Bjarmi, sko, Ívar litli bróðar sem myndi vinna allan daginn, bara því hann er með svo creepy hlátur, sko. Er þetta eitthvað svona innanhúshúmor? Já. Gott kaffi? Þetta er mjög gott kaffi, sko. Oh my god, þetta er ekki gott. Blöðrun er að fara að springa, ég er frá að deyja út af blöðrunum, sko. Það var mjög heimskulegt hjá mér, sko. Hvert fór Ingimundur, Bauer? Hann fór eitthvað míga eitthvað. Stebbi, hvert er þú að fara? Ég er að leiðin Dusty. Ó, guð. Ég fekk ekki full damage, sjúkt. Ég er rægt með 3 blöðrur og það er ekkert að springa og mér líður bara fárlega vel, sko. Oh fuck, við ætlum ekki Dusty, við ætlum í Salty því að út af rotationinu. Að því? Ok, ég skil vel að hann vilji vera mod, sko, ég skil það alveg. Á hverju segir hann alltaf mod? Það er moderator. Hvað er það? Þú veist, þá fær hann að banna fólk sem er að hefða sér illa í chatinu og eitthvað. Já, meinar. Og basically þá fær hann svona bláan hérna. Já, svona skiptilíkil. Bláan skiptilíkil. Og bara... Það var gæðir í 160. Já. Þú mátt vera mod hjá okkur Þóri Geir, af því að þú ert Þóri Geir, skilur. Hvað er það? Að bíða hans, ég er alveg að koma. Ég er að sækja eitt sveppi í bótskemi. Nei, ég datt úr drauginum í loftinu. Nei. Þannig að... Varstu draugur og dast úr loftinu? Ég var draugur. Já. Og hætti að vera draugur í loftinu, skilur. Þannig að ég fekk falling damage. Yes. Ég kem strákar, ég kem. Ok. Fyrir gutt. Það er einhver að fara að skjóta ykkur. Já. Boom. Ég lofa. Ég er að koma strákar. Please, sæk mér þetta upp. Sækjum þetta döp. Á einhver 2 bandra. Ég er með 10 bandra. Ég er með kampferi, sko. Ég er með 10 bandra, sko. Komið ykkur fyrir í húsinu þarna? Nei, komið ykkur fyrir í húsinu og ég kem með bandara fyrir okkur. Ok. Komið fyrir bara cozy í húsinu og ég kem fljúandi hérna. Það er medkit hana. Heyrðu, það er gæðir hérna. Suðaustur. Gæðir í suðaustur. Ég ætla að fara fyrir aftan á. Hver er að senda rockets? Gæðir í suðaustur. Ég sé þess að gæða. Ég er með heavy shotgun, ég ætla að fuck ég. Þeir voru að porta rift í burtu. Oh shit. Get ég riftað þegar ég er draugurinn? Ég er draugurinn sem var að rifta. Ég sé hann. Oh fuck. Kýtla hann aðeins. Hvað er í gangi, sko? Hann er upp á litla brotnahúsinu. Ég veit ekki hvað hann er. Tjekka þetta. Glazer. Já. Hvað var það gert? Headshot. Ég veit ekkert hvað hann er. Það eru tveir. Góður. Hvað er í gangi, sko? Þetta skýt upp á bak, maður. Hvar er hann? Ég er búið með Ég sé hann. Ég ætla að drita á hann. Orma. Strafar hann hana? Ég stæði ekkert á þetta. Er það ekki með fleiri TNT, eða? Nei. Drita á hann, strafar. Já, það er sem að taka þér rólega. Yes! Nokkan. Það fyrir alveg að líða Klára hann. Já, ég er með 10 mets. Og vinnur þess hérna. Þórir, ég er með mets. Ég er alltaf að tikka eins í hann, sko. Það hlýtur að fara að drepast, sko. Gunni segir þetta rössa. Hann er hana. Þetta er svo fucking pirrandi, sko. Hvar er þessi gaur? Fuck, maður. Má skita. Nei. Já, ég hefði skiptið 62. Missi 62. Með low. Hann er fucking low, Þórir. Förum saman í hann. Drita á hann. Hvernig aðeins, ég ætla að fara. Ég er svo fucking low, sko. Grapplið upp. Já. Nokka annan. Hann er inn í stáli. Já.
Nei. Kemur. Steffi, hægri. Hann að hýla sig. Klára á 2. Klára. Já. Þú verður klára. Þú með það. Bilda. Oh my god. En gæst það var. Ef ég hefði tekið hann, það verið með mest kill, sko. Ítta... Escape. Tekaði killin. Ok. Já, sorry. Og mælum að bilda það er mjög snið, sko. Key to success. Hjartslátturinn minn er á fullu, sko. Góða sko. Já. Herru, við ætlum að gera countdown í chatinu. Countdown? Já. Now's my time. Það er ekki þetta, það er blöð. Ok, svona. Ok. Við ætlum að gera countdown. Er ekkert game audio, eða? Getur prófað að hérna... Hvað meinarðu, á ég þá ít og þríhyrning þegar countdowni gefur það? Ég skal íta rætti bara hér. Getur þú fært það aðeins, skori? Já, ekkert mál. Máttu horfa röstina bara með. Takk. Ég var in my zone. Hvað er í gangi? Hvað er þetta countdown og Chris? Ég ætla að gera 3, 2, 1 í chatið. Ok. Virkar það núna? Skrúa. Virkar hérna... Þessi virkar bara... Ok, ertu búinn að prófa að tengja þennan í tölvuna? Já, líka. Bara hann og bara sleppa þessum hérna? Já, meinar, bara hafa bara hann. Prófa það. En þá heyri ég náttúrulega ekkert í... Já, ok. Það kannski virkar það. Hoppa, lengur, kallið. Nú heyri Ok, ég... ekki drætti alveg. Ég heyri alveg í strákunum, sko. En ekki í leiknum? Já. Ég mótum aðeins. Nei, ekki leiknum. Yes! Nú sem alltaf ekki í samband. Ítt á hann að fara í settings. Nei. Þú ætti að prófa hann að restarta Fortnite eða? Ég held þetta sé bara þannig að þetta virkir. Við höfum svolítið fengið áður. Já, við vorum PlayStation, það virkaði ekki heldur. Voruð þið með PlayStation festiringu bara í... Já, tengda. Ok. En þá kannski heyrðum við ekki í þeim. Já. Hvað er það sem að virkar ekki? Alias. Ég ætla að setja svona timer, þannig að það myndi segja eitthvað svona, við erum í beinni útsendingu í 24 klukkstundir, eitthvað blablabla. Þannig að hann á að segja það, sko, þannig að það er bara að breyta það. Ég veit ekki alveg hvað maður gera það, sko. En þetta virkar alveg, sko. Stefán, fannstu svona dótið það? Nei. Fyrir þennan? Nei. Fannst þú svona dótið? Það var, prófaðu þetta hérna. Það er eitt hérna, hinn meginn. Já, þetta dótið. Prófum það. Hvað? Þú getur verið með þess að það. Setja þessi í tölvunni þá? Nei, setja hana í þetta hérna dót. Ég ætla að kalla þetta moderator. Er það rétt í mér? Þessi hérna? Já. Nei, þetta er hljóðkort. Já, nálægt. Hann er með mod á heilanum, það er allir að kommenta mod. Má ég vera mod? Heyrir eitthvað núna? Nú heyri ég í... Ég heyri allavega í sjálfum mér. Heyrir í sjálfum þér? Já. Slökkum að heyrðum tónum það. Ég dró hring, já. Voice chat output device. Þetta. Hvað gerist núna? Prófaði móta eða eitthvað? Hring. Nei, hvernig gera það? Ramma vittu hérna. Hvað kunnið þið þetta ekki? Nei, ég heyri ekki. Ekki neitt? Nei. Strákar, prófið þið að segja eitthvað í chatinu? En núna? Já, ég heyri samt í strákunum. Heyri í strákunum? Já. Jam. En núna? Nei. Nei, þetta er bara til að heyra, skiljið. Skemmtilegt að það heyri sjálfum sér. Heyrir í sjálfum þér? Já.
Þetta er óþægilegt. Nei, mér finnst ekki að. Nökkvi mættur í chatið. Shit, hvað ég heyri mikið. Það er bara... Ég heyri svo shit mikið í þér. Hæ. Það er kannski þægilegt, það getur bara að hlusta á það. Það er Birgir. Blessaður. Ekki reddi alls strax, ég vil að gera 3-2-1. Ég er Tracer, bara svo veit að ég... 1 á þriðning. Varstu reddi? Þórir. Já. Ok. Hérna, Þórir. Tilbúin. En ég heyri náttúrulega ekki neitt. Þetta er... Jú. Okkur heyri ég ekki. Eru þeir að tala? Byrðu, ekki reddi strax. Hvað? Ekki reddi strax. Ég er ekki reddi. Ok. I wanna be Tracer. Tilbúin. Já. Ok, 3. Eru tilbúin? 2. Það er allir að segja bítu, ekki sætt. Ok. Hvað er hann að iPhone hérna? Það er gólurinn bak við. Ég er 12, blessaður nákvæð. Ég er 12. Ok, tilbúin. Ok, eru þið klárir? Klárir? Klár. Ok. Það eru fullt af stelpum horfa, sko. Já. 3. Mjög sexist hjá þér, Stefán. 2. Það er ekki bara rasisti, þú ert líka að segja. Ok, 1 og... Reddi, núna. 1. Vonandi virkar þetta. Gott kaffi, eða? Herru, kaffi er yndislegt. Hvað er þetta? Lífið er gott. Strákar, heyrið þið... Þetta er það besta sem ég smaka. Heyrið þið Gjörg Gleimir, ég setti hérna. Settur það onni, þú veist. Nei. Hvað er þetta? Hæ? Þetta er fokkið skrítið, lykt að þessu líka. Hvað, keyptir hann bara á hann, eða? Nei, já, bara... Já, ég veit það. Geta sína mér. Þetta er sko þetta. Geir, þú ert alveg fálega næst, Geir. Já, takk fyrir það. Þú ert alveg svona hress, sko. Já. Þú ert hress? Ég reyna að vera hress. Þú þurftir ekki að vera hress eða þegar í áttinu og vera að syngja og það. Já, true. Fékkst ekki öll atkvæðan og Selfoss þegar þú varst hann í Voice og söngkeppninu og það. Ég ætla að vona það, ég sá aldrei hvaðan þau komið, sko. Já, það er rétt að vona að þú hefði komið í Selfoss tíundum og fengið spjall við Magnús Leiklega og svona. Já, fyrst að ég er komin, sko. Við erum alltaf aldrei að vera í flöss, sko. Við erum aldrei að fara í Junk Junction. En Snobby. Kemur næst. Ok, Junk. Ok. Ride the storm. Gotta beat the storm to dredge, so. Tjekka svo Nightbot. Hvað séu? Ekki neitt? Já, gerð það. Kíktu á hann, nú set ég tónlist í gang, sko. Það þarf nörfa enga, sko. Hæ? Það þarf nörfa enga. Hvað minnur þau? Nei, ég segir það. Óla, ertu leiðileg. Herri, þið hann... Ég er að bjóða henni strímið. Þið PC-strákar, ítið alltaf okkur takka til þess að tala í chatinu, eða? Nei, það er bara alltaf. Er það konstantli á? Herri. Það eru gæri lenda með okkur. Það var ekki lenda hérna. Held ekki, sko. Ég er ekki búinn að finna neina fucking byssu samt. Það er klikka súrt að tapa í junk, sko. Það er bara engin fucking byssu neinstæður hérna. Já, jú, það hlýtur að. Við erum alltaf að vola með hann að countdown, sko. TNT a dynamite. Hvað kemur svo? Það er sér. Ítla kátur einar. Herriði, hvað er það kvartu lút hérna? Það finnst það lút. Hvernig breyti ég að þegar ég breyti aftur í byssu að þá fer ekki alltaf á fucking fyrstu byssuna?
ég elska þegar fólk talaði með í chatinu. Nei, í leiknum. Það lendi gaurar í fucking Hunted. Já, það lendi í kastalum samt það episk. Nei. Já, til ég. Fokka pyrrandi búið að breyta þarna. Herri, ég svo með Porterift. Herri, hvað þetta? Vind frá mig. Í austur, suðaustur, hinu bænum hana. Trailer Park. Hvað er hann að gera? Ég eru fleiri. Ghost Recognizer. Það lúkar allt þessu streamsnefur. Ég nokkast. Akkur drápuði okkur. Af því að við vildum ekki deyja sjálfur. Já, við heldum að við erum óvinnir. Nice. Ég meit sér líka. Þú er hérna. Kunni að gera þannig að þegar ég breyti aftur yfir í vopn að það kom ekki alltaf fucking fyrsta vopni, heldur bara síðasta vopn sem ég notaði. Þegar ég skipti vopn, nei ég skipti hér kveikt á honum. Það er hann ekki bara í þessu, náttúrulega svo. Hvað hvort það heyrist í mér? Tjekka. Ei. Tjekka, Þórir. Þrír, tveir, RF og... Hvað? Það er ekki neitt í mér! Oi! Ég heiti Ingi! Já! Nei! Let's go. Það er svo langfokki senast út af þessu helvitsdrasli. Já. Það er gæðir hérna.
Það eru gæjar hérna í austur. Holy shit. Það var að gleyma shit í trefur. Ég næðis ekki. Ég næði skriðin í hring. Ég kannski reysi kallið fyrst. Holy shit. Já, strákurinn. Herru, svo ég með portarifst. Veitu, ég að koma. Já, portarift sko. Ég í því. Nei, eitthvað billar. Ég að koma til okkar, tilbúinir að. Yey! Það gæras. Hvaða steini? Þarna. Já. Það gæði líka nær okkur. Það sem Gunnar á. Æi, fuck. Nei. Við fórum allt á confident í innan slag, sko. Gunnar, hvað er hingað? Gunnar. Ég plantar. Gunnar, hvað er húsið? Skellur, Þóri þóttir rift. Já, hann notaði það. Já, þegar ég nokkaði, skilur við. Já. Ég eigði það í 2 metra. Nei. Ready, já. Ready. Countdown, herru, íta núna. Hvað sér það, það ekki að countdown eða? Þú gera það. Já, mér. Bein útsending, ég er búinn að fixa þetta ekki. Bein útsending í 24 klukkustundir. Glemdum að gera countdown. Ó, ég ætla að hækka í Spotify. Getur rétt með síma minn, hann er á borðinu mínu. Ég ætla að hækka í Spotify. Hvað er símið? Yngir að segja. Er þið til í að lenda í Greasy eða Risky? Greasy. Gunnar, má ég heyra þið segja Greasy eins og þú segir alltaf? Fæ ég að taka iPodinu sambandi í nokkri sek, eða? Já, nei. Þetta er control botið af þér. Svo okkur til heimilislegt, við erum bara með iPad og eitthvað Canon ljós hérna. Já, þetta er þægilegt. Heimilislegt. Svo erum við með eitthvað webcam og þetta er bara svona... Þetta er alveg 2010 webcam, sko. Þetta er þetta 360 grömmdar, sko. Aha. Já. Þá er ég að tala um svona mútið sem við erum í, sko. Þetta er svona MSN. Þessi hatt. Voruð þið ekkert í webcam á MSN, eða? Heyrðu, fóruð þið allir í Viking? Nei. Fóruð þið í Viking en ekki Greasy? Ef ekki fara saman í Greasy bara við félagarnir? Já. Er ykkur með okkur í Greasy, eða? Ekki svo sjáum við, sko. Það eru frekar pirrandi að heyra ekki í leiknum fyrir þig og áhörendur. Þannig að við byggjumst bara velvinningar á því. Kannski heyra áhörendur. Ég held ekki, sko. Ekki?
Ég var að biðja Ingu með réttum með síma minn, en hann hefur bara stenglimt í hvað hann var að gera. Við erum ekki einir, Þórir. Ok. Ert þú hér? Það er eitthvað hér, sko. Ég er austan megin í þorpinu. Það er eitthvað þarna. Sástu hverju merti? Já. Eru þið komnir í grísistrákar? Hver er að spila svona háværa tónlist? Ég hef ekki neitt. Núi! Ég kastaði grennunni í bókahilluna. Ég er að koma Þórir. Já, þú veist. Næ, ég bara, þú veist, hitti alveg bara í hilluna, skilur. Ég er að koma Þórir. Það er dúti hérna, það er dúti hérna. Já, ég sé það, neitina mér. Ég ætla bara að sækja minni svo kem ég. Það er dútir hjá okkur, sko. Herru, ég nokkaði einn með grannu og hann stóð bara kjur, herru. En ég var svo nokkaður í bak. Heyri ekki í stráknum. Þetta er herra Geymend. Stór skita. Endilega bara komið sem fyrst. Ég er good. Hann er komin. Já. Mér vantar shotgun eða eitthvað. Glazerbox! Það er fjólblá snæpir hérna og shotgun. Allt sem ég þarf. Ok, ég kem. Ok, kom svo, spila eitthvað leik. Mér er að prófa að taka fjastýringunum sambandi og þá kemur kannski hljóðið inn í leiknum. Sambandi? Já, bara hvítu, PlayStation fjastýringunum. Ok. Bara þá kemur kannski hljóðið í leiknum. Þú ert bara að taka nú sambandi aftan og... Já, ég teka nú úr þá, virkar hann ekki, skilur. Já, en bara taka nú úr í smá, af því að þú ert dead. Já, ég skil þig. Þetta var svakalegt. En ég teka hann bara hérna. Já. En núna. Sorry. Kjartan, virkaði þetta? Þetta er svakalegt. Ingi, ég baði að koma með síma minn og þú komst ekki með hann. Djöfis svittleysingur. Hvar er síminn er á skrifborðinu, getur þú sótt hann? Já, en hvernig getur Ingi verið að... Já, en Ingi er alveg tölvu. Já, þetta er ekki einu tölvunar. Hvað er Ívar? Ekki skilja hann eftir? Þetta var ég. Kjartan komið. Ó, takk maður. Það er hækki Spotify. Guður, þetta er bara eitthvað svona bílasjó, ég fíla það. Skott að hafa svona undir tónlist. Herru, shit, þeir eru að skjóta.
Já, mér. Nei, fuckuna. Fuck. Heyri chatið ekki í... Kjartan, heyri í leiknum núna, þú verður að segja það. Að þegar ég setti músinu í samband og smelti á leikinn, þá heyrist. Ok. Já, ég held það. Já, munur. Alltaf breytist leið og ég setja henni í. Ég ætla að fara á YouTube og sjá hvort það heyrist. Ég fer alltaf stutt að leiki. Heyrðu. Ha? Gunnar? Takk sem leiðis. Vil ég fá Siltus eða Kjartaninn? Ég ætla að hætta líka. Ha? Ok. Hendi like á þetta myndband, ekki? Ég ætla... Ok. Takk fyrir að spila með strákar. Já, Steffi, hér er í viku. Já. Hvernig get ég bóðið einhverjum? Ég var að bjóða hérna meistara frá Flúðum. Ég þarf að vinna. Þetta er geggjað. Blessaði meistari. Ég er næstur. Já, þú ert næstur. Ég var bara einn væta. Sæll Kjartan. Hvernig er kallinn? Sæmilegur, sko. Sá ekki kommentið sem tala um að taka fjastringunum sambandi? Við gerum það. Hvar? Tókum fjastringunum sambandi. Það kom ekki hljóð þá heldur. Nei, en við tókum hann úr sambandi. Þú veit, við hýttum hann á Windows-stæðina. Hvað segirðu? Við hýttum Windows-stæðina. Já, ég líka. Shit. Strákur að laga þetta. Lagaði þetta? Já. Hvað meinarðu? Ég er bara að laga alltaf allt. Fokk, það þarf að nörfa enga, ég er búinn að segja allt kvöld, sko. Er þið tilbúinir? Það er eitt sem ég gerir best, það er að laga hluti. En gleymdu þessu kommentinni. Já, guð. Hvað meinarðu? Alltaf að finna eitthvað neikvæmt, sko. Nörfa enga, ég er búinn að segja allt kvöld, sko. Er þið allir búin í þetta? Það er eitt síðan tilbæðist og svo laga. Það er orðið alltaf seint, sko. Já, þá. Blessaði Kjartan. Matur hérna. Kjartan. Ég held að gaur inngemi fólkið heyri ekkert í mér. Ég heyri smáir ungi. Já. Ég trúi ekki röddinni á stráknum, ég er auðvitað hana. Nú? Hvað? Já, þetta er góður það. Hæ? Þetta er alltaf leið. Ég trúi ekki röddinni á stráknum, ég er
Sjá mér það stórri mynd. Ég heyri samt alveg echo í mér svona 10 sekúndum eftir á. Hérna? Það er þetta þessu dóti. Það er þetta. Prófa. Þetta er fyrri hólan. Heyrðu núna í leiknum? Nei. Nei, það er auðvitað þannig að ítt á eski, það var hérna options. Jú. Ég heyr ekki neitt í leiknum. Áhorfendur heyr ekki leiknum núna ekki. Ok, það er alltaf að þetta svona sko. Það er bara... Þeir sem eru að horfa heyr ekki leiknum núna. Ekki? Nei. Ég heyri honum núna, eftir að hann breytti. Geti verið að... Heyrðu. Heyrir það? Ég heyri sko. Áhorfendur heyr ekki leiknum núna. Ætli það ekki að hafa myndina eitthvað annars þar skjólnum ekki báðar? Hvað mennur? Það er eitthvað svona verkefni. Það heyrist ekkert í... Heyrist ekkert í leiknum núna. Núna? Heyrist ekkert í leiknum. Ok. Setjum við bara aftur hérna. Þá þarf eitthvað að breyta þessu aftur. Já. Það er bara í options. Heyri fólk í leiknum. Það virðist ekki vera sko. Nei, það var skæta á. Ég þarf að breyta það aftur inn í desktop-bóti hérna. Já. Má sjá, gera það núna. Nei. Ég var alveg til að hjálpa henni í retail. Jú, það kom sko þannig. Og skæta á. Ég þarf að breyta það aftur inn í desktop-bóti hérna. Já. Davíð elsar áttuna. Jú, það. Þú heyrist í þennum. Sko... Já. Nice. Nice, það er verið að rössa þetta. Oh my god. Get ég að spila með þú úr þessu? Þú heyrist í þennum. Akkur... Æ, ég hoppaði fram á. Þóri, Siltus eða hæ? Siltus? Það er einhver alvarlegur pervert þegar hann að drepa mig hérna sko. Ég er ekki með það neitt sko. Það er ekki verið að gefa manni sér sko. Það var næstu jafn snutt leikur í því gaman. Ég var að lífa það. Það er ekki verið að gefa manni sér. Spektur þetta ynga. Hvað séu? Ég sagði spektur þetta ynga. Já. Ég lendi ekki neins þar, ég fór bara niður. Og fekk fall damage. Spektur þetta bara ynga. Nú heyri ég þetta ekki. Það er svo fucking pirrandi. Davíð er biggest fan á átunni. Takk fyrir það. Það er bara að tala um áttunni, Stefán. Nú heyri ég þetta ekki. Hvað heitir Kjartan, hann? Hvað gerður á hann? Þannig að þetta, ég heyri þið bara... Ég veit það ekki maður. En þetta er allt í góðu. Davíð er biggest fan á átunni. Snúruna fyrir græna. Takk fyrir það. Hvað greið? Títigræna. Ég sá græna eins og Já. snúruna. Hvað gerður á hann? Já. Þú þarf samt að kaupa svona snúra því ég þarf að nota hérna snúra fyrir heima. Fyrir annað, því ég er alltaf bara að nota þá snúru. Er þetta snúruna snúra? Nei, þetta er hérna... Tjekkabrauð. Ég sá græna eins og snúruna. Herðu, ætla Kjartan ekkert að henda sér inn, eða? Ég þekki besta Fortnite-spilara landsins. Hver er það? Er þetta svona snúra? Hann kallast Olli Sulta, ég segi ekki meir. Eða það? Ertu veis? Ertu alveg veis? 100%. Ég þekki besta Fortnite-spilara landsins. Ok.
Ég ætla ekki að taka orðinu, ég verð að sjá mat, sko. Olli Sulta, segi ekki meir. Það byrja ekkert rosalega vel á hann. Hver? Já, hann dó strax. Já, true. True. Já. Ok. Ég ætla ekki að taka orðinu, ég verð að sjá mat, sko. Kúrikastelpan. Það er svolítið sæt, sko. Allt svolítið sæt. Rösslortinn. Ég hef aldrei séð neitt svona sem game endur ekki instantly. Já. Já, er þetta satt? Hvað sagðir við hinn gæðan sem er aldrei með hérna? Þessi? Já. Ég hef aldrei hitt svona gæði sem game endur ekki bara instantly. Aldrei séð neitt svona Game endar? Game endar? Já, ég skilji. Hvað segir þú? Thirstar? Ertu ekki að tala um bara svona rage quit eða? Nei. Hvað það? Bara leið á hann er búinn að drepa þig, skilur þú? Bara beint í game end. Skýtur það í hausinn. Já, ok, þannig. Sessur þig beint í lobbyið. Hvað segir þú? Thirstar? Nei, ég er hrifinn að þessu. Herru, Þór er ástfanginn. Já. Nei, ég er hrifinn að þessu. Yeah. Þór er guð. Þór er guð. Fyrir Siltus. Hvað meistari það? Hann er ofta að spila með okkur. Hann er mod. Hann er mod. Moderator. Hann er moderator. Ég, sem sagt, það var ráðist á mig á Óbjálfi, Selfossi. Það var einhver strákur. Ég ætlum ekki að fara mikið út í það, en... Hann er ekki á lífi í dag. Ég þurfti að gera það, Ég, sem sagt, það var ráðist á mig á... Flott sér. Gott mál. Einhverju vesen eða? Ég er að fara að dílita þessu fucking leik. það er einhver gæði þarna. Ég held að þetta er að dílita um að þið ert svo fucking lélegur. Joke. Ég er samt bara hægra, nei vinstra megin, þannig að... Hættu nú að kvarta, þetta er búin að kvarta til sem þú komst. Ég er að tjúk. Ég ætla að setja mig við þetta. Ég er að tjúk. Ég bara kom með afsökum fyrir að vera drepinn. Það er einhver gæði þarna. Ég held að þetta lítur um að þetta er fucking lélegur. Vopni skiptir í máli, heldur það er maðurinn sem er með vopni. Nei. Herru, það var einhver gaur þarna í þessu... Ég ætla að setja mig við þetta. Ég bara kom með afsökum fyrir þetta. Það er svo betri vopn, sko. Já, ég er að third party að... Nei! Það er eitthvað... Komið niður... Þú fara niður? Nei, gæði. Skjóðum. Nei! Voðaleg. Voðalegt er þetta. Lætir þetta. Lætir þetta. Þetta er góður. Fokki margir hérna maður. Já, ok. Hitta mig. Hitta mig. Hitta mig, sko. Ég verð að fara að hýsa upp mig, sko. Nei, ég var snæpar. Þór smæstur, sáttu með það? Þórmæstur. Þórmæstur. Já.
Varstu ekkert rosalega góður í þessu leik? Nei, ég var snæpar. Það voru smæst. Við erum bara fokkin liðlegir. Herru, nú breytum við búning. Það er bara búningunni sem er að gera þessu. Það er ekkert rosalega góður í þessu leik. Skíðakall. Er þetta ekki örgulega skíðakall eða? Þetta er svona skíðahoppari. Herru, nú breytum við búning. Ég ætla að það sama Kjartan. Er þetta alltaf þetta sambandi eða? Nei, ég bara... Hæstar ekki að vara skíðahoppari. Hættu Kjartan. Æ, það er svo mikið fáið með þessu. Þarna. Ég. Hvað segið þið, tja? Hvernig ætlaði að reyta mig frá 1 fyrir 10 í Fortnite? Það er góð punktur. Ég myndi segja þessi solid 6. Já. Ég ætla að negla það. Síðan hvernig nennir maður að fara svona oft í retail í rauð? Hvað segið þið, tja? Hvernig ætlaði að reyta mig frá 1 fyrir 10 í Fortnite? Já. Ég myndi segja þessi solid 6. Já. Nú. 5.000 kall. Ég þarf fokki mikið af 5.000 kall að halda samt, ég er ekki að grínast. Jú. Það er alveg $2 eða eitthvað? Jú. 800 borgar 5.000 kall á mánuði? Já. Nei. Það hluta til. 5.000 kall. Ég þarf fokki mikið af 5.000 kall að halda samt, ég er ekki að grínast. Gott input. Hann er með skrifað svona blað hjá sér. Já, fullt af svona random. Hvað get ég sagt núna? Nei, já. Ég að fíla þess að skíðastelpu. Nei, ég vantar byssu. Æ. Nei, ég vinn alveg leik og var 5.000 kall. Hún bara borgar okkur öllum. Ertu idiot? Kjartan, komdu með þessum fokki byssu, sko. Yes. Nei, ég vinn alveg leik og var 5.000 kall. Gæði upp á hús, frá mig. Hún er góð húsi. Veitu hver nokkaðan? Kjartan. Það er hann að gæði. Ég heyri einhverjum með það. Takk. Ég nokkaðan, einur. Hver nokkaðan? Það er gæði. Takk. Það skal líka. Hver er þessi? Hver er að senda? Nei, hann að henda þessi á okkur. Veit ekki. Máttu eitthvað um AR eða eitthvað? Ég er góður svosum, sko. Svosum. Ætli. Það skal líka. Ég? Ég er að svara, ég þarf bara að tala há. Það beina honum meira að þér. Þetta er alltaf leið. Mér er alls saman, ég nenni ekki að tala. Segðu við hann, ég nenni ekki að tala það. Það er gæði þetta. Nei, þetta er Addi. Okay. Það var líli gæðin hann. Ég er að svara, ég þarf bara að tala há. Beina honum meira að þér. Hvernig er hann að tala við? Veit ekki. Tala mig. Hvað segir þið? Hvað ætlar þetta að segja?
Segja að hver sem er. Ég fucking man. Tífú bestur nema ein betri. Já. Mér finnst 6ix9ine ekkert það sexy sko. Silti svona ekki lélegur sko. 6ix9ine? Grey 6ix9ine man. Ég 6ix9ine fan. Herru, ef við kíkja í Paradise taka mótið einhverju strákum. Já. Er þetta ákveðs trafík vera? Já, alltaf nóg að gera í Paradise. Ninja er betur en Tífú. Hvor er þetta betur, Ninja eða Tífú? Ég verður að segja Tífú sko. Það ég held að það sé betri sko. Já, við skemmtum að horfa á það sko. Ég er svona báðum áttum með að hvor er betri sko. Eða hvor er skemmtilegri sko. Ég held að ángurins að sé enginn sem hafa lent hérna sko. Það er alveg skrítið sko. Það er ekki búið að lúta á þetta sko. Nei. Ha? Smá speg? Smá átturrekkur? Átturrekkur? Átturrekkur. Herra, jú, ég held að sé einhver í hótelinu. Finnst ég heyrið það, sko. Ég get ekki verið veist. Fokk maður. Það er í hotninu. Ég var að laga músuna mína, hann er að koma til mín. Æ, ég veit. Anskotin hafið það maður, ég var að fucking laga músina mína. Piece of shit. Ná, ok. Ég heyri ekki nýtt. Anskotin hafið það maður. Fokk hvað það pyrrðum maður. Hann hoppaði í stendum. Já, ok. Já, hérna, þegar ég eftir áseg. Ég held að sé einhver að grappa sig á mig hérna. Yes. Af hverju sé Addi ekki búinn að ná neinu killi? Nei. Sildu, það geti alveg verið. Blessur Addi. Herru. Er það ekki bara að hata mig? Ég heyri bara, elsku. Ok, ég er hættur að kappa. Þetta er náttúrulega alveg ótrúlega. En það er hver mætti bara. Heldur allir mætti sko. Þeir eru ógæslega þyrstir maður. Kært. Nei.
Ég hef verið ekki. Ég fóði uppsannabréf til Helgi. Já, það er þetta satt. Ég er að reyna eins og ég get þegar maður er að lesa kommentir. Það er að láta maður heyra það, sko. Ég er nú verið látið heyra það fyrir undan. Það var auðvörðið þinn. Tökum eitt leik með þessu skotið. Siltu sökkar. Heiðmar, ég veit ekki með það. Veit ekki með það. Það var auðvörðið. Já. Hvor er meira sexy, ég eða Daði vinur minn? Þórir, má ég spila? Þú spilaði það? Já. Já. Ég sá að þú tókst 2. Já, hinn var náttúrulega mjög stuttur. Já, 3. Já. Hvor er meira sexy, ég eða Daði vinur minn? Herru, glemdu að gera 3-2-1. Ó, minn tókst þetta á cancel, sorry. Ó, fyrir ekki. Langar Siltus að spila, voru búin að tjekka því, voru búin að taka nokkra með Adda. Var hann að segja að hann vildi spila? Ég veit félag sem vil spila líka, eða? Já, hvað heitir hann? Hann heitir Bag _ Lover á. Ok. Er hann? Langar Siltus að spila, hann voru búin að Stoppi ég. Líta. Voru búin að taka nokkra með skiptaði máli? Nei. Var hann að segja að hann vildi spila? Ég veit félag sem vil spila líka, eða? Já, hvað heitir hann? Já. Hann heitir... Herru, við vorum að senda þér hérna friend request, Simmi. Addi, takk fyrir leikinn. Ætlarðu að unsubscribe? Ég held að hann sé ekki að fara að unsubscribe. En við, Herru, við vorum að senda þér hérna friend request. hvað heitir þessi vinur þinn hann sem þú veist að... Mata. Já, Bag, er hann að horfa? Ok. Herru, takk fyrir leikinn. Er hann búinn að samþykkja mig? Ég veit ekki. Ó, hann er búinn að samþykkja mig. Þetta er vinur á Stórisker. Símulegi. Ok, nú heyrir allir í leiknum og allir heyrir í þér og allir heyrir í öllum. Já. Gekkja. Allt í... Svoleiðis á að vera. Simmi mættur maður. Herðu. Herðu. Krassaði. Ó, hann er búinn að samþykkja mig. Leikurinn krassaði. Þá fer ég bara Epic Games. Símulegi. Akkur er þetta uppi? Allir í leiknum og allir heyrir í þér og allir heyrir í öllum. Þóri þarf að lesa tjatti meira og ekki vera hræddur við að svara. Ok, sorry Siltus. Herðu, leikurinn krassaði. Ég skal vera duglegari. Herru, ég er alveg að komast í tæja 97. Akkur er þetta uppi? Þóri þarf að lesa tjatti meira og ekki vera hræddur við að svara. Ok, sorry Siltus. Já, hvað segir ekki? Ég skal vera duglegari. Ég er ekki með þetta í símanum, það er einhver annar með það, Jésús. Þú sem ert með streamið í símanum, slötta þig. Bag Lover. Hæ. Já, hvað segir ekki? Og hendið í Battle Royale. Ég er ekki með þetta í símanum, það er einhver annar með það, Jésús. Af hverju heyrist tvisar í því? Það er góð spurning. Heyrist tvisar í chatinu? Er festringin ekki? What? Það ekki með þetta? Ég var að senda þér inn þetta. Af hverju heyrist tvisar í því? Það er góð spurning. Var Simmi Bag Lover?
Sælir. Hvað segir þið? Gott. Herri, ég ekki með hennar búninga? Ég er ekki í bóisrónum sko, ég er bara þér. Klár það. Já, ég heyri nú bara þér líka. Heyrið ekki mér eða? Þórir. Já. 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 Þórir. Halló. Þórir. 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 Akkur heyrið ekki mér? Herri, ég ekki með hennar búninga? Þórir. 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 Halló, Þórir. Þetta er input. Það heyrist þér á streaminu sko, en við heyrum ekki þeim. Já, ég veit það. En þú veist. Þórir. Halló. Heyrið ég mig? Nei, það er ekki mér. Ég held hann sé að trolla þig. Heyrið ég mér núna? Ok. Þetta er input. Það er bara alltaf mikið. Það sjá. Heyrið ég mig? Ok, streami heyrir okkar, hann er alltaf góð. Hann er að djóka, hann heyrir í þér sko. Það? Heyrir vinið í þér. Spurðu vinið. Simmi, heyrið í mér? Held hann sé að trolla þig. Heyrið ég mér núna? Ok, er tilbúin í dröti þegar ég segi? Já. Ok, 3 2 1 og ok, streami heyrir okkar. Núna. Hanna. Heyrir vinið í þér. Spurðu vinið. Simmi, heyrið í mér? Ok, tilbúin í Núna. Ok, 3 2 1 og núna. Ertu til að svara einhverjum spurningum, Þórir? Ég er til að svara öllum spurningunum. Hvar sérðu sjálfa eftir 5 ár? Vonandi söngvara einhvers þar. Söngvara? Já. Ef þú myndir spóla þetta aftur 5 ára tíman. Já. Þú væri þá ánægð með sjálfa þess að þú stattur í dag? Já, ég myndi segja það. Snilld. Hvað Siltu sagði Þórir, ertu guð eða meistari? Ég myndi á þessu tvennu þá myndi ég segja meistari sko, guð. Ok. Ég er alveg til í hérna, lendi í hérna hér. Þetta heitir Villta Vestri hérna, Þórir. Já, Kórikabæinn. Kórikabæinn. Nennir maður að fara þangað? Ég vil frekar langt dropp, Stefán sko. Á þessu tvennu þá myndi ég segja meistari sko. Ég er alveg til í hérna. Heyrið þið í mér? Það heyrist ekkert í okkur inn í tónum. Þetta er alltaf sko. Oh. Wow. Já. Ég er ekki neitt í heim sko. Aha. Það heyrist í þeim in-game. Já. Hann er að trolla. Nei. Nei, það slökk, ja. Nei, Stefán minn, það heyrist ekki í þér. Breytið þú í livescreen? Já. Þú ert farin að læra að streama? Já. Bara mætti alltaf að vera eitthvað í streamskóla hérna. Ég er í streamskólanum. Streamskóla Ice Cold. Viltu læra að streama? Fara í streamskóla Ice Cold. Heitmar, blessaður kall.
breyta úr í lag. Svona að læra að stríma. Bara mætti alltaf að vera komið strímskóla hérna. Lendu ykkur meistara með okkur eða? Strímskóla Æsland. Til að læra að stríma. Ætla að hlusta okkur að góða músík eða? Ég? Já. Það er eitthvað í gangi sko. Nice. Herri, það getur maður skemmtilega pump. Ég held ég engin með okkur. Ég veit það ekki. Ég þór ekki fullir það. Þú voru ekki fullir það. Eru þið með minis eða Ort með heavy. Þórir, alltaf þú ert að skjóta eitthvað niðað út af því eimasystem. Hvað sér alltaf þeir eru að skjóta eitthvað þá hvað? Það miðar upp. Það er eimasystem út með PlayStation. Eru þið með minis Það er blá pump í... Já, Siltus getur alveg djónað næsta leik sko. Kunna bara heim fyrir þú. Já, Siltus getur alveg djónað næsta leik sko. Hvað segir Bergur Óli Guðnason, sælir? Þú telur þig hafa þær hefniskröður sem þarf þess að vera mót? Þórir, vilt þú vera mót? Já, takk. Ok. Ég sé til þess að allt fari hér siðferðislega vel fram. Blá takk! Nice, já ég kann að með það. Hvað segir Bergur Óli Guðnason, sælir? Þú telur þig hafa þær hefniskröður sem þarf þess að vera mót? Þórir, vilt þú vera mót? Já, takk. Ég sé til þess að allt fari hér siðferðislega vel fram. Blá takk! Já ég kann að með það. Bein útsending mun fara fram 30. nóvember næstkomandi. Vá. Simmi er að hringja mig. Hvað segir Simón? Nei, ég veit það. Já, ég kann ekki að laga það. Það er Bein útsending mun fara fram 30. nóvember næstkomandi. Hvað þetta er? Simmi er að hringja mig. Hvað segir Simón? Ég veit það. Ég held að eftir 3 sekúndur, Þórir, þá opnast hurðin og Ingi Bár kemur hérna askoðandi inn og sagði: Sagðu okkur nafnið mitt! Þú kalla nafnið? Ég er að koma til ykkur í Paradise, er eitthvað að frétta þar? Það var lítið að frétta sko. Ég vil það. Wow.
Það er rift á mér ef við viljum fara eitthvað, sko. Já. Hvað sagðir við, Bogg? Þú ekki ekstra út í raskætti, eða? Jú, ekki það langt frá ykkur. Sækjum við þetta upp núna. Heyrst. Tóti, ég er að koma Tóti. Stráka, Tóti er í vesinni. Tóti? Stráka, Tóti er í vesinni. Hvað er hann? Ertu í vesinni, Tóti? Nei, ok, ég er til. Já, margir eitthvað að sleppa því. Þeir eru náttúrulega ekkert ykkur. Tóti, ég er að koma Tóti. Stráka, Tóti er í vesinni. Tóti er í vesinni. Ertu í vesinni, Tóti? Það eru gæjar hérna í gráhúsinu upp á þakki. Ok. Ég er að koma. Já, nei, það er ekki Já, djöfnir. ég er að pæli að lenda ekki á þessum ásum meistara. Hvaða gráhúsi? Má taka smá aðeins. Já, þessu gráhúsi. Nei, hann er að finna sem er Stefán. Hvar er hann? Stefán. Ég sé hann. Nei, mjög veist það, sjá hann. Nei, ekki. Það er minni. Hann er hvítur. Inn í bóksinu hérna. Ok, ég kem. Á mér. Hvar er hann? Ég sé hann. Nei. Draf hann. Tók hann út. Heyrið mér númer sem ég. Bandara eða eitthvað. Já, hérna. Gjörðu vel. Viltu ekki... Já, hérna er bandage. Segðu hann, hei. Simmi, hérna. Simmi! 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 Það er svoleiðis. Eru að dansa saman? Sér. Teka. Illa liðið sem ég er í maður, það er ekki svolítið haldið á maður. Já, við höldum að þér. Þóri, nú sækjum þetta döp. Já, ég held það. Eru að dansa saman? Teka. Viljum við fara í retail frekar eða? Hann segir hérna Dusty, já, fyrir mig bara retail. Það er okkur meira svona miðsvæðis. Þóri, nú sækjum þetta döp. Það eru gæðir að fljúa, hérna uppi. Það eru gæðir að rifta sig á okkur hérna úr suðvestu. Sjá. Helvíti margir. Þetta er þrísar. Upp á kallinu. Já, meina. Við fara í retail frekar. Ég held að við erum að bakka og aðeins þessu sko. Já, gerum það bara. Það er ekki vitlaust. Það er líka gæði að koma að kvata hér. Það eru gæðir að fljúa, hérna uppi. Vel gert að bakka, niður í til. Það er að frá mig. Já, líka gæðir bakka. Innan fyrir 180. Hennar meistara fram.
Stinkbomb á leiðinni frá mér. Já, komið með hérna. Sorry, ég er með ykkur. Ég er ekki með ykkur. Let's go! Koma. Herru, tökum við quadcursor og förum inn in the zone. Ok, let's go. Hey, jú. Þórir er með mínu. Já, ég er með mínu fyrir Þórir. Ok, hann hafði. Tegum bara, tegum við. Henda með þeim. Ó nei, þeir tóku túrutinn minn. Kom inn í sónið. Vel gert. Föru svo inn í sónið. Nei, við erum stakir. Það er nógu tími eftir. Gæði þenn upp á gráðsunu og gæði það. Ó nei, þeir tóku túrutinn minn. Kom inn í sónið. Vel gert. Föru svo inn í sónið. Það er að híla sig hann inni sinna. Ég er að drita á. Knocka hann. 2 kills á mig. Ok, Rocket Launcher hérna, ég ætla að segja hann. Gæði inn í húsinu en ég á með líka. Nei, fuck! Hann er að klára mig. Oh my god. Ok, það gæði upp á gráðsunu. Zone, ég myndi taka hérna bíl. Eða túret. Það er túret hann lengi. Hann er bíl. Þórir tekur bílinn, hann ákveður að taka ekki bílinn. Hann sér heavy shotgun. Það kom með þessi með það. Hann býður eftir honum og hann hoppar á bílinn og þeir bruna inn í sónið. Hringurinn er þeim ekki. K. Springful Boy spyr hvort það megi spila. Nightbot haldur hann fórum að tala í chatinu. Hann keyrir á stað. Fer hann ón á gæjan og skýst á hvernum. Nei, hann skýst ekki á hvernum. Lay low. 10 gæjar eftir. Gæði er inn í retail að reyna að snæpa. Gæjarinn er retail sem að reyna að snæpa á. Þeir gera sér klára. Fara varlega. Það er big shield fyrir aftæg. Æ, ég er ekki inn í fónum. Hann er endur í sóninu. Grappla sig áfram. Nær hæggrundinu. Eitthvað svita pjakkur. Já. Hann vil að svittur bara. Hann er á mér. Folda með sér ákomu svo. Hann er getur svona átt að ég eitthvað. Já. Adna. Sagt þetta heim með þetta. Gæði er að koma í baki á okkur síðan. Já. Takk þetta heim, strákar. Þannig, á hliðinni. Á hliðinni hér. Laserætt fyrir svona 90. Ég verður að standa með nýs. Folda með sér ákomu svo. Já. Són, já, 50. Þórir er í áttunni, það er rétt. Són líka. Oh shit. Ég með þessi með það. Passa á sóninu, já. Nice. Það er einu uppátöðun einhvers þar. Hann er á mér. Hann er að koma út úr strömmin. Já, svakalegt. Já, hann er fyrir að stæða bara hann. Það er upp á hólunum. Ekki vera fjórar en þeir. Ég ætla að tjekka hvort fólk er í... Nei. Ekki með lunchpad eða eitthvað, þannig komst inn í ring. Nei, reyndar ekki.
Það eru 4 bara hana illa sveittur hérna. Ég held að sé bara einhverja núlur sko. Það er með high groundi sko. Aðeins svo leiðilegur á mínigunni sko. Shit maður. Hann er að fara í game-endi. Tekur þetta ekki? 2-0, já. Ég trú á þér. Nei, það er Revive líka. Hann hefur 10 sektor ef aðan, hann er... Já. Já. Ég er líka með 4 mínir svona. Þið er búin að hlaupa? Let's go, einn eftir maður. Bara game-endi. Ég vill ekki jinxa þetta. Tekur þetta ekki? Ég trú á þér. Hlauptu Þórir. Það er medkit á mér. Já. Hlauptu. Það er mín í hann að geta. Já. Koma svo. Ég má vilja kýla þig bara í hérna. Já. Koma. Næs ekki. Þú nær þessu. Næs ekki. 5, 4, 3, 2, 1. Let's go! Það er í one by one eitthvað að perrast. Jú, þú vilt joina. Já, Sildur, þú ætlar að joina núna. Lítur út fyrir að vera eitthvað lélegur. Ó, guð. Ok, þetta er strategía. Fokk hvað ég til í þetta. Þóri kemur inn á hliðinni. Sér hann. Já! Þóri hittir hann. Fokk, já. Koma strákar. Koma. Reynum að gera þetta saman svona. Já. Please, hann misti líf. Þið þurfið explosive, sko. Guð, notaðu túrætinn. Já, þessi er góður. Það er ekki bara slagi næstu 14 sekundunar. Ég hef búin að gleyma það sem ég heyri í Ég ætla bara að beðja eftir að syngur múfi aftur. Jú. Kom svo. Herru, þú ert með 5 túrætta. Ég myndi nota einn af þeim. Held ég. Komdu niður, sagði pappa og mamma. Komdu niður, sagði mamma. Hann einist það. Já, koma. Þið er ekki hitta neitt. Komdu niður, sagði ekki frá. Nei, ég drull á mig. Hann er fartur inn í strömmin. Hann er fyrir aftur. Ég hitt hann eitthvað, ég hitt að vera svona hundra. Hann er aftur. Oh my god. Nei! Nei! Þetta grið! Nei! Þetta grið! Oh my... 25 Oh my god! Fuck off. Muna allir. Hann með 7 kill. Þetta var fucking pyrrandi sko. Nú kemur Sildur sinn. Oh god. Nei! Oh my... Bjart sitt. 25 HP. Oh my god. Fuck off. Já. Return to lobby. Heyrðu, ég var að reyna að heyri strákjörna. Hvað þar? Hvað lag? Ha? Hvað segir, ertu? Já, ég ætla að fara að koma mér heim kannski, það geti leikur upp átt. Heyrðu Ingi, tjatti heyrir ekki mér. Þórir, heyrir í mér það? Tjatti heyrir. Ef svo, prófa, segja Stefán að prófa þetta Discord. Ég var að reyna að heyri stráknum með það. Allir eru fokkið með þetta hljóðið það. Halló.
Fór þetta heyrst fyrir. Það geti leika upp á. Heyrðu Ingi. Tjatti heyrir ekki mér. Tjatti heyrir. Já. Hvað er þetta hérna? Heyrir einhver í mér? Halló? Það fyrir fokkin þetta hljóðu þetta. Halló. Fór þetta heyrst fyrir svo mjög. Þú ert að tala að heyrst ekki vindgjum. Nei, heyrst ekki vera vindgjum. Já, ég held að það bara... Heyrir í mér? Já, við heyrum. Óhó. Ég heyri ykkur. Ingi sem hljóði, ég sem þannig hana. Ok. Ingi, heyrðu hvað ég sagði? Þórir, hvað segir maður gott? Ég segi bara allt yndislegt, en þú? Ég segi bara gott. Ertu guð eða meistari? Heyrir í mér? Ég er bæði, eins og við. Já, hann og þekki þig. Þórir, djúvel tjókuðu við það maður. Já, þetta var helviti slapp. Við erum búin í það reddi, sorry. Já, ég panika á tökunum sko. Já, ég ætlaði bara að byggja undir hann. En náði einhvern veginn ekki að byggja hann. Ég verið í play þetta. Ég segi bara allt yndislegt, en þú? Það er að verið bergmál, tjekka þig. Ég er bæði, eins og við. Countdown. Já, þetta var helviti slapp. Við erum búin í það reddi, sorry. Reykjavík er okkar. Erum að íta á að takka hérna. Náði einhvern veginn. Hvað er þú að lenda? Snobby. Ég er til í Paradise. Er þið menn í Paradise? Ég er alveg til í Paradise líka. Þú veist ekki lengi að breyta þessu aftur? Nei, þetta er allt komið, sko. Fæ ég að laga þetta? Ertu... Já. Þú ert komin 60? Já. Snobby. Ég er til í Paradise. Er þið menn í Paradise? Heyri tjatti ennþá í mér, eða? Hæ. Siltus, heyri í mér? Stefán þarf að setja mækinn aðeins næst. Það heyrist örgulega bara úr mæknum mínum í hann, sko. Já, það gerir það. Þetta tekur á mér, það er vondur. Nú heyri ég svolítið mikið í sjálfum mér, en það er eftir lagi. Þú getur mjúta bara... Heyri tjatti ennþá í mér? Nei, sorry, þú getur ekki. GG. Norska innina hjá mér. Þannig að fólk getur reyða hérna á mér. Ég er að leiðum til ykkar. Já, við erum góðir. Nei, maður fær enga byssu, en það er bara pistólakallinn. Viltu byssu eða? Já, ég er með revolverinn og diglu, sko, nema sért með eitthvað stakkaður, sko. Já, hann er bara inn á okkur. Þetta verður 75 með diglunni. Hann á 25 inn á okkur. Annar. Já, hann er upp á bílskunum, Viltu byssu eða? Hann er bara upp á þakk. Nei, þetta var. Gert. Ekki þess að shotgun. Herru Stefán, Ég með 2 HP. Ég með medkitur þig. Það? Já. Sjúkur. Hvar ertu, nákvæmlega? Bara eldu röddina mína. Má ég segja? Þú
Hérna. Hæ, já. Eru þið búin að vinna lengi í kvöldu, eða? Það var búið að vera svo nálægt í. Ég hérna? Ég kom að droppa þig, sko. Já. Hanna, hæ. Halló, hæ. Akkur sér hann, damn Stefán, hvað vantar hann? Hvað vantar þessu manni? Eða konu? Má ég aðeins lækka í? Já. Halló. Er þetta ekki betra? Bara flott, sko. Þannig að loksins heyrið í okkur. Loksins. Heyrið þið bara í mér eins og ég sé að hvísla eða eitthvað? Hvað vantar þessu manni? Má ég aðeins lækka í? Nefnir að segja... Nefnir að lesa kommentið fyrir hann. Hver er þessi baklóður? Er hann ekki rosalega skemmtilegur? Sko, mér langar að vita hver... Nei, hann er ekki rosa skemmtilegur. Simmi. Hann er ekkert rosa skemmtilegur. Hver er Gemli? Það er Gauti, held ég. Já, það er Gauti, maður. Ég var eitthvað að segja hann að tjekka streaminu á hann. Það er face reveal á Gemli og það er Gauti Gunnar Halldórsson, ef fólk veit eftir nefndi. Það har Nörva Gauta líka. Er þetta vinahópurinn frá Selfossi eða? Já, sama komlið til að styðja sinn mann. Já, nefnir að spyrja hann hvort hann hefur verið að styðja bakið þegar þú varst í Voice og söngirni framhaldsskólanum og allt þetta. Já, ég bjóð mér sér með þeim. Hæ? Ég bjóð með þeim þegar ég var í Voice. Já, ok, þannig að þeir voru að styðja við bakið þær hart, sko. Nei, ekki búið mikið. Þeir héldu mikið bara partí þegar ég þurfti að vakna snemma og fara... Já, það er ekki fallega gert. Já, ok. Einu sinni þurfti ég að... Hæ, Pétur. Ég þurfti að gista heima með bróður mínum af því að það var partí heima hjá okkur. Og ég var að fara að syngja live. Heyrðu, það er fight. Það er fight. Já, keyrum í þetta. Jésús, ég er að koma. Ég er að Hann er kominn frekar nátt þessu mig. Það er meginn. Það er sjá. Og ég er... Af hverju þörsta fólk? Nokka hann. Nei, fuck. Þeir grensuðu mig. Hvað er 20 eða? Menn er ekki að fá sér hérna, sko. Nei. Bye. Ok. Sildur ekki lífa, spjallaði við okkur. Er eitthvað fyrir neðan mig? Já, gera það. Já, hann er hérna bara. Ó, Þórir, svona að gera þetta. Já, Þórir, koma svo. Herru, hótelið mitt, 9 hæða. Ekki getur þið tekið rift og revæða mig. Hvað er þetta? Það er rift fyrir þetta. Ósýtt, það er eitthvað að koma. Þóri. Er þetta 2 squat eða? Já, mér sýnist það. Voru þetta? Ég ætla að tjekka á Stefán alltaf. Þú hefur 5 sek. Nei, ég er döður, sorry. Þeir tóku mig. Hvað er ég að beila? Nei, hvað er margir? Nei. Pussi, já. Æ, þú styrir að ná þessu. Hitti mig straight in the air. Herru. Er þetta 2 squat eða? Hvað er komin í baki á þessu? Ég er ekkert róla sáttir með þetta. Sjá mér. Nei, hver, það er... Ef við að beila kannski, já. Er ég á það, hver hérna bara? Æ, það er svo ógeðslega low, sko. Neldu bara á það og bara hérna dínamíti. Sprengjum. Hæ? Hvernig lendi þessi á mér? Hann snæpaði 56 metra. Nei. Splótaði mig. Það er hver að koma og þörsta mig hérna. Fljúðu bara í burtu, baklóður. Ítla ló. Það senda einn lobby bara á það ég geta. Jesus. Hvernig lendi þessi á mér?
Viltu taka næsta leik? Bara Pava. Nei, þú varst að... Já. Býtu, wow. Við þurfum að kíkja þetta. Donation. Donation? Ó, býtu. Við erum hérna... Já, sorry. Ekki mál. Djöfisins. Viltu taka næsta leik? Bara Pava. Nei, þú varst að... Já. Our Psych. Wow. Oh, our boy. Our Psych donated $5 og hann ætlar að tvöfalda out the dub. Heyrðu, þá er ég Hefur ready. það streamsnæpa okkur, eða? Já. Okkur var því henni 20 gaurar hana. Já, kannski... Á, ég glimti sjálfur að setja. Sorry, ég glimti... Þannig að ég geti sé hvað hún fyrir að segja. Eða segja eitthvað. Replay that shit. Ok, vill chatta ef ykkur 3, 2, 1 þannig að ykkur dýtt að rætti það saman. Já, við erum með mixed input þannig að það er ekki hægt. Sorry. Nei, ekki gera það stjórn. Leifum bara... Reyna að gera það sjálf. Þá er ég ready. Já, kannski bara ég glimti sjálfur að setja. Sorry, ég glimti þannig að ég geti sé hvað hún fyrir að segja. Replay that shit. Ok, vill chatta ef ykkur 3, 2, 1 þannig að ykkur dýtt að rætti það saman. Ready, ja? Já, sorry. Já, ég er ekki með festringuna. Tengda. Eða eitthvað. Já, núna. Við gerum það, Kári. Við gerum það. Kári var að senda mig DM og segja látum við vita eitthvað vantar. Já. Ég held að þetta sé síðasti minn í kvöld, en... Eins og síðasti var síðasti? Já, eins og síðasti var síðasti, sko. Já, sorry. Já, ég er ekki með festringuna. Er ykkur skemmtilega sketsar væntanlega sem þú ert með hárkollu? Reyndar ekki. Við erum að fara yfir í live. Býtu, segðu mér það. Ég veit ekki hvort ég megi reveala það strax, sko. Ok. Spennandi tíma framöndan. Spennandi tímar. Ég held að þetta sé síðasti minn í kvöld. Eins og síðasti var síðasti? Jú, við verðum að gefa fullt af shiti í desember. Við verðum með 8 live útsendingar þar sem við gefum, sko... Já, ég getur þetta ekki sagt það, en þetta eru helvíti góði vinningar, sko. Eða gjafir, betra sagt. Mér langar að gefa stórt shoutout til Hlyn líka. Hlynur Óttarsson. Handboltamaður. Sem er hérna með mér í viðskiptafræði. S.O. hann. Mér langar að gefa shoutout Chase líka. Rap, syngur hann. Rap singer. Já, hvernig endaðu streamið? Ég myndi halda að við myndum enda bara klukkan... Bara klukkan 10... Hvað er klukkan? 10. Bara klukkan 11:30 eða eitthvað. Hvað við taka, strákar? Ég er til í... Risky eða Lazy, en þið? Ég er til í allt, sko. Þóri, reykirðu? Nei, ég reyki ekki. Ég reyki ekki, sko. Já. Hvaðan kemur þetta feedback? Strákar, eru þið að horfa á streamið eða eitthvað? Það er ykkur að segja sér feedback, ég vil tjekka þessu. Það er einhver stráka með okkur. Bakkar hérna, sko. En það er bakklafa, reykirðu? Símonlegur, reykir þú? Nei, það er ekki, sko. Það er ekki töff. Það er alveg. Það er ekki. Herru. Já. Sprengd hann. Hann er upp á þakkinni þér. Já. Vindur á það.
Wow. Wow, hann er ógeðslega low. Þú getur klárað hann. Já, hann klárað mig. Ég er komin alveg næst niður. Gang. Núna Heyrðu chatti ennþá í mér eða? Þóri var að segja mér að þetta var síðustu leikurinn. Já, sorry, mikrofónum minn eitthvað. Já, ég var að hugsa það, Þóri, það lagi. Fyndu mér stólinn? Já, það er Clickbait. lagi. Ég er að koma þrjóðar. Nota í tóbak. Já, því miður þá. Voru þetta allir, eða? Þóri var að segja mér að þetta var síðustu leikurinn. Já, ég er bara að viðurkenna það. Þóri er Þetta eru vinir og Þóri frá Selfoss. Piss á sig. Það er bara geðveikt fyndið. Ég myndi horfa á það. Það er klassík grín, sko. Mikrofónum minn er betri. Sér það bara nafninu okkar, þetta er Gemli. Já. Svo mikið Selfoss gæði. Þetta er það. Já, eftir lið. Þóriðin léðast að fyrir með þrjúðum. Þannig er eitthvað með sjokkan á okkur. Þóriðin er með hugið skets. Það er líka gull, þetta er bappar í hana, sko. Þetta eru vinir og Þóriðin frá Selfoss. Thanks bro, appreciate it. Já, Gemli, það er ekkert skets, það er áskorun, sko. Herri, Þóri var að segja, Þóri var að koma svakalegt til að hann var að spoila, eða hvað heitir þetta, sneak peek. Já. Já. Heyrðu það? Það er nákvæmlega saman, sko, byrjaði sig. Já. Nei, við erum speiklað mikið svo. Thanks bro, appreciate it. Já, Gemli, það er ekkert skets, það er áskorun, sko. Herri, Þóri var að segja, Þóri var að áttur það. Ó. Það er fólk að spyrja hvað hann var lengi, ég er það að segja bara hann kom með svona, hann var spoilað. Þetta er ekki beint clickbait, það stendur 24 klukkan lægt já, það er slóklega. Það er næstu viku. Já, þannig að fólk hafa bara klára mér. Heyrið það? Nei. Herru, ég var að fara í Saltí og Retail. Þóri, þarf þú að mæti vinnu? Nei. Ég er að mæti klippingu fyrir mig. Herru, já, taldu það. Ég er að fara að láta pörma á mér hárið á morgun. Já. Herru, það er slagur hérna í norður. Er það fyrir einhvern skets, eða? Nei, bara fyrir sjálf mig. Ég er lífandi skets í rauninni. Líf mitt er eitt skets bara. Nick Ek er þetta, það er fokk mikið að fara. Ég var að fara í Saltí og... Þetta er erfitt. Það mæti vinnunni fyrir maður. Íta aftur. Hvert fór hann? Hann fór sko yfir allt mappinu. Hefur náðu þessu eða? Og bara endalist að íta. Slagur hérna í norður. Er það fyrir einhvern skets eða? Það er bara íta stutt og... Challenge sko. Ég er að koma svona... Lífandi skets. Hvert fór þessi gauður? Nick Ek er þetta, menn það fokk mikið að fóra þetta. Hann er á brotn, hann er á standalone húsinu. Það er gæðina hjá okkur, fyrir aftan ykkur. Þetta er erfitt sko. Herðu, okkur mist ég HP. Það fór ekki var með hana dínamítið maður. Ég held að þú hefur verið með þetta. Já, eitt bandar andaði sko, ég á ekki meira. Ég á 5 bandar andaði. Það er fært. Takk. Þóri, ég held að viniðinni séu mættir frá Selfossi. Herðu, okkur mist ég. Þetta eru viniðinni. Nei, þetta er endur ekki, ég þekki þennan ekki sko. Ég held að þú hefur með þetta. Herru, er bandar hérna? Já, það er bandar hérna. Já, hvað heitir þetta stuttmyndin? Hann að H-Sense. Mér finnst actually mjög góð mynd sko, ég fór á forsýningarna, þú getur séð hérna vloggfræði á YouTube.
Já, takk fyrir það. Þetta var mjög skemmtilegt, sko. Mér varst best, sko, mér varst óslega fint. Ó, það er dúti hérna. Það gæði að byggja upp á ykkur, það gæði að byggja upp. Það er eftir við. Ég er að negla á hann, cleaner. Hanna, drafan. Clean as a whistle. Hæ? Ég tók þetta á... Villu ykkur hérna minnis? Siltu þessu? Já, ég væri til minnis. Droppa hérna minnis? Ég er góður. Ég var bara að stela þessu mínu, sko. Hvar er bláa Nei. Ég er að negla á hann. Scare mig. Það gæði draugur sig inn á okkur. Bara á minn. Ég er að koma. Alltaf þegar ég lappi burtu, það kemur ykkur annar. Þeir eru komið. Ég held sko Þór sagði líka síðan. Þú er ósláð nátt til að vinna. Það getur við búið. Þannig að hann er örugglega að vera núna. Þeir eru komið. Clean! Það er eitthvað svona að kýla í mig. Eitthvað Ég var hægt að heyra að ég þú mistir þig. Sýstur slæt hóða. Brum. Mamskar. Fokk á lítið hérna. Herri já, er einhver með eyjar sko? Jakob Young, það er rétt sem þeir núna. Skræpa og læka, það er í Ice Cold Gang. Væri til í nokkur. Það eru skotið næ hleypinn. Ég droppaði samt alveg 140. Já, þú mátt taka, ég er með 310 sko. Ég skal bara taka. Ég er að borga með einhverju drasli. Herðu, draumaland með sælinn er í gangi, bara svo vita það. Ég er að borga með einhverju Doritos. Herri, já, ég er svolítið alveg spenntur að þú veist gefa Mountain Dew hjólabræði. Það voru bara hérna. Það eru skotið hérna niðri. Já, ég ætla að drauga með þess. Það er fyrst hér, eða þú voru að hlusta. Geggi bíó, geggi brú. Besta pulsaðan og kaffi krús. Bensinstöð, sætur hundur, söpauði sundlu og 800. Þóru, þetta ekki lagið hana? Þetta er lagið hana sem ég á, fannstu? Er Þór að syngja þessu lagi? Ég átti að vera að syngja, Ingo tók partí minn. Ingo er... Já. Þá heitir þetta fyrst. Dína need out. Hvað djur drífur það dínu? Það er þetta sumar á Selfossi. Vitið hvað kemur næst? Meira að segja að vetri til. Hvað? Nei, gauð! Ég kenni Inga Báður alfarið með þetta. Tekið á mig. Já.
Ég held að Þú bjargaði hann snæpar, það gengur ekki, hann fær upp hægri kantinn, byrjar að hlaupa, en með höndinu Þetta er draumalandið. Og Siltus kemur clean kill, sækir út. Nei, draumaland Draumaland með sælunni. Hann er að reviva backloader, það eru 96-94 HP. Hann næri sig það með Hlaustu bara leiði sörkvæði, sko, það er Það er samt bara brúnni, Já, þetta er nýja græna. Að þurfti kvittun. Þetta er náttúrulega grænan þín sem að... Nei, hún er... Þeir auka merkið til hann að vera. Þeir byrja að metta sig á fullu 60 sekundur í stormin, eru að fara að sækja þetta döf núna. Það eru gæjar sem bara upp í norður. Ok, ég er með rikti góð. Ok, ekki bara rotate inn eða það fyrir að fæta það. Nei, ekki. Svo bara til spot þess að gæja. Þeir eru hérna beint niðri, sko, í norðvesti. 11 gæjar eftir, Siltus flýgur niður, grípur sér hilluð, Sær fullt að lúti, grípur það. Koppar þetta lút. Þeir byrja að metta sig á fullu 60 sekundur í stormin, ég er að hérna... Hvítur. Ég er að jinxa þetta alltaf mikið. Já. Sjáuð, þú veist það sem að hann hleypur með pickaxið. Mér skemmt það. Það er fullt af fólki í kommentunum sem segir ég sé góður. Það er fullt af fólki í kommentunum sem segir ég sé góður lýsandi. Ég er að jinxa þetta alltaf mikið. Já, Siltus fljúa peningar. Það er gæðin af í suðvörtur. Hann flýgur upp. Það er móinn. Ó já, hann drita niður. Siltus ætlar að fara clean pusha. Ó já. Hei, og vinur hans er kominn. Já. Já, ég veit ekki. Siltus dritar á hann, missir 70 HP, hann er alveg að fara nokkan. Hvað gerist? Hann byggir. Hann skiptir yfir í heavy shotgun. Og nokkar hann. Siltus og backloader klára þetta skvat. Hann grípur medpack í staðinn fyrir minis. Flýgur upp með blöðrunum. Fyrst getur blöðrunum að koma góða notum. Næra hann þessu. Já, hann fyrir upp hæðina. Slepp blöðrunum. Hann þarf að hlaupa mjög langt. Gamlega, er það degi í strömminu? Herru. Ég er með medkit, sko. Er það að sjá tjattið eða? Nei, ég vill ekkert sjá þetta tjatt. Hann hleypur á launchpadinum. Vilt það ég blokkið úr tjattinu? Ég heit Ingi Pulsara. Við erum búin að vera í öðru sæti svo oft. Hvað gerir hann? Ætlar hann að byrja að byggja? Hann byrjar að byggja og fyrir að metta. Eða hvað gerir hann? Hann byrjar að metta. Hvað er Símon Levi að gera? Þú getur séð hér. Já, hann byrjar hægina. Já. Hann sagði fyrir tjatti. Já. Símon Levi er að byggja sig upp. Nei, ég vill ekki sjá þetta tjatt. Hann hleypur á launchpadinum. Það er blokkið úr tjattinu. Hvað viltu gera? Silla var á léttiðinu. Já, ég myndi spila það safe. Ef að droppi hverfir, það verður þar, sko. Við þurfum vinn fyrir þetta stream. Ég er 100% bara ekstra inn í veiling, sko. Er ekki enn komið vinn á streaminu? Hann getur séð hér. Það sem ég fílaði Þóri er að hann er byrjar að... Nice. Ó, 157. Ó já, þetta er ákveðin tækni, skipt á milli. Siltus lærið örugglega þar. Ok, hvað er þetta að púlsa þetta? Ef þú ert ennþá að horfa, láta okkur vita og segja hæ. Máttu ekki þeirra lögst þetta? Nei. Hver er það sagt Dundar Rockets? Já, ég sá það. Þakka maður Símon. Ó já, Símon, kottum með Rocket á þetta. Þeir eru eitthvað að reyna að híla meðan það Siltus er að lemja á fullu. Hann lagði upp líka. Nei, það er að píka.
Koma strákar, vinna saman. Ég ætlaði að fylgja þessu í gegn. Ég bara hitt hann í haug. Follow it through. Koma. Í bíl. Undið þér það? Það einn á brúnni. Já, ég búinn að hitta. Einn niðri að hægra meginn að byggja svo upp hana. Það verður ekki snæpar að hún hana. Silti fyrir fætti, silti blokkar. 6 dútar eftir. 5 dútar eftir. Og þetta eru þeir 3. Silti snokkar annan. Koma silti, lappan, já hann dettur niður. Koma. Ok. Hvernig eftir það? Það er Victory Royale í þessu strími. Takk hérlega fyrir að carry okkur strákar. Ég ætla að segja þetta gott í kvöld. Takk fyrir að horfa og ég verð vonandi einhvern tíman aftur búinn í þetta elskulega livestream. Er það búinn að segja að ég var að vinna Victory Royale? Ég var að vinna Victory Royale. Herru, þá þakka ég bara kærlega fyrir mig. Hvort viltu þakka? Já, Stórur, takk fyrir að hafa stream. Siltur, við erum að fara að spila með þér. Já, þú veist að segja. Til liðna. Takk kærlega fyrir að carry okkur strákar. Þetta með eitthvað sníksu. Hei, Ingi er að fara að frumflytja eitthvað hérna í beinni. Takk fyrir að horfa og ég verð vonandi einhvern tímann. Þóri, fæ ég að knúsa þig í beinni útsendingu? Já. Ég var rosalega glaður. Má ég spyrja þig, varstu meðvitað að syngja sæluna eða var áður? Ég var að Herru, þá þakka ég bara kærlega fyrir mig. Ég gerði sponsorstrákana. Ok, wow, ég bara Steve Baggar bara. Eitthvað loka orð, Þórir. Our psych donated $10. Vel gert. Loka orð. Þarna, ekki taka dóp. Fá okkur fyrir eitthvað pulsur. Basically saman hlutum. Já. Steve Baggar bæði. Takk hérna fyrir. Ég er alveg ógeðslega ánægður að sjá bæði. Our psych donated $10. Ég er ógeðslega ánægður með þér. Þú ert ennþá með tónlistin, ég er fucking há. Skal lækka. Slöktu hún á þessu helvitis drastli, þetta er drastlag. Herru strákar. Bye. Varstu að loka leiknum? Bye. Herru, þá getur næst. Fara varlega. Lofði 8. Ég verð búinn í annan livestream. Já. Eftir viku þá er ég beinni 24 klukkustundar. Þú getur komið inn bara ef þú ert í bænum og tekið bara eitt leikskil og farið svo. Já, til það. Sjáumst. Bye. Bye. Við þurfum bara að læna upp. Síðan með gemur lummu. Magnús, hann er á leiðinu til þess að hann að fara núna. Hann er að fara með lummu til. Baggi snild. Það er fyrirmyndin Ingi Þór Garðarsson. Við ætlum að skrifa hérna, spila hérna. Ég veit nákvæmlega. Q-a það. Ja. Ég er ekkert að Q-a. Hann er að spila lagi hérna með Sýra Bjössa. Ég er bara að setja beint á kablan stóri. Gefa mig pening líka. Herra, Ársæk, Ársæk er nýbúinn að invite okkur. En hann er nýbúinn að hérna... Baka nokko maður, baka kvot. Hann er nýbúinn að... Já, Ingi, ég var að senda þér invite. Viltu ekki joina? Jú. Get the running man up if I me know.
Gangnam Style að þjóða tíðin engin hló. Það var allt svo laggi þegar við tegum stór. Vá, hvað laggi maður. Sláð á læri, sláð á læri. Heyrðu, þú gerð það. Slá á læri. Það eru sjúk í mýrhónar. Sjúk heyrnartól, það er allt sjúkt hérna. Það er allt mein sjúkt hérna. Það er enginn samt jafn sjúkur og þú sko. Hvað er bara enginn að chatta, nákvæmlega? Magnús Þorri, komdu sæll. Það er enginn að tala við þig. Þú verður blessaður. Ég elska hvað hérna Ingi félst að bara rage það er þægilegt að rosta það sildur. Það er bara svona, ok. Það er svona þegið Ingi. Ætlar að gera reddi ekki, ja? Ég held að verðum að bíða til þér. Yes. Hvað? Við erum svona hvítt tema í fíla. Mækinn langt eftir þá. Má ég slaka? Ég ætla að slaka. Það er allt í fucking rugli hérna. Ég ætla að slaka á hérna kamerunni. Þú fer þetta líka. Nei, hún sinna. Það bara nennir ekki að tala við. Hæ Ársæl. Hljómar farlega vel. Double amount, hvað þýð það? Hljómar eins og eitthvað kynferðislegt. Já. Sæll, ég var ekki nóg mikið inn í þessu sko. Má sjá. Fucking feskir. Vilja að fólk sjá hann er ekki að tala neitt. Já, þú heyrir ekki í honum af því að hann er að tala í. Já. Þetta er eitthvað steikt. Ég er ógeðslega mikið til í risky. Herru, já, það verður hérna, er þetta kannski eitthvað sem er að plugga fyrir þig líka? Herru, já, gaman skildi segja þetta. Þannig að það var svona vinninga. Okay. Það var að vinningar. Fólk er ógeðslega spennt fyrir 24 klukkustum. Dusty, já, við ætlum að líka að gefa svo mikið hlutum sko. Strágar, tökum Dinerinn. Mountain Dew bóli, Orego bóli, 120k mics. Ekki alveg kannski, en svona eitthvað. Ó já. Ætlar að gefa það? Vilt þú ekki kíkja í svona klukktum á okkur? Æ, fuck maður, voru ekki að tala um hingadösti, já? Jú, ég fyrir hingadösti. Ég er að koma hingadösti. Gaur Magnús, hæpa 24 klukkstundir. Sammála, ég er mjög spenntur. Ég veit ekki hvort ég sé spenntur eða stressaður. Stressaður fyrir hversu margir munu horfa eða stressaður fyrir hversu... Hvernig anskotanum dó Sildur? Salti! Drengur. Hvernig var að fylgjast með? Það er aldrei hægt að fara með þig neitt. Jésús, hvað vilt að við kikkum þér? Já! Það er aldrei hægt að fara með þig neitt. Já, við erum búin að tala um það. Ég er heldur búin að tala um það. Ég ætla að hætta það. Já, ná. Mælum við upp til hópa hella lag. Sjörmækinn kostar $400. Það er fact. Byrju, segja okkur meira. Hver hleypur með blöður inn í húsinu? Já, ég sá eitthvað snappaði. Segja okkur meira. Segja mig, hvað heldur það? Ingi, viltu mini? Komdu til mín þá. Ég er góð sko. Ok. Jú, ég get alveg tekið. Ert þú, nei, þú ert með... Nei, þú mátt fá mini hérna, gjör svo vel. Þið vantar stóran. Já, gjör svo vel. Já, góð skipti. Nefndingu. Á meðan þú ert að drekka upp miniðin, þá ætlum ég að koma fyrir fram á að dansa. Nei. Þú fórst með henni í dansaði. Já, svo háttís. Hvað það er mikill háa í þessu? Ég bara nefndi ekki að horfa á þetta.
En outside, horfur mikið á Nick E30? Heyrðu mikið á Nick E30? Ísland elskar toll, það er rétt sér. Horfur mikið á Nick E30? Er ég going rogue hérna? Ingi, stay with us. Ekki Ninja? Tifu. Hann er legend. Hver er bara steinstefun áttur? Nick. Ég held að sé Tifu frekar sko. Mér finnst Nick langt skemmtilegastur sko. Nick drap Tifu í gær. Nick drap Tifu? Já. Meistari. Ingi is on the mission. Ingi, við erum komið til Ég er maður með mission sko. Það var alltaf verið. Ég er samt bara að fara niður í Dusty og farma öll tríin. Fála til ég er að koma. Ó, ég er að hlusta svo gott lag. Gaur, ég er að hlusta á Dr. Viktor held ég. Þetta er lagið sem er út í Póllandsflokkunni, ég held sér Dr. Viktor. Já, fuck Dr. Viktor. Fokk, hvað þetta er gott lag maður. Hvað er þessi blái AR? Það er hellar. Nei, sko... Allir getur dreipið Tifu. Með þessu Stefán Ingi. Er það samt, eða? Sko, Magnús er að taka að sér að rífa upp lífi í chattinu hérna. Sko, er það ekki þannig að ég hoppa hérna? Hvað er þessi blái AR? Þetta er eða sem fucking... Það vonið fá annars svona. Fucking Grand Silencer. Nei, wow, hvað þetta er gott lag maður. Heldur ég geti gett svona? Nei, ok. Það er gaur hérna. Ingi. Ég er döður. Ingi er lengst út í rassi. Það er gaur hjá mér. Ásið, það er gaur hjá mér. Það er gaur að koma til okkar. Ég er að koma samt sko. Ásið, það er gaur að koma til okkar. Bara hér á Dusty. Oh my god, ég hér hitt að koma ekki. til okkar, bara right now. Ég er að flýja til Inga. Hvað á sig? Flýjum. Hvar eru þeir? Já, þeir eru von á húsinu. Tveir von á húsinu núna. Ertu að koma, Ingi? Já. Ég er kominn. Fuck, hann hitti mig. Hanna! Új. Það er svona 3 tíma að fæta. Hann er bara kominn. Sætla blazer. Fuck. Nei! Ég skaut þarna. Hvað er þú, Stefán? Hvað er þú? Varst að flýja? Okkur myndir bara að flýja. Hann er fucking low, sko. Og svo dóstu. Já, þetta. Magnús, þú ert svo mikið... Þetta er svo típist alltaf. Magnús, þú ert svo mikið king að þú ert jafnvel skilið mod, sko. Ef að random generator sér það. Oh my god, 99. Ha. Vil þið skipta lyklaborð eða? Nei. Þegar maður kaupa svona lyklaborð, sko. Já. Ok. Er það eins og þetta hérna sem að hann er á þetta? Það er alltaf 100% ekki brotið, sko. Hljómar ógeðslega vel, Sildur. Komdu bara í 24 tíma og heilsa. Þetta er ekki þetta lyklaborð, það er ekki það, sko. Það er það reddi, sko. Nei, þú veist, bara kíkja í klukktíma. Við verðum með fullt af gestum, sko, þannig að það verður enginn sem verður lengi, sko. Já, maður. Hvernig, hérna... Það er rétt. Hárrið. Ég er að hækki þessu, sko, þetta er svo gott lag, sko. Góð hugmynd. Ekki hugmynd.
Nefnir að skýra þetta niður. Elskar auðlýsingar. Ég elskar auðlýsingar. Já. Eins og sjá hérna flóðan, þá getið þið keypt 15% afslætt. Þið getið ekki keypt 15% afslætt. Þið getið keypt Plantronics RIG 500 Pro heyrnartólin hjá Orico á netverslun.is 15% afsláttur með kóðanum IceCold15. Eins og þessi gæði hérna. Já. Þetta besta auðlýsingum ég séð. Auðlýsing. Nei. Það bara enga við þannig, nei. Þá ertu basically að kaupa vöruna. Já, þú fær aldrei $30 í Íslandi eitthvað svona af. Make sense. Ég elskar hvað þú skrifar 24 hour life challenge eins og líf, ekki í beinni. Það bara, ég ætla að lifa í 24 tíma. 24 hour life challenge. Þú múið að drekka alltaf mikið kaffi, sko. Jésús. Ég held með, 24 hour Fortnite challenge. Ég held með stjörnunni. Ekki life challenge. Ég held með stjörnunni í Þú segir aldrei neitt við þessu, þú bara... Já, ég er að svara tjattinu hérna, ég er það. Það er að róast, það eru minni skilabóði. 25. Ef allir að fara í sama hús, kannski. Það er svona, hlið við hlið. Já, engi ekki gefið hjarta af öll. Ég var alveg upp svona, þannig að... Prakkari. Ætla maður sé nú ekki, jú, hún var að segja þessi sprellari. Ingi is in the zone. Mætti segja ég var í sprellari. Ási, fannst þig eitthvað lama? Ég er líka alltaf sprellaginn. Ég hefði fótbolta með Val og Valur styrir Origo. Gauð, fucking hell of. Eru að tala hann að Valsheimilið, eða Origo höllina? Origo höllin, maður. Origo höllin. Akkur fyllu ekki ekkert mann Origo höllina, Stefán. Hvaða bull er þetta? Ert þú að skjóta klingar í mámi, eða? Ég? I like it smart. Þessi heyrnartól lúk alltaf fucking futuristic. Ég fucking elska þessi headphone. Já, þau eru mjög góð, sko. Mér finnst þau ekki líta of mikið futuristic, hvað minnur? Má ég segja það? Nei. Ósamlega, sko. Það lúka þessi headphone sem að þú spila með þetta góður. Hvað segir þú, elskar mín? Fan meetup í Origo höllinni. Við fyllum Origo höllina, það er ekki svo að segja þitt. Ég væri, en svona ándjóks, ef við myndum gera það, hvar myndum við halda það þá? Það myndum við halda það bara... Bara í Origo? Bara inn í herbyggi. Bara hérna. Já. Það var eitthvað sem er bara svona 4 sem myndum mæta. 4 er nú betur en engin. Ég held að það var betur að fá bara engan. Er gæi ásök? Er ásök að þér? Fyllum Origo-höllina. Fyllum Origo-höllina með Fortnite players, gauð. Það væri hella að fara með, búið bara til eitthvað hella mód í Fortnite. Fortnite mód í Origo-höllina. Það þarf ekki að vera í sko aðal höllinni, skiljunu. Segðu mér eitt, Jakob. Eru margir sem að horfa á, nei sem eru að spila með þér, fótbolta í Val, sem að horfa á strímið okkar? Nei. Ég vil fá svar. Hvað mennur þú? Nei, ég var ekki að ársæða kjartafall, ég var að dingla. Ég myndi aldrei gera þetta ársæl, sko. Já. Borga fyrir, Hann donataði. $10. Það er samt alveg fyrsta sinn sem eitthvað borga fyrir að spila með okkur. Sko, ég vil fá að Stefán þarf basically að fara að leggja inn á með helmingina þessi penning, sko. Nei, við ætlum bara að setja IceCold Nei, þú leggur bara inn á í PayPal-ið mitt. Já. Allar helmingina, öll þessum penningu. Ég skal gera. Já, ég oft hugsa hvað er gaman að vera hann, sko.
Hvað hefur fengið mikið í heildina? Er þetta lagga sem mikið hjá okkur, já? Nei, ok. Já, ég skal leggja heldur mikið inn og svo breyti ég PayPal-inu í iSquad. Ekki þú ert bestu hvað Jóhann, $1. Er þetta ekki svona, já þetta er svona hvað? Þetta er 10, 15, 20, 25, 45, 55. Þetta er svona 60. Það legg ég inn með $30. Sagður 4? $30. Það legg ég inn með $4. Já, við veist að skiptum eins og þannig. Stefán fari 95% og ég fari 5%. Herru, ásæði, ég meina okkur að þakka þér fyrir að borga Netflix-reikningi minn. Það sagði takk fyrir að borga Netflix-reikningi minn þessa mánuðin. Allir að hlusta á tónlistarnas Ársæks. Já, við glemdum að setja tónlist eftir hann. Verður copyright að við setja tónlistarna en á? Já, það verður copyright að fuck maður. Við getum það ekki, sorry. Ársæk, við erum ekki vinir, ég er bara að hanga með að komast í útvarpið. Við getum ekki spila tónlistarna því hún er copyright eða ekki. Já. Ingi, segðu Ársæk það sem ég sagði við hann. Ársæk, heyrir ekki í mér? Ertu að flýja sannleikann? Ingi, segðu hvað ég verið að segja. Hann sagði ég hangi bara með þér til að komast í útvarpið. En ég held að Ársæll hangi bara með þér til að komast í livestream, sko. Þetta er bara plugg fyrir plugg. En já, við sjá, já, já, getur eitthvað borgað Spotify Premium fyrir mig er broke. Fara að streama maður. Já. Eru þið á bíl? Nei, að koma inn í líki leik, strákar. Let's go. Koma, strákar. Zone. Líki leik. Hann er að streama. Ó, búin að græða $5? Ok, það er eitthvað. Það er Spotify halva mánuð. Eða 3 mánuði, ef þú ert með Keyrður á mig. Ég fór ekki ná hátt upp. Dummit. Hver er eiginlega þetta? Gaur, þú veist, við erum búin að vera 5 ár að byggja upp þessi views, sko. Það er bara frá... Já, við byrjum ekkert bara á YouTube fyrir hálfa ára síðan, sko. Við byrjum á YouTube fyrir fucking 8 árum síðan, sko. Já, þannig að... Fólk má ekki glemma því, sko. Það var að fight... Já, passið ykkur. Alltaf grínast. Takk. Þú ert með svo soothing rödd, Ársæll. Maður það bara að grænda fyrir þessi views, maður. Já, ég er að koma. Ég kem. Hvað? Já. Nei, Ársæll. Koma. Herðu. Ok, koma, hoppi. Nota. Þeir komast. Hvað er það að fara? Salti, fyrir mig salti. Passa ykkur að skotum samt. Stefán, passa. Sjáum. Ég ætlaði bara að fá mér að drekka. Já, það er rétt. En það er bara sniðugt. Þú veist, við gerum þessi myndbönd og þetta var bara, basically bara mjög sniðugt okkar hálfur, sko. Ég meina, ég myndi að vera Frikki Dór... En við gerum líka rosa mikið íslenska myndböndu líka. En... Bakk og kort. Ok, ég myndi að Magnús, ef Frikki Dór heyrir þér og byrja um að búið tónlistmyndband og þú setur á channelið þitt, skilur þú veist. Við náttúrulega gerðum myndböndin og svoleiðis, þannig að þú veist, það er ekkert að segja eitthvað. Ok, það fokkjum ekki að gera hana. Shield, akkur þessum ég þurfti. Á okkur hérna
snæperskot fyrir mig, Stefán? Já, ég er með 15 snæperskot fyrir þig. Ársæll, áttu snæperskot fyrir mig það? Áttu 1 fyrir mig eða eitthvað? Já, takk maður, ég á ekki neitt sko. Ég á 30. Ég enda ekki á sama stað því að ég dreif ekki. Ói, ég hef tekið líka. Ekki deyja, silt, þú veist ekki deyja. Jésús, þessi sprengjar eru fucking... Stefán, koma svo. Oh my god, hann átti svona 10 HP eftir sko. Hann á 10 HP eftir. Nætt. Hvað? Sérst hvað við spila það? Já, mér finnst það geðvægt. Akkur heyrist ekkert í... Mér finnst það geðvægt. Fucking milljónir. Skil ekki af hverju hann eyðir batterinu svona mikið. Veitu hvaða patti er þetta? Sko, það er eitthvað að. Nei, kannski. Ekki alveg. 1, 2 og hæp. Ok. Þetta er í takt. 1, 2 og hæp. Jésús ásætt. Nei, ég sagði Jésús. Ég ætla að... Hann sagði yeah, eins og við varum bara eitthvað, Herra, við erum með 360 grammi del. Við erum með Samsung eitthvað. 360 grammi del. Já. Hún heitir Samsung 360. Hún er ekkert, jú, hún er fín. Hún virkar. Herra, fuck, ég ætla að fara úr skyrtuna þeim er svo heitt, en svo fatt ég gat það ekki. Af því að þú ert ekki hérna undir. Veistu, mér þykir það sexy. Herra, ég er til í hérna... Palestínu. Á sig, Palestína. Eru þið með links? Á hvað? Á dóti sem við nota? Magnús Þóri, er það talað um dóti sem við erum að nota? Og hoppa skrifaðu upprópmerki 24 í chatið og færðu góðan link. Til dæmis? Nei, því miður. Við erum ekkert með eitthvað hella dót sko, þannig að við viljum mest ekkert vera að peppa það. Hann gerði upplýsingarmerki 24. Já, og býttu. Nett. Allar upplýsingar. Þetta er svona svo fréttir. Er þessi krakkar samt með Facebook, eða? Ég er búinn að fá fullt af einhverjum friendrequestum frá einhverjum krökkum. Samþykja ekkert aðeim. Ok. Bara hendir í þetta. Ég samþykja ekkert aðeim. Kemur þetta aftur? Kemur þetta ekki bara einu sinni? Ég setti 60 sekundar time limit á þetta. Þannig að... Skellur. Já. Æi. Þar siltis alltaf að vera... Pælis MVP, þetta er siltis. Þú myndi aldrei ná þessu. Gunsi B-maður. Shit. Magnús er 19 ára, þú veist, það er ekkert eitthvað 12 ára eitthvað. Hvað segir ég? Magnús sagðist vera 19 ára. Ég var ekki að tala um að hann var í krakki, skilur, ég er að tala um bara, þú veist 50% sem horfa á. Já, ég var bara að hugsa, þú veist, hvort það sé eitthvað snett að hendi svona á Facebook að því að
Svo að fleiri sjá þetta? Nei, bara þú veist, hvort að fólk krakkar sjá þetta, skilja. Það skiptir ekki máli, þeir eru með bjöllina. Ég er bara að meina, víkka markupin aðeins. Já, ég skilja. Það er virkilega skelfilegt, sko. Það er bara stoppa þetta. Ég held sko að nýjara krakkar náttúrulega megi ekki verið með Facebook, sko. Nei, bara stoppa þetta lið. Ég væri til í míní, sko. Hvað er klukkan á það? Já, við meðum segja fuck shit núna og vera bara eitthvað ógslið. Já. After hours, 1, 2 og ninja after hours. After hours stream. Fuck off, man. Ætlum að hella í ykkur áfengi og bagga ógslið mikið. Let's get it. Jakob er 10 ára, hann er með Instagram. Ég ætla ekki að followa Ice Cold eða? Nei, ég er bara að tjóka, sko. 100.000. Hvað, það er bara eins og sem að hlusta á hetjan allir tíman, eða? Já, þetta er refreshast þegar þú opnar Spotify, held ég. Ok, hella. Og heldur fólk að sem að hlusta á hetjan all. Þannig að ef huginn kemur einn, þá höfður það bara svona, ok, þið er akkurat að hlusta á lagið mitt. En hann veit ekki að þetta er búið að vera í svona 4 dagana, sko. Sko, þeir eru búin að streamja... Það er stór síld hérna, Stefán. Já, geggjað. Þú ert hérna lengi. Sko, við erum sko búinir á því að stríma að vera að snæpa mig, sælitið, ég veit ekki hvað er, en allt er góð. Fyndið, Siltus, mér finnst það mjög skemmtilegt að fyndið. Segð eitthvað svona meira skemmtilegt að fyndið. Akkur byggist þetta ekki? Ég með Sáu þetta glitch, eða? Ég ætla að fá með quad-lenser og quad-crosser. Ég er að koma stráður, ég er að klára að lúta. Oh shit. Það er eitthvað að fljúa til mín. Nei, það var eitthvað að fljúa til mín. Ég er svo döður, sko. Ég er ekki fucking döður, sko. Skjóttu maður! Drap hann! Oh shit, kom bra! Shit, maður. Fuck. Bye, Maggie. Ég er að koma ekki. Stráður, en að join okkur, eða? Þetta er fucking intense, stótt, sko. Já, ég er með 1, þú með 1. Hvað er þinn Það skiptir ekki máli. Það skiptir bara máli hvað er mikið saman. Já, það er rétt. Herðu! Helvitis fucking fíbli, maður. Ég sé hann. Ég ætla að bruna upp og taka hann. Kom aftan á honum. Holy shit. Nei! Já, takk maður. Þú ert fucking lengst í burtu fíblið. Af hverju fórst þú þangað samt? Ég fór aftan á hann. Við vorum báðið með highgroundi, sko. Ég fór aftan á hann. Ó, nice! Vá maður, þú ert bara bak við hann, vel gert. Þú fórst bara hinum með henni í fokkin mappið, sko. Ég datt niður, maður. Það var enginn að elda neitt, sko. Það veist, þeir fóru í sikur áttina og ég fór í sikur áttina og... Nei, við vorum 2 saman á nákvæmlega saman stað. Nei. Við nennum ekki að spila mobile, það er ekki það gaman. Ertu ekki búinn að vera með í vörina síðan strímið byrjaði? Ég tek ekki í vörina. Ég er ekki með neitt í vörinni. Bjarki Karason, ég er ekki samanlegar. Hvað sagði hann? Já, ég er ekki samanlegar. Sildur, Anna. Það er af því að Fortnite heldur alltaf áfram að breyta leiknum okkur. Eru þið með rockets? Eru þið búin að drepa svo gæða? Hvað lítur út fyrir þessi sem í vörinu? Þá ég, Anna! Oh shit.
Æ nei, fuck maður. Þetta var vandræðilegt. Ég skaut, Sildur, getur þú vaðað mér? Ég skaut gæðan niður. Sjáum Sildur sem hann reynir að ná metunars Gunnars. Ég held að Sildur haldi að sé eitthvað Gunnar þegar hann er nóskinn. Heldilega. Nei! Það er allir meitt kill, þetta er lýrastu leik sem við þetta. Þú hefur 10 sekundur eða... Ég held sko þessi gæði hafa dreipað okkur alla sko. Það er eitthvað ninja eða eitthvað. Takk það. Þú voru að taka hann. Fyrir strímið. Þú þarft eitthvað explosive sko. Bíðu. Hanna, þú þarft eitthvað explosive til að sprengja hann. Það snýst ekki allir heiminn þig, Sildur sko. Nei, ég bara segja sannleikann. Ég held ég alveg að Elias hati mig. Guður, taktu quadcruiserinn, segja Ásla að taka quadcruiserinn og explóta hann að gæða með sprengingum. Hann þarf sprengur til að sprengja hann ykkur. Þessi gæði er dauður. Hæ? Hann er löngu dauður. Hann þarf samt sprengur. Ásla tók bara 360 jump hérna. Já. Med pakkaði í gang og... Ég er svo pyrraður að ég má drekka þetta minnís. Ég var Sildur sér að bara horfa á hann og bara Jesus. Varstu bara svona autopilot? Bara nett, skilur. Já, mér finnst það hella, sko. Já, mér finnst það. Er það slæmt kannski? Hvað Magnús að tala um? Hvað? Þetta er ekki Maggi gamli. Hvað segir þú? Hvað segir þú, Stefán? Skil ekki hennar drengstundum. Hvað sagði þú? Magnús voru að segja að lukka þess að við erum með í vörun. Já. Allt í góðu, sko. Hann er löngu farinn. Ha? I don't know. Don't know, don't care. Einu sem ég veit er að ég þarf að fá mig vatn. Einu sem ég veit er að ég þarf að fá mig vatn. Þessi búið er allt og lítill af hún. Veitu hvað þið? Máðu sjá þið. Sælir. Þessi búið er allt. Það er eins og sért ógísla feitur, sko. Ekki það sé eitthvað að því, sko. Ég er bara svo heitt í svona skyrtu. Ok, það er ekkert eins og þetta feitur. Það er bara eins og þetta fucking massaður í þessu bara. Já, þetta er sko extra large. Í strákurinn bara náttúrulega duglega ræktinni bara. Hlynur eitthvað bara rækt í fyrramáli. Er bara Fortnite? Herru, jú, við erum líka í öðru en Fortnite. Við ætlum að prófa annað líka, sko. Við ætlum að gera alls konar. Það verður leikir og það verður challenges og... Þetta verður basically bara 24 tímar af fucking skemmtun. I like that. Við fáum til okkar góða gesti eins og kannski Ársæl. Kannski Sildus. Kannski Þórigey. Ég verður til að hann að... Gauður, okkur á föstudagskvöldinu, okkur eru ekki bara með Ársæl hérna. Að DJ? Að DJ, það væri fucking hella. Hann ætla... Bara DJ live. Ætla að spila 24 tíma. Við ætlum ekki að spila stanslaust, en við verðum í Fortnite í 24 klukkutíma og svo verðum við... Með vöktum.
Við munum sem sagt gera þetta á föstudegi þannig að þú þarft ekki að vera í skólanum, Magnús. Ég er spáð. Já. Sorry. Hæ. Við erum að pæla að prófa líka eitthvað annað, sko. Hæ. Já, hann er að tala um þessu. Sorry. Hvað segir? Ég var að tala um Davíð Reyns á 8.5 og hann var að segja að þáttur hann byrja kl. 2. Og við getum byrjaði þetta með kl. 2 og þú veist verið að kynna þetta. Það er nett. Og svo byrja þetta 3. Ásgeir, ert þú með þátt á föstudaginn eða? Sögundur pyrrandi, stendur 100 en hann er samt ekki með 100. Sound í leiknum og voice chati var alltaf neitt, hvað minnar það? Ok, þú bara að fara í settings, escape og hækka. Það er ekkert hjá í leiknum eða? Takk Gunnar. Gunsi boy. Gunsi boy, Gunsi boy, Gunsi boy. Var að pæla hvort þið munið seifa streamið. Ég veit ekki hvort það upptökur sem er lengar í 20 tíma að það seifi samtla á YouTube. Það er góð spurning, við bara... Ég kem alla valsarann í heims og já maður. Þetta var... What? Hvað var þessi fucking gæði að gera? Það er annað gæðan sko. Hvar? Hægra megin. Ó, það var Gunnar, það var djókir. Ef hann er döppið, þá hvað hann er að fara að gera? Þá var hann að fara Það er gæðin sem ég hef í fótbolta. leggja inn á. Ekki. Ég var samt ákveðið að djóka með að vera Gunnar sko, en það var einnig Gunnar. Ná, hvað þetta fenn það? Ásíður, einn í squat, þá var 8 eftir. Ég hef í fótbolta í hérna, þannig að Þegar ég vinnur þetta, þá farið 1 point í djók. Og heyrnum tók. Þessi gæði virðist að vera bara 1 sko. Já, Magnús, þú hefur þetta að láta okkur við? Næst. Þetta heyra í. Já, þið eru að duglega á þessu vita því sko. Þannig að við vitum ekkert alltaf. Við heyrum ekkert hvort það sé eitthvað gangi í streaminu ekki. Við erum bara amateurs. Þú sagðist Magnús ekki verið nýtt hérna á. Þeir ásætt því sem heima þessu. Come on! Yeah! Oh yeah, buddy! 5 eftir, koma svo. Það er ekki að taka skarinn það. Já, með. Það er ekki að taka rocket launcherinn. Það er ekki að taka... Það er ekki að taka Ætlar ekki að taka trappið? Jú, maður ætlar að segja að það ekki að taka trappið. Ási, ertu ekki mikið fyrir hérna... Hvað er rocket launcher? Það er grenade launcher. Já, hvað er besta playið hérna? Grenade launcher. Taka grenade launcher og double barrel og hafa það sem einu byrjunar. Frekar pump. Grenade launcher og double barrel? Þú verður á með pump, sko. Já, hann vildi frekar hafa double barrel. Nei, double barrel er streamerbissa. Double barrel er ekkert streamerbissa, það nennir enginn streamer að vera með. Nick er alltaf með hana. Segir Justice. Það er streamerbissa, það er ekkert annað. Magnús Þorvar er hann... Ég myndi bíða með þetta, sko. Ekki skjóta. 1 og 5 fold damage. En hvernig finnst þér... Aftur 4 fold damage. Hvernig finnst þér tónlistin? Farðu til það, þau eru eiginlega að fara í droppi. Já, ég segir það, sprengjum. Hvað full er þetta? Drepur þetta einn gæja. Við erum kraftur hér. Ég segir það, sprengjum virka. Ég tók skilja með þeim, 2 gæja með þeim. Þú erum bara... Hvað hittir bara ekki neitt? Þú er ekki svona. Oh shit. Hvað er storminum? Fuck já.
Heal. Þú ert með jumpat. Það er heal þarna líka. Þú ert með jumpat. Koma nú. Nei. Oh my fucking god. Oh my god. Það er ásegðu, skuldur okkur $50. Úi, þetta er góð leikur maður. Shit. Það þarf ekki fleiri Ertu alltaf með þennan screen fastan? Eða þú veist... Hvað er það? Svona kanínur, eða ertu með random loading screen? Ég myndi að random. Ég er með random. What? Það? Nefnum einhver annar hafi breytt, sko. Já, ok. Ég er með random. Hashtag 2. Eða allir eru sama skinn. Ég er til í að vera hérna Omega. Við skulum allir vera Omega. Love it. Allir sama skinn. Allir Omega. Hver er Omega? Já, ekki max Omega. Omega og Cabbage. Bray. Omega og Cabbage. Við ætlum að vera sami gæi. Ég ætla að vera... Getur þú ekki bara þessi eða eitthvað? Omega og Cabbage, jésús strákar. Það pissa. Ok. Ég ætla að vera Red Bull og ég ætla að velja... Þetta hérna. Ok, snill. Líka fárlegar. Við getum valið mismunandi lit. Nei. Svona alveg... Þetta er ógeðslega nett, sko. Yes sir, ég hendi mér það. Þetta er boys sem droppar. Þú taka late drop. Strákar, heyrið mér. Já. Heyrið mér, við ætlum að taka late drop. Af því Ingi er að koma. Já, Ok. Ég held sko, er ekki til Greasy? Nei, Greasy er svo leiðilegur staðar. Ég held sko að chatið ætti að peppa upp góðan leik hjá mér aðeins, sko. Peppa our side. Menn voru að standa sig eins og... Hetjur. Heitir hann hvernig? Ég er ekki vanur að lenda hérna. Mér vantar einhverju byssu. Nei, ekki heldur. Ég er ekki með neina byssu. Herru, það er gæi að koma hjá... Já, Lokkan. Stefán er einn uppi, sko. Stefán er einn. Ingi er að lappa vegg. Oh shit. Nei! Ég var ekki með neitt materiál. Heitir hann hverjunu. Það er rétt. Eru þið allir stöðir eða? Já, nema Ársóll og Ingi. Fuck, hvað er þetta? Þú mátt, gjör svo þér. Váka, heitir þú. Þú mátt taka þetta sæti. Ég bara nokkaði gaur og ég bara veit ekki hvort hann hafi dáið. Nei, hann dó ekki. Stefi, nei hérna, Ingi, kíktu hérna í... Snobby. Ég sagði sæti. Nei, já. Vá, ég held að Ingi væri komin aftur. Já, hann er komin aftur.
Hvort segir chatið, sæti eða sæti? Ég myndi segja sæti. Hvað er hérna í Snobby? Hvað er hrappa? Hvað, ha? Hvað er í Snobby? Það er bara hann, heitir hann fólk í hverjunu? Það er bara. Fall damage! Já, ég finna þetta. Ok, ekki. Ég er með skar fyrir því hérna. Já, Magnús stóri sér sæti, ok. Hvernig endur við á að hlusta á Eurovision-lagi á 8-unni? I'll be here for you. Yeah! I'll be here for you. Yeah! Oh! En jó, það að blella í lullin sé ykkur næsta 15 Kings. Já maður, sjáum slutdaginn. Magnús, Alki King. Ingi, hérna í húsinu sem ég er, þar er skar ef þið langar. Okkar til það. Ingi er bara með dænamætt held ég að dæna. Halló FFG. Ég vona að FFG mínu fucking fáranlega góður. Sup guys, there's nothing on the mic here. Erum við heima? Sup guys, there's nothing on the mic here. Pabbi, matur heima? Ingi, ertu góður eða? Matur heima? Spurðu mig. Hvað er í fokka með þessi skar? Það er delicious. What up, skar? Spurðu mig, motherfucker, spurðu mig. Þú veist það gaman, Stefán? Spurðu mig, motherfucker, spurðu mig. Kista á, boy. Pabbi, að kista í görðinum okkar, má svona. Hei. Já. Ég er að drekka eitthvað bláan drikk sem var skilja eftir í hérna garðinum okkar, pabbi. Wow! Pabbi, ég er eiginlega úr þessu. Oh my god, það var einhver að skjóta mig. Snæpa mig. Það er einhver að skjóta þig? Snæpa mig. Var ég að gefa þér skar til einskinn, skjóta? Ég veit ekki hvað það er. Ég kann ekki opna hurðar. Þannig að það vantar svo fucking mikið. Þetta er nýja attitude, sko. Já. Þetta var ég hæpur að hörða lag. Spurðu mig, þetta er gott lag. Herru, já, sæl. Blessa. Það er bara gæjar en að búna ekki út úr hálfum. Já, þeir eru upp á hæðinni. Þeir eru að koma til okkar. Þú voru að lækka það, Stefán. Komið hérna, fokkar hérna eitthvað. Þeir eru að koma úr öllum áttum. Þeir eru að koma fyrir aftur. Það er ennþá eitthvað á fjallanum, hvað segir það? Það kláraði bara því fokkar fyrir það. Aaaaah! Þú verður að slökka á slagi. Ekki að grínast. Hann er með þannig bókstæðlega með ekkert eftir, sko. Og hann er bara að klára meina, sko. Takk, Ingi. Ég er ekki með... NEI! Ég ætlaði bara að klára henni, guður. Jesus. Við erum sponsaðar af Origo. Ég vil það. Ok. Mountain Dew gefur okkur, við vorum sponsaðar af Mountain Dew og þeir að gefa okkur síðasta sumar. Bara drikkja okkur.
ég með allt sem ég þarf, ekkert bíða sem hér og þar, segðu mér að ég sé þinn og segðu mér að ég sé inn, ég vil það, segðu mér að ég sé þinn. Ekki í dag, rétti á því strax, gera. Ég dryggi nöndan og ég held á stað, represent og tegru tyggju sama hvað, með bretti gundi fótum að lifa njóta, ég klín sem bak ekki fæ mér ekki í glas, slagur og góður róli, góður félagskap, ég skapa listi, gerir sitt, ég kann það, ég lifa með að vinna og ekki nýti sem að lifa, ekki slaka motherfucker, bara væpi það í sumar, horf fján verið mig, ekkert sem að stoppa mig, tækifæri hér og þar, gott þessi blassa við, hvað ertu að gera með hlutunum? Gott þessi blassa við, ég slagur að njóta og lifa, fagur dagur, já góður, ég finn það, ég slagur að njóta og lifa, fagur dagur, já góður, ég finn það, lofa þér, vertu hér hjá mér, þú ert hér með það sem ég þarf, ekki bleið sem hér og þar, Ok, ég til í annarkvort Vilda Vestrið, Greasy, Racetrack, Lonely Lodge. Fyrir minn mannsson. Þetta er fokkin fyndið sér. Klikka, það er svona klikk. Fokkin brjálæður, ég er bara klikk. Ertu brjálæður? Hvað er þið fyrstu sponsor? Herðu, við bara... Við veit ekki, við bara verðum að okkur og við erum að gera skemmtilega hluti og við ákveða sponsornum. Það er ekki aðal málið að hafa spons, það er bara aukaðri. Númer 1 og 3 bara hafa gaman. Það var gaman þessu, ég myndi aldrei nefna þessu ef þetta var ekki gaman. Herru, King Kristó mættur, hann er í hérna producer teimi með sinniðinu. Þetta er Kristó? Kristó? Já, hann er í producer duói með sinniðinu. Það er Lexus? Já. Þannig að hann er basically búðan. Ég var að taka duo sem hittir mig upp með Kristó og að muna svo litlega sem ég þarf. Það er einhvern uppi. Ásið, það er komin að brjóta sig inn í mannsjónið. Ég er með viewið á það. Er hann ennþá þannig að? Ekki. Það er ekki görðum að Hann er low. Hann er fyrir neðan mig. Það er míníkun aðeins. Það er átt að skilja. Stefán, hvað ert þú að gera? Það var komin að brjóta sig inn í þetta hús og ég bara alltaf hann sé að dansa. Sildist, þú ert að ég geti inn. Stefán, er eitthvað í húsinu? Ég veit það ekki. Ég er að glitsa fast. Það er mínus hérna. Ég er góður sko. Ég er til í mínus. Hann er að koma til. Hann er döður. Má ég fá eitt míni ásal? Bless a cat! Ég fengi sponsor með 44 söp. Ég held sko að sem þú ætti frekar að gera er að reyna að búa til betra content, búa til meira content og halda ástand og pæli í svona sponsorum setna sko. Já, pæli ekkert skemmtilegt efni. Það kemur bara sko. Það er ekkert skemmt að vera svona sponsor og skýr ekki neitt. Saman það sem Ingi sagði. Ég er að gera fleiri vídeo. Ég er að gera svo gott content en ég láta húsið hrynja. Ég er að tjekka húsinu, ég er að láta það hrynja. Það er enginn með það. Ég heyr ekki neitt hvað það segir, kannski ég vil háa þessum byssum. Ásið, nú hrynur húsið. Stefán, you gotta stop this, dude. Nú hrynur húsið. Það er aldrei betur. Ja, nú hrynur það! Ég sé það. Ja, nú hrynur það. Endilega kíkt á þetta þegar húsið hrynur. Þarna hrynur það. Nú kemur það. Það er að hrynja húsið. Nú hrynur húsið. Nei, það er fastan. Það er enginn að horfa svo þetta gerður. Wow. Stefán, það er eitthvað hlýðin á okkur.
Hegið. South. Ég er ekki með neitt loot. Ha! Ég var snöggur að byggja þetta, svo er það. Já, kannski. Besti hver í heimi er í leiknum ykkar. Secret Mongrel. Bíddu. Já, spóla tilbaka í skilni. Ég öll að... Hvað görðu það? Veit ég hvað það er? Ási, er enda gæði hjá okkur? Ég veit það ekki, ég heyrði ekki út af mínigunni. Nei, út af... Kim Jong-un! Velkomin í strímið okkar. Welcome! Tryggla sendir eða... Ég er number one fan. Kim er hann að sponsa strímið. Ási, má ég fá hana mín á það? Já, þú má það. Og sitt hann að koma. Er það að nota byggjum mína? Þetta voru bara strákanir, sko. Ég veit ekki alveg hvað panikið er hérna í gangi. Það var væntanlega ég. Bara ég og strákarnir. Hver annar? Það er engin annar maður að notar mínigun í þessum leik, heldur en hann mingi. Nei, það, ég myndi aldrei taka það strákan, hann hittir hann ekki. Ég myndi aldrei, þessi borgar 100 okkar, taka hann að frasa aðeins, sko. Algjörlega vel. Ertu brjálaður gæi? Þú er basically að því. Nei, ég myndi aldrei gera það. Á einhver hann að... Stefán, ætlar ekki að drekka þessa minni sem ég gaf þér? Sorry, Ingi truflaði mig, hvað er það? Ég ger ekki neitt. Á hana. Sagði Ingi, það sagði Stefán. Þú sagði Stefán. Tilbúin? Ég er að pæla, hvað gerist ef maður sprengir þessar blöður sem út með? Það var bara einhver að skjóta þig, eða? Nei, ég er alltaf einum. Nuclear weapons of North Korea. Hvaða meistar er þetta? Hvaðan kemur þú? Hvað ertu og hvert að fara? Af hvert ertu? Hvað er það? Þú ættir út í það. Ég með einhvern sem var fucking... Já, hvernig ertu? Ég var einmitt að þeim shotgun og svo kom hún bara. Ég sakna að spila leiki með 2 headphoneum. Nei, með headphoneum með 2 headphoneum? Hæ? Ég hef aldrei spilað leiki með 2 headphoneum, eða? Ég skil ekki hvað þú tala um. Ég væntanlega að tala báðum eyrum, ekki 2 headphoneum. Ég ruglaðist. Væntanlega, það er bara heimskýra. Quadcrusher, OMG, ég elska það rare. Atli, nennir að setja hann planta niður jumppadinu? Nei. Komdu bara Quadcrusherinn minn. Silli. Það er Quadcrusher alveg hérna. Hérna. Kemur á hann. Ingi, hopp. Ég er að fara að missa líf núna. Farðu á, segðu Ási að fara á Quadcrusherinn. Ási. Jésús. Velkomin í þáttinn Stefán í bullinu, hvað er það að gera? Ég er á Quadcrusher, Jesus. Þú ert ekki að gera neitt. Þú veist ekki neitt. Ég gefur að pappa mínu honum Glacier og Aronísök. Ok, þetta er Aronísök, þetta er allar daginn Aronísök. Það veit að vera eitthvað með helvítið sorg. Jó, Ási, er þetta vissin eða? Það er gæðir hérna sko. Ok, ég kem. Það bara í Takk hann. Hann var reynda úr að láta missa smá líf þannig að þú myndi eiga það.
Ok, stráðar, ég myndi keyra inn í hringinn. Ef ég væri ég. Áttu við shotgun ammo fyrir mig, ég er alveg að klára. Ekki komið. Áttu við shotgun ammo. Hvað er að gerast? Já, bara skjóta one by one. Ok, hver kemur í quadcruiserinu með mér? Chest. Þú séð mér ekki. Planta þessu jump-paddu. Já, ég er að reysta blönda frá. Það var ekki óhátt. Sutta eftir vinninni. Hvað er þetta að fara? Bara inn í sjónið, líkið lengt. Þetta er með, já. Afsakið. Ég kem á hann með þér, Ég get ekki verið á þessu. Það er plássur mig, það er plássur mig. Já, það er svo flott. Tekin á jétin sem þessu. Inn í sjónið með þetta. Oh my god. Það er rista til 100 fyrir. Þeir eru ekki komið. Hvert er það að fara? Fara inn í sjónið. Ég eftir hvernig ekki var langt undan. Skot 115. Ekki fyrir inn í sjónið. Holy shit. Fórstu af? Skal við fokka það? Já, ég náði nokkað einn. Ég vissi að hefði ekki sér frá mig. Það er hvað það er Nafna vel gert á því. Draga, maður var yfir. Við náðum ekki sko. Jú, þið náðum ekki. Nei. Nei. Þú næði þessu, það ekki? 2, 1. Ég myndi bara að deyja sko. Komdu Horsfell. Viltu, hvert ert að fara? Ég er að ná mér í lútjuna. Þetta náðir lút. Ég þarf lútjuna. Hvað er? Viltu, 16, 14, 12. Frá væg. Oh shit. Ég haf með 10 eftir í held. Oh my god, hvað við erum allir low. Hæ, Karlsson. Er engin með hérna, þú veist, ég veit það ekki. Nei. Því miður. Ég notaði það sjálfan mig. Já, hérna, cozy campfire. Nei, ekki. Ég er ekki Alltaf, það varst þú að skjóta það? Var Ársæll að skjóta það? Ég var að skjóta. Gæjar á lútlegg? Jep, ég var að skjóta það.
Ég segi bara chillum sko. Það er hann að fá skópkill hérna. Ég að fatta ekki skópa. Hæ Karl, velkomin í Fortnite-læði sem alls 15. Hver? Karl. Ég er búinn að segja það. Máttu alveg segja hæfa aftur sko? Nei, ég má það. Nei, ég segja það aftur samt alveg. Sæður, já, ég man það ekki. Grínast, næni fyrir 157. Það er með mínu síðan. Það er brettaði líka. Sildur, hvað ert að gera? Það er bara 8 eftir, sko. Ég veit það. Hvað? Hvað bokkanum gengur þetta á? Já, svo þeim að... Nei! Hvernig og hver? Einhver var hitt á trappið hérna. Það er rocket launcher. Það er rétt ekki 50, ég er 150 í svona rétt. Er þetta með bandages eða eitthvað? Yeah, nei. En ásæll? Nei. Fuck maður, ég er bara með shield sko. Ekki það skipt ekki máli. Það eru 7 eftir. Já. Nei, þessi gæði 10 HP! Í hverju bjóst? Einn er með 10 HP og einn er nokt. Það er hann. Hægri. Já, nákvæmlega það sem er defaultin að fara. Baka það. Hvar eru þeir? Okkur hittir maður aldrei í loftinu. Þetta er basically sko þessi gæjar og svo... Einhver buskampur. Einhver stöð. Til hamingju með 75 subs. Æ, fuck maður. Hver í fokkanum? Ok, það er basically við á mútið. Á sem ég myndi allan daginn koma í gasgranate í staðinn fyrir handkanón. Hann er á modern house. Hvað vil ég gera? Rössa? Nei, hann þarf að koma til okkar. Það er komið nýtt item svo. Nota scope DR, hefur maður. Þetta er bara eitt gæði, þannig að... Komið ykkur bara inn í circle. Takk að 24. Já! Ég bói! Dynamite-inu! Tvö döp í kvöld. Það var gott. Tvö döp í kvöld. Dansaði. Herði, Victory Royale.
Nú ætlum ég að setja Mér finnst þetta hérna að koma satt ógeðslega oft. Já, what? Þetta er samt random, sko. Oh my god, kjúklingurinn er að koma, nú skil ég hvað þetta þýddi. Hvað er að frétta Kjúklingurinn með er nýja skilnum, kominn. Þetta er sjúkskinn. Ég er ekki verið að mér peningin þetta svona. Ég nenni ekki. Þú kaupa hana það. Sjáu þetta sixpack á kjúklingnum maður. Sjá það, það er að zooma inn á hann, Oh my god, Sælir. reyndar Vákbæ fyndi þarna nýja þarna Flappy Flyer. Þetta er snilldar Tjekkum á Flappy Flyernum. Collector set. Og Scrambler. Flappy Flyer, hann er geggjaður. Hann springur svo egg. Hann springur. Facebook. Núna Epic var greinilega bókstaflega segja fyrir það að ekki kemur undan hægni. Hann flýgur með, Ingi, segja, hann flýgur með svona gæja með sér. Allir þetta ég. Ok, við slum allir vera saman. Við slum allir vera saman þessi hérna gæla. Ég mest það svo leiðileg gæla. Ok, við slum allir vera saman. Frekar sexy attendant, nei, sexy hvað heitir hún? Rescue. Ekki allir hennar? Sunstrider. Ég er ekki með rescue gæluna. Hvað fárlegt. Ok, ég á eitt fucking Er það ekki með miss... Ég er bara ready og byrjum við þá. Kekjaða punktur. Ok, 3, 2, 1, ready. Fucking delay. Skrifa það reitt, já. Ekki neitt. Ég þarf að ná meira vatn, sko. Vatni heldur maður gangandi, sko. Já, vatn er gott, sko. What? Ég ætla að fá mig vatn bara í flösku. Nei. Protect your nuggets. Getur við prófað þetta? Finnst þið leiðilegt að horfa á okkur hérna? Kim Jong-un, segðu hvað þú heitir, annars banna þig. Tökum hérna Lace, hérna, þetta, mótelið. Ok, mótelið. Stráðar, mótelið, heyri mér. Mótel, þetta, já. Tjekka á þessu. Við erum að vinna mikið, þeir eru að vinna. Það er alveg svona Við bandastýrum, þeir eru þreyttir með stýru. Við erum að vinna mikið, þeir eru að vinna. Við gerum þetta auðvelt, tekum að engu í verð. Við erum að auðvelt, að gera eitthvað skrautegt. Ég kem heim til mömmu með fullt af peningum eftir sjó. Trúði mér ekki, hún hélt að ég væri að koma sjó. Fara hratt, ég er ekki að slaka, ég er í Balenciaga. Gerir þetta alla daga, fullt af degi til að baka. Fara upp, ekki tilbaka, ég er að fljúa, þeir að rapa. Ég er að vinna, þeir að tapa, þeir að tapa, mér er saman. Ég er að vinna, þeir að tapa. Ég er að fljúa, þeir að rapa. Ég er að vinna, þeir að tapa. Ég er að fljúa, þeir að rapa.
blá sælar í veskinu mínu Rosalega lítið hún í veskinu þínu Að veskinu þínu, það ekki mikið að frétta þar Veskinu mitt svo feitt að lítur út eins og fréttablað 60k og joggingbuxur bara til að chilli Gæla mín hetja, hún rittal eins og chili Ná í pappir eitthvað sem ég alltaf til Ég segist vera ríkari, gamli ekki vera silly Þessar píum mænta því þær eru þysta Búin að ringa þess að gera gerði það sko þrisvar Að ég betri en þú eitthvað sem þú átt að vita Erum sánki gefum ekki neinum öðrum bita Balenciaga á tánum, þeir komum streymar á njánum Þeir að reyna mikið, reyna að ná því sem að við ná Ég ætla að vinna svona mikið þangað til ég á reyna Jaguar Og droppa toppinum og reyna ljós í janúar Ég að vinna þeir að tapa Ég að fljúa þeir að rapa Hvað sé ég með mest? Ég að vinna þeir að tapa Ég að vinna þeir að tapa Ég að fljúa þeir að rapa Ég að vinna þeir að tapa Frekar háleita tölu, stílinn þinn á í sölu Veist að stílinn minn veikur því ég alltaf fölu Mun ekki segja tölur en tristum mér ég græði nóg Ég græði mánadalinn pappa þinn svo eftir hálf Svo ég spila sjósinni minn vikur bort Batti stand og hávaði svo reynd að skilja hvað ég græða á einu mánuði Spilaði alla nættu grátu kjæft mér í skóla Þú varst þeim að spila flotadóðu Það munurinn á mér og þér Metaður á leiti ég tekið hæst í tjáningurinn Á þessu skeri fæ líka fullt að dóti gefi Svo ég eyði fullt af peningum Svo ég kasti þessum teiningum Ég að vinna þeir að tapa Ég að fljúa þeir að rapa Róli sættur að tekja Ég að vinna þeir að tapa Ég að fljúa þeir að rapa Ég að vinna þeir að tapa Ég að fljúa þeir að rapa Ég að vinna þeir að tapa Ég að fljúa þeir að rapa Hildi, ert þú góður eða? Heyrist ekkert í Ég ansi góður Já, það alltaf tónlistinshátt Kári, ég ósammála það 100% ósamt Það var 75 subscribers Það var mjög stutt í að fá Það var mjög stutt að þú fái 100 subscribera Og ef þú heldur áfram þá myndu eftir að fá 100 subscribera Kári, thank you Er þú búinn að taka til það rift á sig? Ég hef ekkert að heita neitt, ég bara að segja Ég meina, einhvern veginn fær fólk subscribera, það getur ekki sagt að það getur aldrei fengið subscriber Byrjar Ok, ég ætla að vera í kósa Er ykkur vissum? Boys, hvað var það tími sem var hérna í leysi? Brava Gauður, ég ekki kaup með hendingar eitthvað í sjánsum HM Bros to subscribe Takk fyrir Ingi að tröggja þetta fyrir Var hann að subscriba? Hvað ertu? Er einhver með bláa pumpu, bláan takk eða fjólubláa gullit, nei ok Það er ekki með neitt fyrir á þessu sem vill treyta á gullitum double barrel Það skal snerta sprengju Hann alltaf bláan hérna shotgun, þannig að ég ætla bara að skilja eftir gull hérna double barrel Ok, ég ætla að taka rift inn í Stráð, ég ætla að taka rift inn í hérna Dusty Diner Býta mér, ég er að checka Nei, það er fullt af riftum minni sko Fullt af riftum Já, bara hann ég ekki eftir Já, flott versjó Jóhanni á þessu flugu Þú veist þetta fara eitt sko Já Já, alltaf er bara degja þá Nei, ég er bara býð eftir að þið komið stráðar Við erum ekkert að koma strax sko Við erum allir þrjir hérna sko, hvað er yngan bara? Stefán? Já Það er það að degja Jú Ef þú lendir í slag á mútið 4 gaur, þá er það búin að degja sko Þið eru rétt fyrir aftan mér Hvað þeir eru komið? Ég held að varir Gulverðsleik Ábæða hljóma eitthvað krúklega Ég líka Ég held ég myndi ekki þurfa að hnerra, svo hnerra ég óvann
Eru þið að skjóta hana? Gæjar á hambúrgarunum uppi. Það lækkar. Herru, þið verður eiginlega hægt að rífast í chatinu, annars þurfa að mjúta ykkur bæði. Já. Allir moddanir okkar. Þeir eru að rífast. Og af hverju? Veitu hvað gæðin? Hvað hambúrgar? Subscriber eitthvað? Ég skil hvað. Hann stranglega banna. Við frekar að hjálpa okkur öðrum að fá fleiri subscribera. Já, og ef þið ætla að rífast gerir þá diss-track og þá fáið þið klátt. Það er ekki YouTuber sjálfur maður, það er með þetta hreinu. Pushum gæðina sem það eru upp á hamburgerana. Já, tengi ekki andlið nafn. Þeir eru mjög líklega með riftana sko. Eitt ammobox í. Það eru gæjar hérna líka. Ok, merkið hamburgerinn, hamburgerinn hér, eða þú veist hvað er hamburgerinn? Hér. Ég veit ekki, það er bara allt annað staðir sko. Hvað er hamburgerinn? Það er bara svolítið langt burti sko. Já. Hvað er þú? Ég spyrir ofta það sjálfur. Hæ, Fortnite gameplay. Eru þessi gæjar ekkert að koma eða? Strákar, förum inn í tiltet, let's go. Hvernig gæti byggt þetta niður í því og upp? Hann er hann. Hæ, Ingi. Hæ. Nei, headshot, nei. Nóskóp. Afsakið. Koma. Ég er að drita á. Döður. Strákar, við hefum 1 mínútu til að komast inn í sólið. Það er döður sem hann hættir. Æ, koma, þetta klippt svo kveikt. 46 að komast inn. Það er stór síldina. Ásæll. Ég er með 2 sko. Það lúta líki svo kemur inn í sónu í tiltet. Vil ég hittast í tiltet eða? Ég segi bara að við höldum hópinn sko, það er það fáir eftir sko. Hvað segirðu? Ég segi við höldum hópinn sko. Já. Við erum allar leiðin í líki sko. Ok, Það eru mínís hann eða eitthvað að kerja á. Ég er að kerja bandisins og það eru 3 yndislegar kistur, oh my god. Æ, fucking me. Ég held ég fíli eigjar frekar, oh my god, ég elska þessa byssu. Hver er kerja slörp? Hei, það eru mínís hérna ef hver er að kerja líka, og slörp. Ég skal kerja mínís. Hei, er eitthvað að snæpa mig? Úps, þetta er ég. Ok. Ásæll, getur þú kerjað stóran eða? Ertu með stóran eða? Ég er með chug-jug á mér. Ok, ég tek 2 stóra, við erum alveg vel sílda hérna. Bílar, tökum bílarna saman. Það er einn kista eftir hérna, ég ætla að taka hana. Ok, hérna, hver ætlar að taka hvatkvæsir hérna? Ég ætla að taka hvatkvæsir, þið getur tekið. Það eru 2 hvatkvæsir hérna, þannig að einhver komið mér. Ásæll, eða Siltur. Það er alveg örugglega einhverjum inn í tiltið. Komið. Ég kem með. Stefán, ekki taka bíl. Komið. Við erum að tekið bíl, farið til þeirra sko. Það heyrist bara svo mikið í hann. Já, við erum farið til þeirra. Þeir getur tekið bíl. Einn Siltur. Fara rólega. Og hann er að koma hérna hinum meginn við kjöfnum. Hinum við kjöfnum? Nei, ég er að tala við Siltur. Hvar hinum meginn við kjöfnum? Hvað á? Hann er að koma það sem ég er að stofna við, þú veist, úr þeirri átt.
Hvar er hann? Er hann upp í að mér eða? Gaman það sem hún. Já, maður. Já, ég sé hvað hann er upp á hyllir hérna fyrir frammi. Hanna, mig vantar hjálp. Við erum að koma allir. Oh shit. Nei, come on. Okay. Það er gæi! Hata fyrir. Please, hann var að dansa ekki. Hvar er það? Það er einu. Hvað ert að gera, drengur? Það er fokkan frá maður. Og ég, sko. Sluta þetta sem gæði klára með maður. Þú ert með þessa fokkin stöngi. Shit! Hanskotin. Já, Nico Dribbin. Engi, ég var til þess að þið fyrir beef við Þorra. Hann er fucking nice, guy. Gain shield using chug-chug. Næst þegar maður vantar skjöld, maður þá var chug-chug. Þegar þá fæ ég battle pass tier 100. Sýndu fólkinu item shoppingi. Hversu? Það var að byggja item shop. Þetta grjótarur. Ég fíla hann eitthvað ekki, sko. Það var mikið. Það er líka pappi minn og bróðir. Við erum svona að prófa, þú ert aldrei búin að prófa fúnka. Ertu til í, Hvað mennur aldrei? Ég prófa öll tímur sem er til. Gamla bróðir. Sloppy. Íþróttahúsið. Hótel. Come on guys, model. Hey. What's up, man? Halló, við þurfum vel að stað. Munið að likea og subscribe. Það er Dusty. Nei, kom í Dusty Dinerum frekar en Devastis. 2 og 2. Já, 2 og 2. Hver kemur með mér í hérna? Já, ok. Kara og Kári, hætti nú. Alveg. Þau eru bara að gera þetta fyrir subs. Ef þið hætti ekki núna, þá ætlum ég að senda ykkur timeout. Þau þurfa að hætti núna. Vad säger du mig? Nej, gott. En kíkið á okkur á Instagram. Nei, gott að halda uppi hérna. Good vibes. Good vibes. Ásíða, hver er staðan þér? Ég sagði hver er staðan. Það er eitthvað feitt sífanglaður fyrir flutið. Where my chest at? Where my chest at? Where my chest at? Ársæll, hver er staðan þér? Það ok, við þurfum að tæma þetta. Þau þurfum ekkert að hætta, þau þurfum ekkert að hlusta á mig. Það er ekkert nýtt. Nú, hvað er það að segja eitthvað ljótt við hvort annað? Ekkert þannig. Já, jú.
Það að rífast í chatinu og segja þetta. Ég nenni því. Not on my watch. Shrek er mamma mín. Ef þið ætla að rífast, þá geta það bara rífist í PM. Já, nokkulega. Nei, ég helst bara að sleppa þér. Fyrir mig gott lút maður. Bannaði deyja strax. Fyrir mig gott lút. Ég er að deyja. Ég er deyja núna. Það er alveg góð uppbytting. Hvert hvað lag. Ég er með svo gott lút. Við höfum samt alveg streamað í 10 tíma áður, sko. Hvað er Þórir? Herru, hann er farinn maður. Hann gæti ekki verið með okkur lengur af því að hann er augljóslega algjörstendingar. Í ljóslegara? Það var þessi verið að segja hann er auðmík eins og segja hann er augljóslega. Biggi, Ási, ertu með minni í það? Nei. Báður, ert þú með minni í það? Við langar að heyra þetta blöitt dansskóla. Herri, hérna sjáu Inga kampa í tríi. Það er klúbbalagi sem ég heyrði á. Shoot stuff. Klúbbalagi? Já, það er bara svona get fake deep house, sko. Nei, þetta er ekki það, sko. Ingi. Hérna sjáu Inga. What? Hvað komst þú? Hvað kom ég? Hvað er að gerast? Erum við ekki deynir hérna? Má ég fá minni, eða? Hver er fætti? Sölduðus, hvað ertu að gera? Ég var að drepa gæja með ræfól í 160 metrum burtu. Nei? Jú, með grænan ER. Damn, son. Ertu með minni fyrir mig? Nei. Ég ætla að prófa að spila squad-leik eins og ég spilaði solo, ok? Svona tropical, komið Retail Row, eða? Komið í retail, eða? Ég bara held að Sony ekkert að enda það. Þú veist ekkert það? Þú veist ekkert að halda það? Mér finnst alveg frekar að því að það er svona ekkert miðsvæðis. Tjekka reflexes. Hvað er að gera? Ég er að hitta mig. Strákar, eru görina? Það er sem breytt. 2 döppi þessu Oh my god, ég dör. Þrá, kom hingað. Gerðu hvað? Ekki
Jó, maður. Það klára með grænsi. Ok. Good job. Kostar þig. Ekki. Hæ, ég heyri ekki þeim. Ég heyri heldur ekki þeim. Við erum ekkert að tala. Sjálfum mig? Þið hefur aldrei talað sjálf það? Ég var líka eitthvað, já, þannig að það var bara svo að ég sé að spjall. Ég tala alveg sjálfum mér, ég spjall ekki sjálfum mér. Ok, stráðar, klárum að luta tomato og þau svo áður geggja það. Alright. Hérna, boys, við AR að liða að koma. Liða að koma? Og Rauðahúsinu akkur að koma. Guð bless það. Eru inni í húsinu akkur að koma. God bless. Ég ætla að reyna í medkittin, ég geta það ekki. Hvar er þeir? Í Rauðahúsinu? Já, mér sýnist það. Ingi, hvað er klukka samt svona að nóti á góðan? Ég er með mini fyrir ykkur. Oh, nice, þeir eru stöður. Ok, stráðar, ef að drull okkur í hringinn, það er alveg feitt sjón, sko. Þið með eitthvað stöð? Ég er með pottarið, ég er búin að glemma þér. Já, ég er að spila eins og ég spila í solo. Hækka hann? Já, ok, að prófa það eitthvað og það er að virka. Er þið tilbúin að pottarið stöða? Ójó. Ekki lappa þetta, hvað vilja lappa þetta? Löfum þetta. Áframstrákar, fengt sjón. Strákar, hvað ætlið þið að gera? Þeir heyri ekki mér. Hvað er þið að gera, strákar? Hvað er þið að gera? Hvað er þið að gera? Hvað er þið að fara? Ég ætla bara að halda áfram að spila eins og ég sé að spila solos, and that's it. Músin er alveg með mikið pláska. Það eru gaurar að hlaupa akkurat þannig. Hvar? 150, East 150, sem að Siltus er að fara. Hann er ofan á, já. Oj, maður. Reyna eftir. Það var heyri betur í mér núna? Já. Ok. Einn að koma. Ég er að taka þannig hér. Er ég vanda? Ég er ekki neitt. Hann er hérna hjá mér. Það er bara að finna sem ég. Nei!
Hvað félag? Þeir eru hér hjá mér. Þeir eru svo áttunni. Woohoo! Taka hann að nokka hann. Klára með dínamíti. Ok, let's go. Nice. Það er sjúla lútt. Sjúla lútt. Hata fólk sem finnir saman. Ási. Vantar eitthvað match eða eitthvað? Ég er í 800 út og 300 byggs. Ok, viltu lurka okkur inn í sjónu eða? Já, ekki. Ég er með portar eftir eitthvað fyrir suður. If things go south. Æi. Hey. Stay with me, stay with me. Já, ég var að hýla. Ok, það er fullt af svepp minna þetta hýla. Mjög sem ég sé að í fyrir viðtalið frá 15 fjölmiðla eða eitthvað, þetta er mikið að mæta. Viltu fara heim eða er það? Ási! Nei, ég ætla að segja þetta senast að leikja minn. Næs, þú ert ekka. Ok, kottu. Sjáumst. Já, gott séð. Komdu til mín, Ási. Náðu séu, kallið minn. Bye. Bye. Ási, nennu please að halda ábæð. Ég var að tekka, það var einhver gæðir að snóta með herrið minn. Ok, það er. Ekki gott að vera rauður núna. Hvað er nýr retail? Já, í dagins, ég er að tjekka hérna. Á einum. Vel gert. Á hana. Vá, ég sá sprenginguna, hún er útláð flott. Ok, Ási, 9 gæðir eftir. Hann hérna... Ó, fuck, hann gerði það, hann hérna... Vinur minn, Nick. Vel gert, Ási, áfram með þig. Ási, nei! Hann dref mig, hann er að byrja. Þið náðu félag hans, ef þú skýtur hann, hann er að fara að rífa. Ási, ég veit ekki svona hvað er það, sko. Bara fyrir aftæði. Það þú veist, já. Það er nálega samt. Hann er... Þeir eru þarna, hægra meginn. Nei, vinstra meginn, meina ég. Þarna, beint fyrir frá mig. Alveg út í enda þar sem að við fórum inn. Hvað? Þarna uppi í hillinu. Hvað er til vinstri? Eða hægri núna? Nei. Vinstra megin. Ég sé hann er ghost.
gangir. Gera gott stálfisk. Þannig að það er örfið. Ó já. Það sagði hann vinstra meginn. Þeir eru að skjóta, já, þeir eru að skjóta på annan. Og það veit ekki að mér. Það var í túrinum. Ég er að spæja að taka bara sónið og eigna mér það. Vítu, ég er að bíða í smá. Svona að sjá mig. Það eru... Það fara með sónum. Snæpan, vísinn. Fuck off. Vítu, það er annar sem er að horfa þig núna. Hann er að horfa þig. Þarna. Gert. Þarna. Hvað sagði? Veit ég hvort sé sniðut múið eða ekki? Ekki að ég runna á hann. Ok. Fuck off. Það var algjör no-brainer, sko. High ground! Æjæjæj! En ég stoppi þetta. Herðu, er þetta gott? Ársæll, ertu til að rappa fyrir mig hérna eitthvað lag upp til hópa? Hann heyr, byrju, sjá, Ballpass tier 100 er búinn. Yes! Yes! Herru, Það er bara að sína ykkur eitt, sko. Takk hérlega fyrir áhorfið. Ég var að fá Ballpass tier 100. Þetta er fucking magna. Ég er bara að verða að sína ykkur að ég er bara að verða að dýna ykkur að en fólk getur séð hérna núna. Ég er að fara að fá Collective Awards hérna og ég er að fara í tier 65. Þetta gauður, þetta er fucking hella. Ég verði að pæli, hvenær kemur svona það var hella, þú farir onni í vatni og þú gætir verið hákall sem að geta getið. Þú fær lock screen þegar þú klárar öll challenge í hverju sporið fyrir sig. Ég er ekki um það, ég er bara Halló! Þú heyrst náttúrulega ekki þér. Fóðu Ársæll. Hvað segir þið? Nei. Ég heyr ekki. Ég er bara svo sáttur að hafa klárað þetta í síðasta leiknum að fá hérna gæjan sem er hérna varólinn. Við erum ekkert að lagga eitthvað feitt, sko. Hérna, ertu til að gera mig greiða og plugga sjálfa þig út á þig? Þú sagði Átni? Ég sagði Ási. Ég er með rauðan, bláan og gulan. Ási, þú mátt plugga sjálfa út. Hvað sagðir þið? Mátt plugga sjálfa í útvarpinu, sagði hann? Bara plugga sjálfa þig út. Já, herðu, bara... Já, plugga þig út, sorry, ekki plugga útvarpinu. mér? Já, ekki útvarpinu, bara plugga þig út. Já, ekki útvarpinu, herðu, ég ætla að plugga mig út bara hérna að tjekkja á SoundCloudinu mínu og bara, þú veist, nei, ekki SoundCloud, notar enginn í SoundCloud nút í dag. Spotify heitir það. Spotify.
og þið skrifir bara OURPSYECH Our Bara Side. nákvæmlega sem stendur hann á skjánum. Búi. Litla skjánum hérna fyrir neðan okkur. Herðu, gaman að vera að spila með ykkur, geggja dub, geggja bara content, fíla það sem við erum að gera. Flott sokkar. Big money, big goals. Ég fíla sem þú ert að gera. Herru, Ourside out. Ourside out. Segð það, ég ætla að segja þér. Ertu búinn? O-R-I-G-O. Hvað sinna þér? O-R-I-G-O. Þetta var fyndið, oh my god. Heldur þú símanum sem þú takkir upp? Nei, ég bara held á símanum. Ok, sér. O-R-I-G-O. Origo. Ég 8 nátt.